Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. apríl og hann að hefjast núna 2 mínútur yfir 2. Við göngum til dagskrár og tökum fyrir fyrsta lið sem uppbygging hjúkrunarheimila í Reykjavík. Samanber 27. lið fundargerð borgarráðs frá því 12. apríl 2018 og þá tekur borgarstjóri fyrst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi gera mikilvægi fjölgunar hjúkrunarrýma að umtalsefni í borgarstjórn. Það kunnara en frá þurfi að segja að borgarstjórn hefur verið að kalla eftir því og rekið eftir því að hjúkrunarrýmum sé fjölgað í Reykjavík. Því að árabil hafa legið fyrir greiningar brýna þörf. Það þýðir ekki það að við séum ósammála þeim sem segja að það skiptir líka mjög miklu máli að efla heimahjúkrun og heimaþjónustu og við höfum sannarlega haft það ekki bara á stefnuskránni heldur höfum rekið samþætta heimahjúkrun og heimaþjónustu árabil með sérstökum samningi við ríkið og heilbrigðisráðuneytið. En það þarf að fjölga hjúkrunarrýmum, þörfin hefur legið fyrir lengi. Og á þessu kjörtímabili hafa farið þó nokkur erindi til mismunandi heilbrigðisráðherra því að mér telst til að á mínum tiltölulega stutta ferli sem borgarstjóra í rúm 3,5 ár hafi ég unnið með 4 heilbrigðisráðherrum og Kristján Þór Júlíusson sem var heilbrigðisráðherra í júlí 2015 fékk meðal annars ítarlegt bréf eftir góðan fund sem við áttum með honum þar sem var minnt á ítrekaðar áskoranir borgarráðs og velferðarráðs nauðsyn uppbyggingar á hjúkrunarrýmum á höfuðborgarsvæðinu og í Reykjavík sérstaklega. Við vorum þá að kalla eftir því að viljayfirlýsing byggingu hjúkrunarheimilis við Sléttuveg myndi ganga eftir og það hefur nú gerst og fagnaðarefni og byrjað að byggja þar, jarðvinna nokkuð langt komin. Í öðru lagi vorum að kalla eftir því að farið væri tilraunaverkefni í tengslum við Seljahlíð að við vöktum athygli á því að það væri byggingarheimildir fyrir hendi við Sóltún og fyrir þeim gert ráð í deiliskipulagi Sóltúnsreits. Eir hafði með bréfi 23. maí 2015 vakið athygli á því að félagið væri tilbúið að koma byggingu nýs hjúkrunarheimilis fyrir alls 120 til 150 rými sem við tókum undir og lýstum borgina tilbúna til þess að finna lóð fyrir það. Skógabær hafði óskað eftir stuðningi við að fjölga rýmum 30 til 40 og velferðarsvið hafði tekið undir þær óskir. Og síðan höfum við haldið því að ráðuneytinu að ef að vilji væri fyrir hendi þá mætti hugsa sér að bæði byggja við Droplaugarstaði sem í eigu borgarinnar en líka nota Víðines fyrir einhvers konar hjúkrunarþjónustu, til dæmis fyrir þá sem með langt genginn áfengissjúkdóm og vilja búa fjarri skarkala borgarinnar. Þessu til grundvallar lágu greiningar á þörfinni og þessi erindi hafa verið ítrekuð oftar en einu sinni og í mars 2017 að þá voru svokölluð fráflæðisvandamál Landspítalans enn og aftur í umræðunni. Meðal annars var dregið fram að eldra fólk sem þyrfti að komast inn á hjúkrunarheimili væri fast á spítalunum svo tugum og allavega 100 skipti og þess vegna var aftur skrifað bréf að þessu sinni til Óttars Proppé heilbrigðisráðherra sem að hnykkti á hvoru tveggja þessum óskum eftir viðræður fjölgun hjúkrunarrýma á hjúkrunarheimilum
og síðan þeirri beiðni borgarinnar og hugmynd að jafnframt stækka og gera viðauka við samninga borgarinnar heimahjúkrun og samþætta heimaþjónustu og heimahjúkrun til þess að mæta öllum sem að það vildu á eigin heimili með aukinni þjónustu. Þar var meðal annars bent á það að ef bætt væri 1,4 milljörðum í heimahjúkrun væri þetta þjónusta 4.800 einstaklinga á ári, sem eru auðvitað mjög stórar tölur. Við vitum úr greiningum Landspítalans sjálfs að þjónustan sem Reykjavíkurborg veitir, sem samþætt heimaþjónusta og heimahjúkrun, að skila mjög góðum árangri. Það bæði meira öryggi gagnvart útskriftum af spítölunum og fólk sem býr í Reykjavík þarf að liggja skemur inni á spítalunum heldur en aðrir að meðaltali. En þessir hlutir eru mjög mikilvægir að hafi framgang. Það ekki búið að gera mikið stærri samning heimahjúkrun og heimaþjónustu heldur en áður, en það hefur verið tekið upp við nýjan heilbrigðisráðherra eins og þá fyrri og á þeim sömu fundum sem að haldnir hafa verið fyrr á þessu ári að þá voru lögð fram þessi eldri erindi ásamt öðrum upplýsingum og hnykkt á þessu. Nú hafa orðið í raun þau tímamót að með framlagningu fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar að þá gert ráð fyrir byggingu nýrra hjúkrunarrýma meðal annars á höfuðborgarsvæðinu, alltaf 220, og okkur sýnist að með við greiningar borgarinnar að þá ætti megin hluti þeirra að byggjast í Reykjavík. Okkur það mikið metnaðarmál að ekki standa á borginni í þessum efnum og brugðumst við því strax við því þegar að erindi kom til borgarinnar frá skrifstofustjóra velferðarráðuneytisins fyrir hönd heilbrigðisráðherra 4. apríl síðastliðinn að leggja það fyrir borgarráð ásamt tillögu borgarstjóra þar sem að sagt var að það væri fagnaðarefni að brugðist sé við ítrekuðum áskorunum Reykjavíkurborgar og velferðarráðsborgarinnar fjölgun hjúkrunarrýma í Reykjavík. Í samræmi við erindi borgarinnar hefur velferðarráðuneytið nú óskað eftir viðræður lóðir til að undirbúa með byggingu næstu rýma. Minna má á að nú þegar í byggingu nýtt heimili við Sléttuveg sem fyrir hvatti þess að hafa verið hraðar hendur við að mæta þeim mikla skorti sem staðreynd þegar hjúkrunarrými eru annars vegar og lagt til að borgarráð samþykkja fela skrifstofueign og atvinnuþróunar og velferðarsvið Reykjavíkurborgar að hefja viðræður við velferðarráðuneytið hentuga lóðir fyrir ný hjúkrunarheimili. Það má segja að greining á mögulegum uppbyggingarkostum þar sem mögulega lóðir liggi þegar fyrir. Það kemur meðal annars fram í þessum erindum að í raun hefur árabil verið vitað að hægt væri að fjölga hjúkrunarrýmum í Reykjavík býsna hratt. Það eins og ráðuneytisins að svara því hvort að ráðuneytið vilji fara í samstarf við einstaka aðila sem eru með lóð í gildandi deiliskipulagi eins og til dæmis einkarekna heimilið á Sóltúni, vilji til þess að semja við Eyr í tengslum við rekstur Eyrar í Grafarvogi til dæmis, þar áhugaverð lóð við Borgarholtsskóla, eða þetta viðbyggingar við nokkur heimili eins og rakin eru dæmi og það von mín að með vísan til þess sem kemur fram í fjármálaáætlun og þeirra undirbúningsvinnu sem að velferðarsvið og skrifstofueign og atvinnuþróunar og skipulagið hefur þegar innt af hendi að við getum fljótt og vel farið að nálgast niðurstöðu í þessu einsvarandi verklag næstu skref þannig að hægt sé að ráðast í byggingu þessara hjúkrunarheimila eða viðbygginga við eldri heimili fljótt og auðvelt.
Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og ekki, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það er mikið ánægjuefni að það sé verið að hefja núna uppbyggingu hjúkrunarheimila í Reykjavík. Það er orðinn ansi langur tími liðinn frá því að menn höfðu miklar áhyggjur af því að hér væru biðlistarnir stöðugt að lengjast eftir plássum í slíkum úrræðum. En nú er þessi meirihluti búinn að hafa 8 ár til þess að vinna að því að finna lóðir, gera samning við ríkið og knýja á að þessi úrræði verði til staðar hér fyrir okkar borgarbúa sem að þurfa á þessari þjónustu að halda. Undanfarið hefur borgarstjórinn baðað sig í því ljósi að það sé verið að fara að hefja framkvæmdir við Sléttuveg og í Suðurmjót, en hann gleymir þeirri staðreynd að þetta var gert á kjörtímabilinu 2006 til 2010 þegar Sjálfstæðisflokkurinn var hér í borgarstjórnar meirihluta og Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson var hér borgarstjóri, þegar samningar voru gerðir þessar lóðir og þessa staði. En nú þið búin að hafa 8 ár til þess að vinna áfram með þessi mál, en lítið hefur gerst, en nú korter í kosningar og þá blásið til sóknar og borgarstjóri baðað sig í fjölmiðlum og hreykir sér afrekunum sem að aðrir lögðu grunninn að. Meirihlutinn sem hefur verið völd síðustu 8 ár hefur gert lítið í því að bæta stöðu eldri borgara. Hann hefur gert lítið í því að bæta stöðu eldri borgara. Og nú síðast hefur forseti borgarstjórnar, Líf Magnúsdóttir, reynt að gera lítið úr þeim kosningaloforðum sem að við Sjálfstæðismenn höfum það að fella niður fasteignaskatt á 70 ára og eldri til þess að gera þeim kleift að búa lengur heima hjá sér, til þess að létta undir með þeim. Borgarstjórnar meirihlutinn sem hefur verið hér síðustu 8 ár hefur ýtt undir hækkun á húsnæðisverði með lóðaskortsstefnu sinni, þannig að fasteignaskattar hafa hækkað hér á alla og komið þyngst niður á þeim sem síst skyldi, sem eru 70 ára og eldri. Ætlar meirihlutinn sem að situr hér við völd núna fram að kosningum að hreykja sér af því að auka álögur hér á eldri borgara í Reykjavík? Er það virkilega svo að hann ætlar að gera það og gera lítið úr því að borgarstjóraefni okkar, Eyþór Arnalds, vill létta álögur á eldri Reykvíkinga með því að fella niður fasteignaskattinn, rétt eins og gert í Vestmannaeyjum? Ég veit ekki betur en að forseti borgarstjórnar Líf Magnúsdóttir hafi komið fram í fjölmiðlum í gær og kallað það lýðskrum. Hvers konar málflutningur er þetta? Hefur forseti borgarstjórnar Líf Magnúsdóttir, sem reyndar ekki hér í salnum í dag, hefur hún engan áhuga á því að létta álögum á eldri borgara? Ég bara spyr. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Afsakið, borgarstjóri óska eftir því að fara í andsvar við ræðu borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir. Afsakið það. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er alveg rétt að fyrstu samningarnir uppbyggingu hjúkrunarheimilis við Sléttuveg eru 10 ára gamlir. Og fyrstu áskoranirnar sem að borgin sendi ríkinu eru jafn gamlar því að það myndi fylgja fjármagn til þess að byggja samkvæmt þessum samningum og þessu skipulagi, en á því hefur einfaldlega staðið í þessu 10 ár. Auðvitað spiluðu árin eftir hrun hlutverk í því, en það er einmitt rauði þráðurinn í öllum þessum bréfum og málafylgi sem borgin hefur því miður þurft að sýna í þessum hjúkrunarheimilismálum, að það er ekki nóg að það liggi fyrir heitt, það þarf að fylgja fjármagn. Ríki borgar í 85% af byggingarkostnaði hjúkrunarheimila, sveitarfélögin 15% og síðan annast ríkið reksturinn. Þannig að það eru kannski tímamótin sem að verða, að það virðast vera komin fjármögnun fyrir heitt. Sléttuvegurinn
er komin af stað. Hann komst ekki af stað allt kjörtímabilið 2006 til 2010, jafnvel þó að samningarnir séu frá 2007. Og þess vegna er þetta mjög brýnt. Leið er mjög brýnt að efla heimahjúkrun og heimaþjónustu og vona ég að við getum náð heildstæðu samkomulagi við velferðarráðuneytið hvoru tveggja. Stórhuga uppbyggingu hjúkrunarrýma og áfram eflingu samþættrar heimahjúkrunar og heimaþjónustu. Það er borgarstjóri lokið við að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég myndi gjarnan vilja fá að vita frá borgarstjórunum í Reykjavík hvernig hann ætlar að efla heimaþjónustuna. Heimaþjónustan er ekki nógu góðu standi eins og hún er núna. Það vitum við öll. Við vitum að eldri borgarar, þeir fá oft ekki þá þjónustu sem að þeim ber. Ég veit eldri borgara hér í Reykjavík sem að fekk ekki þrif í heila mánuð. Ég veit eldri borgara hér í Laugardal og Háaleiti sem hafa boðið upp á róbótaryksugur og komst þannig að orði að hann kynni ekki á svoleiðis tækni. Ég held að heimaþjónustan væri meira heldur en einhverja róbótaryksugur sem eru sendar heim til fólks. Það getur vel verið borgarfulltrúi Björn Blöndal að þetta sé hlægilegt, en það er ekki hlægilegt fyrir það fólk sem að stendur frammi fyrir því að fá ekki þá þjónustu sem það þarf. Ef við ætlum að gera eldri borgurum kleift að vera eins lengi heima og þeir kjósa sjálfir, þá skulum við líka sinna þeim almennilega og þá skulum við hafa þjónustuna í lagi. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara ansvari. Þá hefur borgarfulltrúi einn óskað eftir því að koma hingað upp og bera af sig sakir og það er borgarfulltrúi Björn Blöndal, svo hleyp ég borgarstjóra í ansvar öðru sinni og eftir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil nú bara þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur fyrir að vera mjög vel vakandi fyrir því sem gerist í salnum. Hún sakaði að hlæja að þjónustu borgarfulltrúin við eldri borgara. Það var alröng ályktun hjá borgarfulltrúanum. Það var ekkert sem tengdist þennan málflutningi sem að ég var að brosa yfir, það var allt annað mál. Og vildi bara að það kæmi fram og held að það væri ágætt að borgarfulltrúin myndi svona kannski minnka það að draga ályktanir af því sem er að gerast út í salnum ef á að nefna þetta svona hér í beinni útsendingu. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að bera af sig sakir, þá hleyp ég borgarstjóra upp í ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, til að efla heimaþjónustu og heimahjúkrun og samþætta heimaþjónustu og heimahjúkrun þarf annars vegar að stækka samninginn heimahjúkrun við velferðarráðuneytið. Það eru uppi mjög áhugaverðar hugmyndir að samþætt heimaþjónustu og heimahjúkrun nái líka til það sem við getum kannski kallað þyngri þjónustu eða flóknari einstaklinga. Þó eru dæmi það til dæmis í þjónustunni sem rekin út frá Sléttuvegi að það er alveg ótrúlega mikil þjónusta veitt fólki sem þarf mikinn stuðning heima. En það hefur verið gerð ákveðin tilraunaverkefni þar sem að fólk er jafnvel heima með öndunarvél og við erum líka að sjá þetta í tengslum við geðheilsumiðstöðvarnar að það er verið að veita þjónustu til nýrra hópa. Þannig að En ef ég skildi það rétt, þá var borgarfulltrúin að leiða talið að öðru, þar að segja henni almennu heimaþjónustu og það er alveg ljóst að það þarf að efla hana líka samfara fjölgun í þessum aldurshópi og mér finnst eitt ekki útiloka annað í því, en hér erum við fyrst og fremst að ræða fjölgun hjúkrunarrýma og síðan eflingu samþættrar heimahjúkrunar og heimaþjónustu ekki sem. Það er borgarstjóri lokið við það að veita ansvar öðru sinni, þá svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna því að borgarstjórinn telji það að þurfa að efla heimaþjónustuna. Það er alveg rétt. Ég þekki það af eigin skinni. Ég á móður sem að þarf á þessari þjónustu að halda. Og hún er einmitt með öndunarvél, eins og þú talar borgarstjóri, og veit hversu mikla aðhlynningu heimaþjónustu hún þarf.
Ég veit líka hversu oft þessi þjónusta fellur niður. Ég ekki svo eina, því miður. En svona þetta bara og þetta þurfum við að laga. En ég vil bara árétta það að fólk sé hér sjálfum sér samkvæmt, að það meini það sem það segir, að það vilji bæta kjör eldri borgara. Vegna þess að það ákveðin tvískinnungur fólkin í þessu. Hér féll Hæstaréttardómur í máli öryrkja varðandi sérstakar húsaleigubætur. Ég veit ekki til þess að borgarstjórinn eða borgarstjórnin hafi annað en virt þann dóm að vettugi og að það fólk sem vann þetta mál að það hafi ekki ennþá fengið greiðslur. Ef við ætlum að tala að bæta kjör eldri borgara, þá skulum við líka bæta kjör öryrkja og vera heil og sönn í okkar málflutningi og endum. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Lokið við það að svara andsvari öðru sinni, þá telst andsvörin lokið og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að fagna þessari tillögu sem að liggur hérna fyrir borgarstjórn í dag sem að borgarstjóri fór yfir. Vegna þess að það mjög mikilvægt að við vinnum í samráði við velferðarráðuneytið og auðvitað hagsmuna aðila og félög eldri borgara varðandi að finna hjúkrunarheimilum fleiri stað í borginni. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom hérna inn á sem nú kannski búin að vera partur af þessum umræðum síðustu mínútur varðandi raun og veru tengsl þeirra þjónustu sem veitt inn á heimilum eldri borgara og öryrkja og síðan náttúrulega þessi stigsmunur upp í hjúkrunarheimilið. Nú hef ég ekki tölur fyrir framan mig það hversu langur biðlisti eftir hjúkrunarheimilisplássum, en ég geri mig þó grein fyrir því að hann töluvert langur. Ég las grein þegar við förum að tala heimahjúkrunina og heimaþjónustuna sem við erum að veita. Þá hafa nú verið fluttar hérna í tillögur í borgarstjórnum svona aukna tæknivæðingu og auki öryggi og annað slíkt. En ég man ekki hvað tölublað var í Economist sem ég var að lesa daginn. Þá var stór grein stöðu eldri borgara í Bretlandi og Írlandi. Og þar eitt helsta áskorunarefnið félagsleg einangrun þessa hóps. Það að segja að með því að vera með heimahjúkrun og þessa heimaþjónustu, partur af því að fólk sé að koma að þrífa og aðstoða að þetta fólk þráir samneyti við aðra. Og ég hef nú bínu á því að vera bæði með fólki kringum mig sem að notar þessa þjónustu. Ég líka einn systir minn hjúkrunarfræðingur og vinnur einmitt í heimaþjónustu hjá Reykjavíkurborg. Þannig að auðvitað fær maður svolítið svona smjörþið af því hvernig þetta virkar og félagslegi parturinn af þessu risastór. Eitt til dæmis þegar hjúkrunarfræðingur kemur í heimavitun eða sjúkraliði að fólki þarf að tala svo mikið, það þráir svo mikið þetta samneyti. Og þetta áskorun sem við, þegar við erum komið með borg á stærð Reykjavík, þurfum að horfast í augu við. Þetta snýst auðvitað að sinna grunnþörfunum sem að hafa hreint í kringu sig, fólk geti fengið hjúkrunarþjónustu sem það þarf heima við. En þetta snýst líka félagslega þáttinn að mjög miklu leyti.
Og þá komum við inn á það að ég fagnaði mjög því þegar það var tekin ákvörðun hér í borgarráði síðan borgarstjórn að fara og klára þessa uppbyggingu til dæmis á Sléttuvegi. Þar bý ég nú því að faðir minn húsvörður í einu af þessum húsum 29-31 ef ég man rétt. Og það bregður yfirleitt bara þannig við að þegar ég fer í heimsókn og hitti þarna fólki á göngunum, þetta því mjög hugleikið og tíðrætt. Það bæði félagslegi þátturinn sem þau segja, þarna fengum við keyptum við íbúðir fyrir mörgum árum síðan vegna þess að við trúðum því að þarna yrði byggt svona, þannig að við hefðum meira félagslegt samneyti hvort við annað. Inn í þessum blokkum, þessum fjölbýlishúsum, að þá reyndar svona samkomusalur og það hefur verið reynt að virkja bæði þeir sem eru drífandi að það séu svona 50-dagsfundir og jóga og fólk að taka þetta í sínar hendur. En svo það líka að þegar fólk koma á hjúkrunarheimili þá stoppar það auðvitað frekar oftast stutt við því það búið að vera lengi heima. En hver staðan, og þetta hver staðan inn á hjúkrunarheimilunum? Við erum með skóla án aðgreiningar og leikskóla án aðgreiningar. Á hjúkrunarheimilunum þá eru allir settir bara dálítið í sama box. Þeir fá sína svefntöflur á sama tíma, fólk fær, það takmörku lífsgæði sem felst í því að vera inn á hjúkrunarheimili. Þannig að sú stefna að mér finnst þetta mjög tvíbent. Auðvitað eru margir sem orðnir það lasnir að þeir geti ekki verið heima og það fólk á auðvitað skilyrðislaust að geta fengið að fara inn á hjúkrunarheimili. Það bara skylda okkar samfélags gagnvart þeim borgurum sem hér hafa búið og greitt sína skattar og skyldur að við hugsum vel þau. Eitt dæmi sem hefur verið nefnt í mín eyru, það stytting vinnuvikunar inn á þjónustumiðstöðunum. Það nefnilega þannig, eins og ég var að segja ykkur áðan, að margir af þjónustuþjónum þurfa að ræða mjög mikið málin og oft erfitt að segja við þann sem hefur ekki hitt neinn allan daginn og bíður bara eftir að sjúkraliðin eða hjúkrunarfræðingurinn komi í vitjun til sín. Já, ég þarf bara að fara núna. Þá til dæmis þarf að gera rapport eftir vinnu og ég veit að það hefur gerað athugasemdir við það að fólk sé að vinna yfirvinna því það eitthvað verkefni í gangi styttingu vinnuvikunar. Það hentar ákveðnum hópum vel eins og við höfum farið yfir hérna í borgarstjórn og borgarfulltrúi Magnús Guðmundsson hefur til dæmis talað mjög vel þá. Það hentar mjög vel ákveðnum hópum en öðrum ekki því við getum ekki sagt bara við þetta gamla fólk að við erum að koma og hjálpa þið aðstáða, þeir bæn bara tíminn búinn, þú reynir að gera eins vel og þú getur og sem betur fyrir það höfum við það fólk í starfi hjá Reykjavíkurborg sem vill sinna þessu öllu saman vel. Að þessu sögðu þá ætla ég að taka upp punkt sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir nefndi hér varðandi því ég veit ekki almennilega hvort á heima í þessari umræðu eða ekki sem varðandi niðurfellingu fasteignaskatta. Það á ekki mér, nei. En breytir engu að síðu því að þeir sem að fara inn á hjúkrunarheimili, allir peningar þeirra fyrir utan örlítinn dagpening fer í rekstur hjúkrunarheimilisins. Það meiri sér lítill peningur eftir afgangs til þess að kaupa jólagjafir handa börnabörnunum eða fara í leikhús eða fara með bjóða fjölskyldin út að borða ef að fjölskyldin vildi gera sér glaðan dag og þú ætlaðir að bjóða því að þú ert orðin nýræður en ert komin á hjúkrunarheimili. Þannig að í starfi mínu sem þegar ég var að starfa sem lögmaður að þá var það til dæmis oftar en ekki að fyrir þá einstaklinga sem áttu íbúðir og voru komin inn á hjúkrunarheimili þá var til dæmis leiðin svo að greiða strax bara út fyrirframgreiddan arf leigja eignina og svo að gera samkomulag bara á milli erfingjana
og foreldri sinn sem var komið inn á hjúkrunarheimili að það fengi bara ákveðið pening af þessu vegna þess að dagpeningarnir eru allt of lágir. Ég veit að það hlutfall dagpeninga ekki okkar mál, en bara af því að við erum að ræða uppbyggingu hjúkrunarheimila og stöðu þeirra sem eru í hjúkrun, þá verðum við að horfa á heildarmyndina. Ég myndi vilja sjá aukningu á mannafla inn í félagsþjónustukerfinu til þess að sinna að miklu meiri festu þessari félagslegri þörf þessa fólks. Þess að við vitum það að félagslegur einmanaleiki og einangrun leiðir oft til meiri sjúkleika og ég tala ekki oft meira til andlegs erfiðleika, þunglindis og kvíða og get ekki tekist á þá við verkefni sem væri þér kannski væri fullfærum að gera eða að minnsta kosti nokkuð fær. Þannig að bara frábært að borgarstjóri setja þetta mál á dagskrá og þessa tillögu og þess að hún gefur okkur til að tala málefni þjónustu þeirra Reykjavíkurborgar, þeirra sem að fá heimaþjónustu og þeir sem að fara hjúkrunarheimili í víðu samhengi. Og það það sem við eigum að gera. Við getum ekki verið einhverju plástrapólitík, við viljum gera vel við þetta fólk. Þessi tillaga, hún partur af því og ég ætla svo sannarlega að vona að hún verða veruleika bara að þetta verði tekið upp núna strax og ég ætla ekki að merkja það sem eitthvað kosningamál. Þetta mál sem við eigum að vinna að öll kjörtímabilin alla daga ársins. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hermann Valsson næstur á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og sjaldan maður kemur í þennan sal, þá kannski tekum maður til máls. Mig langar að taka undir með Sveinbjörnu mikilvægi þessara heimaþjónustu í félagslegt eðli málsins. Svo ber til að nágranni minn nýtur þessara þjónustu og við sé hvað þetta skiptir máli. En svo náttúrulega, það bilar nú svolítið oft hjá hann í sjónvarpi og þá fer ég niður og geri við eins og góðu granni og stoppa svolítið lengi við. En það gerir maður náttúrulega bara sem góðu nágranni, en þetta skiptir gríðarlegu máli líka þessi félagslega hlið, ekki bara þjónusta með lyf og annað slíkt, heldur þessi einangrun sem annars kæmi upp. Nú, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir var aðeins að vitna í leiðtoga minn fjarverandi Líf Magnúsdóttir, ekki það að ég ætli að svara fyrir hana, heldur kannski bara benda á það sem að Líf var að fara, sem einfaldlega að þessi niðurfelling sé ekki lögleg og bent á það í greinum að þetta sé bara ekki heimilt og Vestmannaeyingum sé þetta bara ekkert heimilt fyrir utan hversu mikla mismunandi og hverjir hagnast mest á þessu eða hverjir hafa mestan hag af þessu. Það var inntakið og við skulum hafa það í huga, öðru leyti ætla ég ekki að svara fyrir minn leiðtoga, hún gerir það sjálf á öðrum vettvangi. En þessi tillaga er góð og gott að hún sé framkomin og greinilegt að það vantaði bara örlítið vinstra grænt í heilbrigðismálinni á landinu til að þetta kemist af það. Það var borgarfulltrúi Hermann Valsson lokið máli sínu. Forseti vill minna borgarfulltrúa á þeir vitna að tala til annara borgarfulltrúa að nota fullt nafn og titill. En þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefur verið ánægjulegt að fylgjast með umræðunni hér í dag uppbyggingu hjúkrunarheimila í Reykjavík. Það er ánægjulegt að sjá að það töluvert að gerast í þeim málum eftir nokkuð langt hlé eins og borgarstjóri kom inn á. Það er mikilvægt að við sinnum þessu málaflokki jafnt og þétt. Þetta er mikilvægur málaflokkur. Okkur tekst oft best upp þegar við sinnum þessu jafnt og þétt en erum ekki að gera þetta í átökum og með löngum hléum á milli.
það hefur samt verið þannig oft varðandi uppbyggingu í öldrunarmálum í Reykjavík og til dæmis það þannig að maður bara lítur nokkur áratugi aftur í tíman þá var þessi málaflokkur algjörlega vanræktur á 12 ára valdatíma R-listans. Það var nánast sama hvert maður leit á, hvort sem maður var að tala framboð öryggis- og þjónustuíbúða eða uppbyggingu félagsmiðstöða eldri borgara hér í borginni. Það var mjög lítið gert að þessu sem var borgarinnar á valdatíma R-listans og ekkert að segja að það hefði mikið verið gert á valdatíma núverandi meirihluta eða þess meirihluta, þeirra meirihluta sem verið hér í völd í 8 ár. Of lengi hefur sem þetta uppbygging hjúkrunarheimila verið í lágmarki og til dæmis á valdatíma R-listans þá var að kenna sameiginlegum vandræðagangi ríkis og borgar hvað varðaði allan undirbúningin eins og hér hefur verið komið inn á þá uppbygging hjúkrunarheimila, samstarfsverkefni ríkis og borgar. Og þær íbúðir eða það fjölbýlishús sem nú unnið að hjúkrunarheimili við Sléttuveg. Þetta alveg glæsilegt verkefni og verður alveg frábært að þetta verður tekið í notkun en ég held að við getum öll verið sammála það að þetta tók á langan tíma og þá var sjálfsögðu voru peningarnir of lengi að koma frá ríkinu. Ég man þó eftir því að þegar að ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna var hér við völd 2009 til 2013 þá það verður að segja eins og að meirihlutinn í borginni var mjög deigur við að reka á eftir því að fjármagn fengist í það verkefni. Verkefni var á fullur, Hrafnista var tilbúin og stóð vel á öllum undirbúningi en peningarnir stóðu á sér og lengi. Þáverandi ríkisstjórn hafði ekki áhuga á að setja pening í þetta verkefni. Þáverandi meirihluti borgarstjórnar rak ekkert á eftir þessu en það var ýmislegt annað sem peningarnir fóru í á ríkinu á þeim tíma eins og við munum. Ég held að milljarðar hafi farið í stjórnlagaráð, stjórnlagaþing. Það var fjölgað mjög marga starfsmenn í stjórnarráðinu eins og að fækkað á Landspítalanum og svo má áfram telja. En sem betur fyrir þessi mál komin á rekspöl og ég held að við höfum staðið saman að því, bæði meirihluta og minnihlutin í borgarstjórn, eftir að ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna fór frá völdum árið 2013, þá höfum við staðið saman að því, held ég af heilum hug, að reka eftir þessu máli, óska eftir því að peningarnir skili sér sem fyrst frá ríkinu og það er að gerast og það er að sjálfsögðu mjög ánægjulegt. Hins vegar það alveg rétt að eins og staðan er þá bendir allt til að það muni ekki vera nóg og þess vegna samhliða því að við sjáum þetta verkefni verða veruleika sem mjög ánægjulegt þá er alveg ljóst að við þurfum að þrýsta meira á ríkisvaldið að fjölga hjúkrunarrýmum í Reykjavík. En þessi mál hafa á sig margar hliðar eins og við vitum og eitt af því sem við höfum rætt í öldungaráði Reykjavíkur er fjölbreytni þjónustunnar. Einu sinni var mikið dvalarrými, svokölluð dvalarheimili þar sem voru dvalarrými og síðan verður sú breyting á að við förum að breyta kerfinu þannig að við veita öflugri heimaþjónustu til þess að geta fengið auðvelda fólki að vera lengst heimi hjá sér sem auðvitað flestir vilja og bíða með stofnanavæðingunni eins lengi og hægt er. Og vissulega hefur mikið verið gert í að fjölga hjúkrunarrýmum, þá þessi spurningar sé nóg vegna þess að það liggur fyrir að fjöldi eldri borgara mun tvöfaldast á næstu 20 árum, innan við 20 árum meira segja. Þá hefur fjölgunin og sömuleyti verið á kostnað dvalarrýmanna, það hafi verið útbúin hjúkrunarheimili, heimaþjónusta hefur verið bætt en dvalarrými fækkað. En eftir sem dvalarrými hefur fækkað og þau eru skilst mér bara örfá eftir í Reykjavík, þá hafa ýmsir bent mér á það, bæði þeir sem þurfa þjónustuna að halda en ekki síður starfsfólkið, að það kunni hafa verið of gest farið í því að fækka þessum dvalarrýmum
vegna þess að dvalarrými sé að mörgu leyti æskulegt millistig á milli þess að búa heima og vera í hjúkrunarrými. Hjúkrunarrýmin eru á fá, við erum sammála um það og það er ljóst að það eru langir biðlistar eftir hjúkrunarrýmum og því ljóst að maður er orðinn svolítið slappur eða veikur þegar maður kemst í hjúkrunarrými og mér minnir að það sé að meðaltími í hverju hjúkrunarrými sé það bil 1,5 ár. Það er ekki lengri tími og segir sig sjálft að þá er fólk margir er orðin töluvert veikir þegar þeir komast í það þjónustu úrræði. En mér hefur verið bent á það að það séu, og svo er hitt stig sem þetta fólk bara búið heima á sér sem getur verið erfitt fyrir marga, jafnvel þó að fáið góða þjónustu. Jafnvel þó að fáið góða þjónustu á vegum borgarinnar og sem er veitt með mjög metnaðarfullum hætti. Þess vegna held ég að verðum að skoða þann möguleika núna á næstunni og vona að þeir sem taka við þegar við erum farin að þeir skoði þetta með dvalarrými, hvort það sé ástæða þess að fjölga með 9. Það er ákveðin hópur sem er orðinn of slappur til að geta búið heima á sér en er kannski ekki nógu veikur til þess að komast í hjúkrunarrými. Þarf eitthvað utanumhald og getur þess að vera í dvalarrými og dvalarrými eru miklu ódýrari heldur en hjúkrunarrými. Þess vegna er það í dag kannski ákveðin hvatning í sjálfu sér fyrir rekstraraðilana sem standa í þessum rekstri að fjölga hjúkrunarrýmunum á kostnað dvalarrýmanna. Síðan það er mjög mikilvægt að við lítum á þennan málaflokk í heild sinni vegna þess að á þessu eru margar hliðar og ég hef verið talsmaður þess að ríki og borg eiga að veita sem fjölbreytilegasta þjónustu í samstarfi við einkaaðila. Þetta er nú þarna í þessum heilbrigðissekti sem með ekki heyra minnst á einkarekstur í heilbrigðisrekstri en þarna í þessum málaflokki er hann svo sannarlega til staðar. Og ég held að flestir, hvar í flokki sem menn eru, þá viðurkenni menn að það hafi grettistaki, eða þau mörgu grettistök sem hefur verið lyft í þessum málaflokki, þeim hefur verið lyft af einkaaðilum eða sjálfseignarstofnunum sem hafa lagt þennan rekstur fyrir sig og hafa gert það mörg mjög vel. En það er líka mikilvægt að gæta fjölbreytninni og besta, kannski æskilegasta þjónustan er sú að við leggjum okkar lóð á vogarskálan til að fólk geti búið sem lengst heima hjá sér. Það er bæði það sem flestir vilja. Svo er það líka mjög fjárhagslega hagkvæmt að láta fólk búa heima eins og við komum inn á. Og þarna mætti borgarstjórn, eða meirihluti borgarstjórnar svo sannarlega standa sig betur. Á síðasta kjörtímabilinu 2010 til 2014, þá var engri lóð úthlutað til byggingafélaga eldri borgara. Eitt mesta happ okkar, Reykjavíkurborgar í öllum þessum málum, er það hvað það eru mörg byggingafélög eldri borgara í borginni sem fjármagnar sig sjálf og þurfa eina fyrirgreiðslan sem þessi félög þurfa frá borginni eru lóðir sem við auðvitað glöð eigum að láta þessi félög hafa. Og þetta eru nokkuð byggingafélög, auðvitað Hrafnista og svo félag eldri borgara og samtök aldraðra og þau eru fleiri. Þau hafa byggt allir ekki komið vel yfir 1000 íbúðir sem þessi félög hafa byggt samtals og skiptir mjög miklu máli fyrir okkur að myndi maður halda að veita þeim jafnt og þétt góða þjónustu með því að skaffa þeim lóðir. En hluti af þeim vanda sem við erum að glíma við núna má rekja til ákveðins rofs sem var á síðasta kjörtímabili þegar kom eiginlega 4 ára hlé í að þessi félög fengu lóðir. Þessi byggingafélög, þau byggja ekki upp kannski eins hratt eins og margir aðrir verktakar, þau standa vel að sínum málum, þau verja töluvert miklu tíma í undirbúning, en til þess að þetta færiband gengi vel fyrir sig, það þurfa að stöðugt á lóðir. Og það var sorglegt að fylgjast með því hér á síðasta kjörtímabili þegar þessi byggingafélög komu hér oft í ráðhúsið og fengu áheyrn hjá fulltrúum og meirihluta borgarstjóra og formanni borgar og fleirum, en fengu enga lóðir. Þannig að það liðu þarna 4 ár, að sjálfsögðu meirihluti sem þar undan sem sjálfstæðismenn veittu forystu og þar voru Framsóknarmenn líka, það var passað upp á þetta.
En þarna voru við, auðvitað voru við í erfið efnahagsástandi, en þessi félög, þau gátu samt byggt. Þessi rekstrarfyrirkomulagi í þessum félögum þannig, þau eru ekki, svo mér sé kunnugt fyrir neinum búsíðum vegna hrunsins, þau treysti sér til þess að byggja upp á meðan það gerðu það ekki margir aðrir, en þá fenguðu ekki lóð hjá borginni. Þessi mál hafa mörguleyti komist í lag sem betur fer, af því að eins og þessi voru í síðasta kjörtímabili muna, þá mótmæltu við sjálfstæðismenn, við mótmæltu við harðlega þessu sleifarlagi meirihluta borgarstjórnar sem sleifarlagi svo mikið mengadóki eins og skaffa lóðir handa félögum sem vildu og gátu byggt. Og þetta jók auðvitað húsnæðisvandann hér í borginni vegna þess að í flestum tilvikum þeir sem fara þessar íbúðir eldri borgara sem byggingafélögin þeirra byggja eru auðvitað fólk sem langflest býr í stóru húsnæði sem það vill minnka við sig og býr í stóru skuldlausu húsnæði yfirleitt og þegar íbúðir þeirra losna þá ganga þau auðvitað í langflestum tilvikum til fólk sem mun yngra og þannig ákveðin viljitni til að leysa húsnæðisvandann. En það sem betur fyrir þetta hefur gengið betur, við sjálfstæðismenn fluttum tillögu það í borgarstjórn fyrir 4 árum það að það að gera sérstakt átak í að úthluta lóðum til byggingafélags eldri borgara. Einhvern tímann hefði nú bara þótt ótrúlegt að það hefði þurft að flytja slíka tillögu, að svona félög fengi ekki bara svona eðlilega fyrirgreiðslu á færibandi eins og eðlilegt en hins vegar þá teljum að þeim ekki enn betur og bara á þessu kjörtímabili þegar að það var úthlutað lóð í Árskógum, þá voru 2 lóðir í boði sem var úthlutað til félags eldri borgara. Nú, það gengur svo vel hjá þeim og það eru biðlistar hjá þeim eftir íbúðum og þeir sýndu því áhuga á að taka báða lóðirnar. En meirihlutin hér í borginni, hann vildi bara láta að hafa aðra lóð og við fluttum það tillögu sjálfstæðismenn að félag eldri borgara fengi báða lóðirnar. Ég held að sé þá samtals 100 íbúðir sem hefur fengið þannig, en því miður. Það var fellt hér í borgarstjórn og ég verð að segja að mér fannst það köld kveðja til eldri borgara í Reykjavík sem sannanlega voru búin að sýna fram á þörfina á því að þeir fengju báða lóðirnar. Og þá segja menn sko, ekki ómikið frekið ef maður fái báða lóðirnar og við segjum þetta alls ekki. Það skiptir líka máli að lóðirnar sem eldri borgarar fái þar séu helst saman. Eins og við þekkjum þá hjúkrunarheimili í Árskógum og það mjög öflug félagsmiðstöð með mjög metnaðarfullu starfi. Og það segir sig þetta sjálft að það hagkvæmast fyrir borgina að byggja að það séu byggðar íbúðir fyrir eldri borgara sem næst þessum félagsmiðstöðum, svo það sé bara hægt að ganga á milli eins og hægt í mörgum tilvikum. Þegar Sjálfstæðisflokkurinn þegar var byggt upp fyrir eldri borgara þjónustumiðstöðvar og íbúðir fyrir eldri borgara á sínum tíma sem var mjög mikið gert sérstaklega á 9. áratug síðustu aldar. Þá var það gagnrýnt að það væri tekna frá allt of stóra lóðir. Það var töluvert gagnrýnt að það væri tekna frá allt of stóra lóðir fyrir þessar öldrunarmiðstöðvar eins og það voru stundum kallaðar. Og menn viðurkenna það væri vel í lagt, en það hefur bara komið í ljós að það full þörf á þessum lóðum. Það var full þörf á öllu þessu rými undir þessi hús vegna fjölgunar aldraðra, vegna þess til þess að við getum bættið síðar. En þá hins vegar ekki gott að ganga á þessar lóðir sem eru næst félagsmiðstöðunum eins og þessi meirihluti kaus að gera, að úthluta annarri lóðinni fyrir til félags eldri borgara og hinni var úthlutað til ágæts góðs húsnæðisfélags sem heitir Búseti og sjálfsögðu eigum að veita Búseta góða fyrirgreiðslu hér í kerfinu en það hefði bara verið svo auðvelt að finna aðra góða lóð fyrir Búseta en láta félag eldri borgara hafa lóðina. En við höfum flutt tillögu í borgarráði þar að við sjálfstæðismenn að það sé skoða hvort það sé hægt að útbúa lóð þarna í nágrenninu þó það sé ekki alveg hérna onni í félagsmiðstöðinni, samt í Syðri Mjódd sem sumir kalla Suðurmjódd að reyna að sjá hvort það sé þáttur að það sé orðið mjög þröngt. Það búið að koma hana niður þá koma hana heilt bifreiðumboð og það að koma glæsileg með íþróttamarkið fyrir IR. Sjá hvort það sé hægt að koma fyrir lóð til viðbótar sem félag eldri borgara geti fengið til aukningar. Nú síðan skiptir þetta bara máli að hafa heildarsýn á þessi mál öll sömul og
ég verð að segja það að bara tilefni umræðan hérna áðan að meirihlutanum hafa því miður verið nokkuð mislaðar hendur í búsetumálum aldraðra. Við höfum fylgst með þessu dæmi í Seljahlíð og það sem hefur verið mikið vandræðamál í gangi, og ég ætla ekkert að fjalla hér mikið það eða kveða dóma mikið dóm í þeim efnum, nema þá á því að leiti að þetta hefur verið ægilegt klúður á vegum borgarinnar, hvernig hefur verið komið fram við fólk þarna og jafnvel eftir að það var búið á kvart yfir upplýsingum og það hefði farið í blöðin, ég kom þannig heimsókn daginn og þá kom fólk strax til mér og kvartaði því að það væri mjög lélegt upplýsingastreymi til þess þessi mál. Fólk stendur í því að ekkur hefðu fengið tilkynningu, aðrir ekki, að leigan myndi hækka mjög verulega 20% ef ekki upp undir 100%, að þetta ágerist einhverjum áföngum til þess að milda höggið, en ekki farið eftir því sem við sjálfstæðismenn lögðum til í fyrra þegar þessi mál bar hér að koma í borgarstjórn, hvort það sé ekki hægt að gera þetta með þeim það hætti eða þarf að hækka leiguna, að leyfa bara þeim leigusamningum að klárast sem hafa verið gerðir, en hækka leiguna þá með nýjum leigusamningum. Það er auðvitað vel hægt að gera það og væri hægt að forðast þennan vandræðagang sem það mál er vissulega komið í. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og síðustur á mælendaskrá borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran. Frú forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil nú koma hérna bara örstutt upp vegna þess að það er eitt sem hefur fyrst mér alveg vantað inn í þessu umræðu og það er að minna á hvað þetta er mikilvægt mál fyrir fjölskyldur þeirra sem að þurfa á aðhlynningu að halda. Ég minnist að sjálfa hafa þurft að koma föður mínum fyrir í hálfgerðir geymslu upp á bráðamóttöku þegar ég þurfti að fara með móður mín að fárveika bráðamóttökuna. Eða ef það eru par, sambýlisfólk, annar aðilinn sem að getur ekki séð þessu sjálfur, sá aðili sem að hefur séð hinn aðilann veikist, þá fer allt í mjög mikla erfiðleika. Og síðan það bara fjölskyldur fullhraustar, fjölskyldur, aðstandendur þeirra sem þurfa hjúkrunarrýmunum að halda. Ef að þeir sem þurfa hjúkrunarrýmunum að halda komast ekki inn á góðar meðferðarstofnanir eða í aðhlynningu, hugsið ykkur allt vinnutapið. Þetta til mikils kostnaðar, auka kostnaðar fyrir bara borgina í heild, getum við sagt, þegar fólk kemst ekki í vinnu vegna þess að það þarf að hugsa aldrað föður, aldrað móður eða aðra. Vildu bara svona rétt minna á þetta og fagna því að standi til að gera allt sem hægt að gera, hvort sem það heitir meiri hluti eða minni hluti, það skiptir ekki öllu máli þegar þetta er. Það er velferð fólksins og það er öryggi þeirra sem að þurfa á þessari þjónustu að halda. Ég held að fólk hljóti að geta sameinast að vinna þessum málum. Takk fyrir. Þá var borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran lokið máli sínu og þá ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Við göngum til dagskrár og tökum fyrir annað mál sem tillögur nýjar ylstrendur við Skarfaklett og Gufunes, samanber 29. og 30. lið fundur gerir borgarráðs frá 12. apríl og þá tekur borgarstjórinn fyrst til máls. Ég held sem glæður. Þú glæður. Takk fyrir það. Forseti ágæta borgarstjórn með erindisbréfi dagsett 13. nóvember 2017 skipaði starfshóp til að skoða möguleika á fleiri ylstöðvum í Reykjavík en þá sem við eigum og þekkjum og elskum í Nauthólsvík. Starfshópnum var ætlað að fullkanna og útfæra möguleika á að nýta umframvatn frá virkjunum og eða borholum orkuveitunar, annars vegar við Gufunes og hins vegar við Skarfaklett og kanna hvort að hægt væri að nýta umframvatn í ylstrendur. Formaður hópsins var Ómar Einarsson, framkvæmdastjóri ITR. Edda Ívarsdóttir sat í hópnum fyrir umhverfis- og skipulagssvið, Óli Jón Hertevík fyrir skrifstofu eigna og atvinnuþróunar, Guðmundur Óli Gunnarsson
kom í hópinn fyrir Ásdísi Kristinsdóttur frá Veitum og Steinþór Einarsson var líka í hópnum frá ITR. Hópurinn vann hratt og vel og skilaði bréfi 16. mars síðastliðinn, en kjarni þessa máls sá að hitaveitan í Reykjavík nýtir vatn frá lághitasvæðum annars vegar og frá virkjunum í Henglunum hins vegar. Þessu vatni má ekki blanda saman. Lághitasvæðin eru í býsna góðu vinnslujafnvægi og má telja þau full nýtt, en öðru máli gegnir með virkjunarvatnið og þó sérstaklega vatn frá Nesjavöllum, en svo háttar til að stöðin það framleiðir mun meira af heitu vatni á sumrin en þörfi fyrir í hitaveitunni. Þessu umframvatni fargað og lauslega áætlað gæti Orkuveitan þessa mundi séð af alltaf 400 lítrum á sekúndu af 80 gráðu heitu vatni frá maíbyrjun fram í október. Þetta svona grunnurinn. Við höfum síðan vitað af því að á næstu árum kemur til endurnýjunar lögnin sem frá Laugardalssvæðinu og út í sjó, og hins vegar að þá vissum við að það gæti verið hentugur afhendingarstaður upp í Grafarvogi, nánar tiltekið frá dælustöð hitaveitu við Víkurveg. Það rennur það núna til sjávar vestan við Gorvík, sem athyglisvert heiti, en það þarf auðvitað að skoða bæði vatnsmagn, hitastig og afhendingartíma nánar, en í stuttu máli að þá eru niðurstaðar hópsins þær að í Gufunesi að þá væri mjög vel hægt að koma fyrir nýrri ylströnd. Það þyrfti að huga að tæknilegum atriðum og síðan þyrfti að huga að breytingum á fráveitukerfinu sem kortið að ýmsu leyti komið á tíma eins og við ræddum á síðasta ársfundi Orkuveitunnar. Og í stuttu máli þá teljum við að ylströnd í Gufunesi geti fallið mjög vel að nýju deiliskipulega nýrri hugsunarsvæði sem svona nýtt þorp skapandi greina með kvikmyndagerð og kvikmyndaver og tengd fyrirtæki, en líka íbúabyggð, og auðvitað tengist þetta svolítið skemmtilega við útivistarsvæðið í kringum Gufunesbæinn og þar fram eftir götunum. Það hugsanlega aðeins lengra í þetta við Laugarnesið eða Skarfabakkann. Þar þarf líka að huga að skolphreinsinstöð, en samkvæmt áætlunum Veitna að þá kallar í raun endurnýjun á tengingunum í sjó fram ekki á endurnýjun á því fyrr en 2028, og því höfum við aðeins lengri tíma þar. Þó ljóst að þessu má flýta ef að svo ber undir, og það sem áhugavert að hafa í millitíðinni komið fram ákveðnar hugmyndir að klára landfyllingar sem eru töluvert miklar þarna við Laugarnesi eða Skarfakletti, og það mætti gera þannig að vinna svolítið land, losna við uppgröft frá byggingarsvæðum í Grenn og móta ströndina í gegnum þetta verkefni og í tengslum við það. Það var fjallað á fundi stjórnar Faxaflóahafnar nýverið og stjórnin tók vel í þá hugmynd, og þess vegna þegar voru lagðar fram tillögur af minni hálfu í borgarráði í síðustu viku, að þá var gert ráð fyrir því að setja upp hóp sem myndi vinna að undirbúningi framkvæmda við ylströnd í Gufunesi og jafnframt að þeirra tekið mið af hugmyndinni í nýju deiliskipulag fyrir Gufunes sem nú bara að fara í auglýsingu á morgun eða öllu heldur inn í umhverfis- og skipulagsráð á morgun, og hins vegar að auk þeirra aðila sem voru í undirbúningshópnum kæmi inn fulltrúi Faxaflóahafnar þegar kemur að ylströnd í Laugarnesi, og þar verði þá auk hugmyndar ylströnd skoðaðar þessar uppfyllingar hugmyndir.
og í báðum tilvikum miðað við að Orkuveitan standi undir kostnaði við að leiða heitt umframvatn á Ylstandina ásamt nauðsynlegri uppfærslu á fráveitukerfum en Reykjavíkurborg og eftir atvikum Faxaflóahafnir annan framkvæmdakostnað og framtíðarrekstur samkvæmt sérstöku samkomulagi. Mig langaði til þess að fá að sýna ykkur nýjar myndir úr Gufunesi. Þetta eru myndir sem að verður farið yfir í umhverfis- og skipulagsráð á morgun og borgarráð í næstu viku. Þar sem búið að setja fram hugmyndir hvernig var þetta að móta umhverfið í raun við gamla áburðarverksmiðjuhúsið annað þar sem að kvikmynda verið á að vera. Og þarna reyndar strönd núna lítil en þarna búið að setja fram hugmynda Ylströnd jafnframt og sjóböð hérna við bryggjuna sem yrði endurnýjuð og þetta eru svona hafnarböð eins og við þekkjum kannski frá Kaupmannahöfn og annar staðar og hafa verið settar fram hugmyndir fyrir í raun gömlu höfnina eða vesturhöfnina en eru komnar hérna inn í deiliskipulagið fyrir Gufunes. Aðeins þannig við áttum okkur að þá deiliskipulagið sem þetta þróast svona og á mjög áhugaverðan og skemmtilegan hátt. Þarna sjáum við yfir kvikmyndaverið í gamla áburðarverksmiðjuhúsinu. Þetta eru nýbyggingar sem eru í raun norðan við og heimild fyrir og voru setta fram fyrst í skipulagssamkeppni sem þarna eru. Eitt af prinsippunum í skipulagssamkeppni var að almenningi yrði tryggður aðgangur að ströndinni. Þannig að hér göngu, hjóla og útivistarstígur sem liggur meðfram þessu öllu og í raun tengir þá betur en núna í Hamrahverfið og gamla Gufunesssvæðið við þetta svæði því að auðvitað verður Ylströndin mjög mikið aðdráttarafl. Og hérna sjáum við myndina sem við sáum áðan, þetta úr hinni áttinni en þetta auðvitað svona, hérna séum með fuglsaugum. Hérna erum við aðeins nær, horfum til suðurs á Ylströndina og útivistarstíginn og samspil þeirra við íbúðarhúsið stóra og nýja. Og hérna sjáum við þetta svona framan frá, ef þannig má orðið komast, aðeins nær og fáum heildarsýn yfir þessa svolítið óvenjulegu íbúðabyggð því að það jú hugsunin að þetta verður svolítið tilraunakennt. Nú þarna erum við að horfa á sólarlegið við Skarfaklett, bara svona til að staðsetja okkur varðandi hina Ylströndina, en bæði þessi verkefni eru ótrúlega spennandi að mínu mati. Og það má eiginlega segja að Skarfakletturinn, hann náttúrulega þar sem að mjög margir ferðamenn stíga á land við Skarfabryggju og en á þessu svæði, þetta væri hrein viðbót við útivistarsvæði í Laugarnesi sem friðað og þar eru náttúrulega strendur sem að hugmyndin ekki að raska heldur bæta við núverandi landfyllingu og búa til einhvers konar króð. Þetta náttúrulega svolítið áveðis og þetta svona hafaldan stendur örugglega beint á þetta þannig að ef við myndum leyfa þarna svolítið landfyllingu þá myndi verkefnið hugsanlega bara verða meira spennandi sem Ylströnd og ég vissum að það hægt að forma þetta mjög vel þegar búið að stúdera þetta ennþá betur. En þetta var það sem að ég vildi fara yfir hér. Þetta var samþykkt í borgarráði þannig að það þarf ekki að bera neitt upp til samþykktar en þetta eru það skemmtileg og stór mál. Mikið lífsgæðamál fyrir íbúa, ekki bara í þessum hverfum heldur út af fyrir sig í allri borginni því að Nauthólsvíkin sannarlega ekki fyrir eitthvað eitt hverf í borginni. Ylstrendur eru fyrirbæri sem eru búnir að sanna sig fyrir sjósund en líka bara fyrir alla sem vilja hafa það svolítið notalegt. Þá borgarstjóri lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fagna þessum hugmyndum sem hér koma fram og hafa reyndar verið ræddar áður, nokkrum sinnum áður. Ég man ekki hvað þeir eru gamlar að tiltölu þessar hugmyndir, en þetta hljómar mjög vel. Það er staðreynd að það er mikið af heitu vatni sem rennur til sjávar á sumrin eða er ónýtt, vegna þess að þá málsins samkvæmt notkun heita vatnsins í Reykjavík mun minni heldur en á veturna, og það er bara sjálfsagt eðlilegt að skoða möguleika því að nýta þetta betur til þess að gera lífið skemmtilegra með ylströndum sem þessum, og hvort sem það í Laugarnesi eða í Gufunesi. Þannig að við styðjum að sjálfsögðu þessar hugmyndir eins og höfum gert. Hins vegar vil ég þó segja eitt, að það er smá vonbrigði að það skuli ekki vera talað komið hér meira inn á kostnaðinn. Mér myndi að það hefði verið talað á sínum tíma. Þetta er að skoða þá meðal annars hvað þetta kostaði. Þegar við spurðum þetta á þeim tíma þá var eins og menn ættu erfitt með, vildu helst ekki nefna tölu, það væri erfitt. En nú hefur þetta verið skoðað meira og við sjáum bara að það bara liggur í þessum tillögum að það er búið að skoða málið töluvert, og ég held að það sé einnig búið að gera það hjá Orkuveitunni. En engin kostnaður nefndur, og ég gæti ekki heldur heyrt hjá borgarstjóra að hann hefði hugmynd um kostnaðinn. Ég held að það sé mikilvægt að við fáum, við gerum okkur svona ekkura grein fyrir hvað þetta gæti orðið mikill kostnaður. Minnst er það þannig þegar að fulltrúar minnihlutans flytja hér tillögur í borgarstjórn, og það hefur svo sannarlega gert mikið á kjörtímabilinu, og oft hafa það verið hugmyndir sem hafa ekki einu sinni fullmótaðar, heldur bara hugmyndir sem menn vilja sjá orða veruleika. En þá er það verið mjög oft og eiginlega bara alltaf verið skýringin hjá meirihlutanum, okkur hann hefur ekki viljað skýringin á meirihlutanum, hann hefur ekki viljað samþykkja hugmyndir eða tillögur minnihlutans, að það fylgir ekki kostnaðaráætlun þessum tillögum, og það sé bara ekki hægt að samþykkja eitthvað út í loftið nema að menn gerir sér bara mjög vel grein fyrir því hvað kostnaðurinn er. Þess vegna sé ekki hægt að samþykkja tillögurnar, og þá þeim bara vísað í borgarráð til frekari skoðunar, og svo er svona misjafnt hvort heyrist eitthvað meira af þeim. En mér finnst bara sjálfsagt að ef meirihluti væri samkvæmur sjálfur sér, þá myndi hann væntanlega vísa þessari tillögu í borgarráð, því að menn virðist ekki gera sér grein fyrir kostnaðinum. Ekki nema borgarstjóri geti nefnt á bara í grófum dráttum kannski svona frum hugmyndir um það hvað kostnaðurinn gæti orðið. Ég átta mig ekki alveg á því sjálfur, en ég held að vera mjög hollt fyrir okkur í borgarstjórn, fjárveitingavaldið, að fá þó það var ekki fullkomin kostnaðaráætlun, að fá svona heyra einhverja kostnaðar hugmyndir á einhverju bili það hvað gæti orðið mikil kostnaðar við þetta. Því að það skiptir auðvitað máli, þetta er gott verkefni, og hvort sem verkefnin eru góð eða ekki, þá þurfum við sem ábyrgt stjórnvald að á sem flestum stigum málsins að gera okkur grein fyrir hver kostnaðurinn gæti orðið. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu, og borgarstjóri óska eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, það þarf ekki að vísa málinu aftur í borgarráð því að borgarráð hefur þegar samþykkt það. Það er stefnaði að gera ylströnd í Gufunesi og vinna áfram að ylströnd í Laugarnesi. Kostnaðurinn sem snýr að veitum liggur fyrir í skýrslu starfshópsins sem lögðum fyrir borgarráð. Í Gufunesi er þetta 130 milljónir án virðisaukaskatts, en samkvæmt sama starfshópi er áætlaður kostnaður við að koma heitu vatni að Skarfakletti samkvæmt frumáætlun 50 milljónir án virðisaukaskatts. Það þarf auðvitað að fara betur yfir þessar tölur. Sá kostnaður sem snýr að framkvæmdinni hvað borgina að öðru leyti varðar veltur mjög mikið á útfærslunni. Þetta hefur ekki verið full hannað og það verður að sjálfsögðu gert. Og síðan hvað Laugarnesi varðar þá skiptir auðvitað máli hvort og þá hversu umfangsmikil landfylling verður þarna, hvort það leiði eitthvað kostnaður af henni eða jafnvel tekjur.
bæði til þess að gera uppbyggingaraðilum kleift að losa sig við efni úr húsgögnum, en þarna getur auðvitað líka myndast einhver byggingareitur og hafa nýjar höfuðstöðvar fyrir faxaflóarnir sjálfar verið nefndar í því sambandi. Og án þess að það sé aðalatriði þessa máls að þá eru bara ekki öll kurl komandi grafar í því, en hins vegar skiptir mjög miklu máli til þess að þetta fái markvissan framgang að borgarráð hafi þegar samþykkt að fara í málið. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Góður borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þessar upplýsingar frá borgarstjóra, en eins og hann sagði, 130 milljónir á öðrum staðnum og 50 milljónir á hinum staðnum. Ég hef skilið þetta þannig að þetta væri einungis sá kostnaður orkuveitunar við að leiða þetta heita umframvatn á þessa staði, og auðvitað nauðsynleg forsenda, en það sé eftir einhvern veginn að átta sig á því hve hár þessi kostnaður geti orðið hjá okkur, eða sem þetta kostnaður við þá hönnun og frekari útfærslu og sjálfar framkvæmdirnar. Og auðvitað gerir ég mér grein fyrir því að það er ekki eins og þetta verkefni sé fullskapað og það er ekki hægt að koma með einhverja fullkomna kostnaðaráætlun, en hefði talið æskilegra, og ég held að menn geti verið sammála því að það sé æskilegt þegar að menn komið með svona verkefni og eru að kynna þau hér í borgarstjórn og góð verkefni sem ég held að þessum öll sammálum að vera spennandi að fara í, þá sé það hollt fyrir okkur sem stjórnvald að ræða líka kostnaðinn og reyna átt okkur á því fyrirfram hver kostnaðurinn er. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari og telst andsvarinu lokið, og þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Þetta voru mjög flottar myndir sem að borgarstjóri kynnti hérna fyrir okkur áðan. Ég er án efa óheppnasti sjósundsmaður Reykjavíkur. Og það er nú bara þannig að ég man ekki nákvæmlega hvaða dag var eftir fundi í Uskinu sem að ég ákvað að fara í sjósund. Þetta var í júní í fyrra. Og ég held að það hafi verið svona deginum eftir sem að komu þessar skemmtilegu fréttir skolpslysið sem að átti sér stað. Ég hef ekki farið í sjósund eftir það, ég er enn að mana mig upp. Mér fannst þessar myndir samt sem áður mjög flottar og mér langar rosalega að fara í sjósund aftur. Í alvöru, ég bara, ég veit, ég var alveg á ég að fara upp og segja frá þessari sjósundsreislu sem var mjög góð þar til að daginn eftir þegar ég sá fréttirnar ég hefði verið að svamla með öllu dótir hana. Þetta snýst aðeins forgangsröð. Þessar myndir eru flottar og einhvern tímann myndi ég svo gjarnan vilja sjá þetta allt saman verða veruleika. En ég verð að segja það að mig langar miklu frekar til þess að peningur og bara þessar fjárhæðir sem borgarstjóri nefndi hérna sem er eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon benti á, líka bara kostnaður orkuveitunar, kostnaður Veitna við að veita vatninu þessan farveg. Ég myndi vilja frekar sjá þessum fjármunum varið í það að laga frárennsliskerfi og skorprennsliskerfi Reykjavíkurborgar og hreinsistöðvarnar og sérstaklega með tilliti til mál sem við höfum oft fjallað hérna með borgarstjórn sem er örplastmengunin. Því við erum ekki með neinar síur. Og ég bara biðla til ykkar allra hérna í borgarstjórn að fyrst, að því þú veist, ég segi, myndin eru flottar, mig langar einhvern tímann að synda þarna og fara, en ég vil hafa þetta frekar í lagi. Og ég held að við hljótum öll að vera sammála það. Við höfum talað þetta í umhverfis- og skipulagsráði, við höfum talað þetta í borgarráði, við höfum rætt þessi örplastmengun og þessi frárennslismál hérna ítrekað líka í borgarstjórn. Ég segi, það er ábyrgðarlaust að borgarráði hafa samþykkt þetta, burtséð frá því hver fjárhæð hann hafi verið, vegna þess að forgangsröðin á að vera sú að við lögum þessi frárennslismál, aukum síurnar,
gerum þetta allavega þá á pari við hvernig þetta í hinum Norðurlöndunum og opnum svo nýjar ylstrendur. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hún er ekki óska eftir neinu, hún var bara að ljúka máli sínu. Það var 2 óska eftir því að fara í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Á ársfundi Orkuveitunnar kynntum við áform uppfærslu á fráveitukerfinu og Skógdælustöðunum. Höfuðborgarsvæðið er reyndar eina landsvæðið nokkurn veginn sem er að standa sæmilega að þessu, en enga síður eru þessar dælustöðar og hreinsikerfin eins mikil framför og var nú í þeim á sínum tíma, barnsins tíma. Þannig að við höfum sett fram þá framtíðarsýn að hér er að vera hreinar strendur alltaf og það verður unnið að endurnýjun fráveitukerfisins í samræmi við það. Ylstrendurnar eru eitthvað sem hefði verið óhugsandi á meðan skorpið flaut í sjávarmálinu, en markmiðum hreinar strendur alltaf tengist þessu auðvitað beint því að strendurnar og sjórinn eru orðin hluti af útivistarsvæðunum okkar núna, þó að það hafi ekki verið áður. Og þess vegna er ágætt að setja í þetta samhengi, en eitt útilokar ekki annað í þessu. Það er þvert á móti þannig, nákvæmlega eins og farið verið ylstrandinn í Nauthólsvík þegar strendurnar voru orðnar hreinar, að þá má segja að við séum að undirstrika þessa sérstöðu borgarinnar og mín spá er svo að þessar ylstrandir verði með tímanum eitt af aðal kennileitum borgarinnar, því að þarna erum við að nota lágheitan, erum að nota náttúruauðlindirnar til þess að auka lífsgæðin í borginni. Það er borgarstjóri lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn, bara frábært að heyra að þetta hefur verið tekið fyrir á aðalfundi Orkuveitunar. Og einmitt, þú hreinar strendur alltaf, þetta er það sem við viljum, þetta er það sem við erum að standa fyrir og við sem höfuðborg eigum að klárlega, þó svo önnur sveitarfélög séu ekki gera það, að vera í forystu hlutverki á þessu sviði og borgarstjóri, honum er tírættis að þetta eitt útiloki ekki annað, ég er algjörlega sammála því, en setjum við hitt í forgang áður en förum að veita peningunum þannig inn, en auðvitað ef það er verið að hanna hverfin og þá getum við gert ráð fyrir því og ég held að sé algjörlega réttlætanlegt. En á meðan að þetta er ekki búið þá skulum við bara aðeins anda rólega, við erum allavega ekki að fara að synda þessum ylstundum á næstu 5-10 árum held ég. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að svara andsvari. Þá veitir borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir andsvar við ræðu borgarfulltrúa Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kannski bara meira með svona gleðifregnir fyrir borgarfulltrúan Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur. Þegar að losunin varð seinasta sumar þá mældist aldrei gerlamark yfir mörkum í Nauthólsvíkinni. Sjórinn er það stór viðtæki að þótt að þetta hafi losnað út engu 3,5 kílómetra frá, þá fór gerðumaldið aldrei yfir, þú varst að synda í mjög hreinum sjó. Hafið er það stór viðtæki að svona atburður getur verið, haft ekki áhrif þótt að sé ekki lengra í burtu. Þannig að Nauthólsvíkin er vöktuð eins og sundstæður, vöktunin er alltaf og mjög tíð og slapp algjörlega við þetta, þannig að þú varst aldrei í neinni hættu. Eina hættan er að verða núna í Nauthólsvíkin er að hún er svo ansett þétt setin, þannig ég held að gerðlamagnið í pottunum sé stundum orðið ískikilegt, en við förum það bara á, ég styð þess að eindreiða við fjölgum ylstöndum og dreifum álaginu. Takk. Og borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við að veita andsvar. Og þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson næstur mælendaskrá. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langaði bara að nota tækifærið og lýsa yfir fögnuði yfir þessum tímamótum og þau eru mjög í takt við breyttar áherslur borgarbúa, ekki bara í Reykjavík heldur víðsvegar heim, að gera miklu ríkari kröfur til umhverfisins
og líka þannig kröfur að sjálft borgarumhverfið sé gefandi og einhvern veginn lífsnærandi. Þú þurfir ekki endilega að keyra 200 km frá borginni til að eiga góðar stundir, þessna með fjölskyldunni, heldur getur verið í borginni sólardaga að sumri, vori, hausti eða vetri til. Og það einmitt frábært að gera það á ylströndinni okkar sem við þekkjum flest, Nauthólsvík. Ég eins og svo margir þar nokkuð tíður gestur og veit í hversu ótrúlega vel heppnað það fyrirbæri Og áheld ég sér nokkuð langa forsögu. Ef ég man rétt að þá var Gísli Halldórsson, arkitekt, kom einhvern tíma með tillögur í þessa veru og svipuðum slóðum, ég man ekki nákvæmlega. En síðan var þetta raunin ekki gerlegt fyrir að það var einmitt búið að taka til og koma fráveitu í borgarumhverfinu í þokkalegt lag. Það var ekki hægt fyrir 40 ára. Ég ekki nokkur vafi að þessar 2 nýju ylstrandir, þær munu verða mjög vinsælar og ég held líka þessi rétt hjá borgarstjóra að þetta muni geta orðið eitt af helstu kennulitum borgarinnar, þessar ylstrandir. Bara orðið ylströnd ótrúlega fallegt orð. Það felur í sig fyrirheit yl og það nákvæmlega það sem við Íslendingar þurfum í okkar kalda landi. Það eitthvað geggja við það að nota vatn sem að öðrum kosti flyti bara ónotað eða einnotað eða tvínotað eða hvernig sem þeir beint út í sjó og þá var þetta sett í ákveðin farveg, búin til ákveðin aðstöða með gulum sandi og þá hítar upp örlítið eitthvað svæði í sjónum og gerir fólki kleift að njóta þess. Ég líka, ég vil segja í sambandi við það sem borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir segir að það þarf að forgangsraða. Auðvitað þarf að forgangsraða og við gerum það alltaf. Mjög stór, langstærsti hluti af fjármagnum borgarnar fær í skólamál og velferðarmál og auðvitað það vel. En ég held að sé ekki ráðnema í tíma sé tekið. Þannig að ég held að það sé mjög sniðugt, mjög skynsamlegt að þetta skuli hafa verið samþykkt. Það þarf að fara í hönnunarvinnu og hefja svo framkvæmdir. Ég held að hljóti geta gert á næstu kannski 4-5 árum. Ég vona það allavega. Og ég held að allir verða bara ánægðir. Þetta auki á veljan borgarinnar, borgarbúa, auki á möguleika á heilsusamlegri útivist, heilsusamlegum samvistum fjölskyldufólks og einstaklinga. Þannig að þetta frábært og ég hlakka mikið til þegar þetta fer að stað í alvörunni. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lók í máli sínu og það einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég sammála borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinsinni að það frábært að hafa ylstrendur og þær eru kjörnar til þess að við getum stunda útivist og stuðlar að heilbrigðari lífsstíl og allt þar fram eftir götunum. En það forsenda þess að við getum boðið hér upp á þennan kost í borginni að fjörurnar og ströndin sé hrein. Að við bjóðum ekki borgarbúum upp á það eins og gerist hér við Ægisíðuna fyrir stuttu að koma að plokka upp skolpið sem að borgin hirti ekki að hreinsa og vissi ekki af fyrir að íbúar bentu á það. Og upplýsingafulltrúi Orkuveitunar þakkaði íbúanum fyrir að benda sér á það að það var alls konar ógeð sem hefði skolað upp á grasbakkann á Ægisíðunni og hafði búið til sérstakan viðburð til þess að íbúar myndi koma
og hreinsa upp ógeðið. Við skulum hafa þessa hluti í lagi áður en við tökum nýjar ylstrendur í notkun. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson andsvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég skil ekki þennan málflutning, auðvitað þessi hlutur yfir í lagi. Hefur einhver haldið öðru fram? Nei, aldrei nokkuð tímann. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við það að svara andsvari og telst andsvörum lokið. Óskar borgarfulltrúin eftir að fara á mælendaskrá? Já, þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Skemmtileg umræðu skemmtileg mál. Ég þegar farin að hlakka til þess að baða mig á þessum ylströndum sem verða sennilega væntanlega brátt að veruleika. Nú, og kannski ekki skrýta við tækjum hér umræðu hreinsun strandlengjunar og sem auðvitað bara eitt allra ánægjulegasta verkefni sem hefur verið ráðist í á vettvangi borgarinnar á undanförnum áratugum. Kannski órakasti vitnisburðurinn það hvað alltaf verkefni jákvætt að það vilja sem flestir eigna sér að. Er það ekki til marks að verkefni sé gott? Það hófst árið 1986 þegar að sjálfstæðismenn voru í meirihluta í borginni undir forystu þeirra. En það ekki bara þeim að þakka, ég held að allir flokkar hafi staðið algjörlega á bakvið verkefnið, ekki spurning. En svo gerist það nokkrum mánuðum síðar og það gerist nú bara í umræðinu allt þetta skólpmál, margumrædda skólpmál síðasta haust, að þá sá maður að það reyndi fyrrverandi borgarstjóri Samfylkingarinnar og held ég einnig núverandi að eigna sér þessar hreinsun strandlengjunar, eigna sér verkefnið, hreinsun og svo framvegis og það sennilega bara óræku vitnisburður það að þetta verkefni sem við erum öll sammála og erum stolt af. En það var aðeins komið inn á örplastmálið, var þetta Sveinbjörg Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi kom inn á örplastið sem hefur verið sýnt fram á að fer út í sjóinn úr skólphreinsinstöðvum okkar og þetta mál kemur reglulega upp í Orkuveitunni til umræðu og við sjálfstæðismenn höfum á þeim vettvangi ítrekað lagt fram tillögur að það verði ráðist í aðgerðir til að efla hreinsibúnað Veitna í því skyni að lágmarka það magn plastagna sem berst út í sjó frá skólphreinsinstöðvum fyrirtækisins. Þetta þekkt tækni, hún notuð víða í Vestur-Evrópu, hefur verið notuð með mjög góðum árangri í Finnlandi, Helsinki og í Svíþjóð. Það sem skila góðum árangri og það sé svona þar höfum við ákveðnar fyrirmyndir sem við getum litið til. Það eins að ljóst að þetta verður ekki ódýrt, þetta kostar og hafa verið ræddar meira að segja ákveðnar kostnaðartölur í því sambandi. En við sjálfstæðismenn teljum að það sé rétt að fara í þessar aðgerðir, enda hefur verið sýnt fram á að þá mun því magni plastagna sem fer út í sjó frá skólphreinsinstöðvum fyrirtækisins og það hefur verið talið, það mun minnka margfalt, nokkur hundruðfalt ef mann rétt. Og við fluttum sem tillögur þetta í september 2016 og aftur í október 2017 og þessar tillögur eru bara til skoðunar eins og margar góðar tillögur frá Sjálfstæðisflokknum í kerfinu. En ég vil hvetja borgarfulltrúa hér, af því við náttúrulega eigum Orkuveituna, ég vil hvetja borgarfulltrúa hér og úr öllum flokkum til þess að gefa þessu málefni sérstakan gaum og leggjast að áratna með okkur sjálfstæðismönnum í þessum efnum og hvetja til þess að það verði farið í þessar aðgerðir sem fyrst. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita borgarfulltrúanum andsvar og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, getur fórsetið og borgarstjórn.
Kjartan Magnússon borgarfulltrúi talaði kostnað við þessar síur í fráveitukerfinu og hann hlýtur fyrst að Sjálfstæðisflokkurinn búinn að lofa þessu, hann hlýtur þá að hafa taktinn hvað þetta kostar og mig myndi langa bara að vita það. Það hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar og þá svara andsvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir spurninguna. Ég ekki með tölurnar tiltækar sem voru, þetta hefur verið rætt nokkrum sinnum á stjórnarfundi hjá Orkuveitunni og ég var bara að svara hér spurningu þetta mál eða bregðast við umræðu örplastið. Þannig að ég hef ekki kostnaðartölurnar við hendina, það örugglega mjög lítið mál að við verðum okkur út þær, en mér minnir að, og það fer eftir hvað útvarpslega valinn, en mér minnir að þegar við fengum kynningu á fórum onni í sauman á þessum mála sínum tíma, þá hafi verið rætt að þetta gæti svona kostað á bilinu 900 til 1100 milljónir króna. Ef að við veldum sambarilega lausn og mér minnir að frændur okkar og frængur í Helsinki hafi valið. Það hefur borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, 1 milljarður, já, fyrir væntanlega þá eina síu í fráveitukerfinu á bilinu 900 milljónir. Já, það allavega ekki mínar upplýsingar vegna þess að það 1 milljarður til þess að skipta þessu út fyrir eina fráveitustöð, en þá spyr ég líka borgarfulltrúan hvað má þetta kosta og einnig af hverju þessar upplýsingar liggi þá ekki fyrir hjá stjórnarmanni í Orkuveitunni. Það hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svara andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarfulltrúin hefur hlustað mig áðan, þá tók ég mitt fram að ég hefði þessar tölur ekki við höndina. Þessi mál hafi verið rædd á stjórnarfundum hjá Orkuveitunni. Við höfum flutt tillögu 2016-2017. Ég var bara að bregðast við, koma með svona meiri upplýsingar inn í umræðum örplast sem kom hér frekar óvænt upp á og þess vegna var ég ekki búin að undirbúa mig neitt undir þá að hafa tölurnar í tiltækar. Þessar upplýsingar eru eitthvað staðar, þar hefur ræddar. Ég vil nú segja að mér finnst það svona alveg á mörkunum að krefast þess að maður leggja fram upplýsingarnir hér og nú. En við getum bara sett þetta mál á dagskrá næsta borgarstjórnarfundar og þá ég viss að Orkuveitan með mikill ánægju sendi okkur allar upplýsingar þessi mál og þar á meðal kostnaðinn. En ég man það mjög vel að þykist muna að þessi tala sem var nefnd, að hún átti að þjóna þeim tilgangi að setja hennar búnað upp fyrir kerfi hér á höfuðborgarsvæðinu ef ég man rétt. En það ánægilegt að sjá að borgarfulltrúi Vinstri grænna hefur áhuga á þessu máli. Mér hefur fundist vantaðan fram að þessu og þá svo áhuginn snúa því að hanga mig á því að ég hafi ekki kostnaðartöluna alveg upp á krónu. Þá hefur borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið að svara andsvar öðru sinni og þá gerir borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir stutta athugasemd. Já, borgarstjórn og forseti, ég bara dálítið ringluð í þessu öllu saman vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn vill gera eitthvað, hann kostnaðarmetur aldrei hlutina og það dálítið óþolandi að það ekki kallað eftir gögnum þegar við erum að ræða þá tiltekna hluti að þeim lofað og mér finnst þetta bara óábyrg stjórnmál. Og mér langar líka að bæta því við að fulltrúi Vinstri grænna í borgarstjórn hefur hingað til sem hér eftir beitt sér beinlínis fyrir umhverfismálum og umhverfisvernd. Þannig að þetta bara fyrirsláttur og dólgsáttur í borgarfulltrúanum. Þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir gert stutta athugasemd og þá gerir borgarfulltrúin Kjartan Magnússon einnig stutta athugasemd. Já, mér finnst það nú komur hörðust átt að fá hér ásakanir frá borgarfulltrúa meirihlutans það að við höfum ekki kostnaðartölurnar nógu mikið á hreinu. Þegar að hér til umræðu einmitt tillaga nýjar ylstrendur, gott mál, án þess að við höfum, já þar höfum við ekki einu svona skot út í loftið. En þetta mál sem ég var að vitna til og enn svona sennilega aukaðir í þessari umræðu, þó þessi stórt sem örplastið, ég bara brást við því að það kom hér til tals,
að þetta hefur verið rætt á stjórnarfundi í Orkuveitunni. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt fram tillögur um þetta mál í Orkuveitunni og það var farið yfir það á þeim fundum hver kostnaðurinn væri, svona nokkurn veginn. En því miður, við fluttum tillögur um þetta 2016-2017, en fulltrúar meiri hlutans, þar á meðal Vinstri grænna í stjórn Orkuveitunnar, þeir hafi ekki verið tilbúnir að samþykkja þessar tillögur. Og ég skil mjög vel að borgarfulltrúanum finnist það vandræðalegt fyrir sinn flokk að hans stjórnarmenn í Orkuveitunni skuli ekki hafa verið reiðubúnir til að samþykkja tillögur um að efla hreinsibúnað veitunna í því skyni að lágmarka það plastang sem berst út í sjóinn. En það verður það bara svo að vera. Og kannski æskilegt að þetta mál fái þá bara meiri athygli fyrst það óskað eftir því. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að gera stutta athugasemd. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti og ágæta borgarstjórn hérna gerist stundum hérna umræða eitthvað mál fer á stað, skemmtilegt og frábært mál og endar síðan í svona einhvers konar hálfgerðum ógöngum finnst manni stundum, en úr því að við erum komið þangað þá er best að hérna reyna að halda aðeins áfram, og að því mér finnst aðeins eins og það sé verið að tala hér örplast eins og eitthvað náttúrulögmál, og ég þykist þetta borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon viti hvaðan örplasti kemur. Tæknistjóri Veitna hefur meðal annars upplýst það. Örplasti kemur að langmestu leyti frá bílaumferð, frá sliti dekkja við götur. Þannig að þá er allavega svona ein leið til þess að aðeins að takmarka það væri til að mynda að fylgja vistvænni samgöngustefnu og reyna að minnka örlítið bílaumferðin í borginni. Ég þori ekki alveg að fara með það, en það er talið að þessi yfir 50%, hvort það er 60-70% örplast komið frá bíladekkjum, 80%, þannig að nánast allt kemur þaðan. Svo kemur eitthvað frá gervigrasvöllum og hérna afsækið og hvað var nú hitt? Jú, flíspeysum. Þannig að þetta er kannski svona, eða gervi eitthvað, og hérna þannig að þetta er kannski sko uppspretta mengunarinnar er kannski miklu nær okkur heldur en við viljum vera að láta. Við gætum til dæmis klætt okkur öðruvísi föt, við getum notað aðra samgöngumáta og ég veit ekki gervigrasið hvernig það er, en hérna ég er ekki að gera lítið úr örplasvandanum, ég minni bara á það að hann er mannanna verk og er í rauninni alls ekki flókið mál. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tek bara algjörlega undir mig Hjálmari Sveinssyni. Ég held að eins og ég segi, þá ég hafi þessar tölur ekki nákvæmlega fyrir fram að mig, þá held ég að þetta sé bara rétt hjá honum og það sé, hann nefndi hér helstu mengunarvaldana sem valda örplasti og þetta er bara alveg rétt. Hins vegar þá held ég að hann sé mér líka sammála um það, það er svolítið, það er erfitt að banna alla bíla í borginni, allavega svona í einu vetfangi, sjáum til eftir kosningar. En það er held ég erfitt að banna alla bíla í borginni og losna þar við þennan stóra mengunarvald og þá held ég að skynsamlegra hljóti nú að vera auðvitað, og það hefur verið nefnt í okkur upp í Orkuveitu, alls konar hlutir sko varðandi heimilisþvottinn og annað aðgerð sem hægt er að grípa til og hvetja almenning til þess að standa betur að umgengni til þess að draga úr því að örplastar í sjóinn. En það er þessi stóri valdar og þá vegna þess að það er svo erfitt að banna og þá held ég að einhvern detti í hug að gera það. Þá er sennilega æskilegra að gera eins og hérna frændur okkar Finnar og Svíar hafa gert með góðum árangri að setja upp hreinsibúnað og við höfum hvatt til þess og vonandi verður þessi bara umræða til þess að borgarfulltrúar kynni sér máli betur og það verður hægt að setja upp slíkan hreinsibúnað sem fyrst. Já, síður eru hluti af þessum hreinsibúnaði. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að svara andsvari
Og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, mér dettur í hug ágæta borgarstjórn og kæri forseti að mengunarbótareglan, ef það er þannig að örplasti kemur 80% frá bílaumferð og þetta kostar hugsanlega einhverja milljarða að gera allar þessar síður og þá kannski það er eðlilegt að hvað heitir það, sá geldur sem veldur, það er mengunarbótareglan. Væri það ekki alveg eðlilegra heldur en að setja einhvers konar sósíalisma á allt kerfið og láta alla borga? Þetta er bara svona hugmynd kannski fyrir borgarfulltrúan að fjármagna þessa aðgerð. Það hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá er andsvörum lokið. Og næsta málindaskrá er borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Þessar umræður eru svo skemmtilegar að ég held ég færi bara í sjósut næst með kút og kork og í flíspeysu. En að því við erum farin að tala örplast að þá ætla ég alveg að viðurkenna það að mér hefur fundist sá flokkur sem kennir sig við það að vera grænn ekki hafa tekið málið nógu föstum tökum í borgarstjórn. Og nú er það svo að umhverfisráðherra okkar er einmitt úr flokki Vinstri grænna. Og mér langar því að beina þeirri fyrirspurn til borgarfulltrúa Vinstri grænna sem hér situr, borgarfulltrúans og forstjóra borgarstjórnar Líf Magnúsdóttir, hvort að hún geti talið upp hvernig flokkurinn hafi beitt sér á hjá Orkuveitu Reykjavíkur og á sviði Veitna varðandi samþykktir í samræmi við samþykktir flokkráðsfunds Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs sem haldinn var á Akureyri 30. september til 1. október. Ég geri það nú ekki ofta vana mínum að taka upp stefnuskrár annarra flokka en ég leyfi mér að gera það, ég leyfi forseta, þar sem stendur svo: Flokkráðsfundur Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs vill að stjórnvöld grípi til lagasetningar og aðgerða sem miða að því að útrýma notkun einnota plast og gera einnig ráðstöfun til að hefta útbreiðslu þess. Þá þarf sérstaklega huga að því að koma í veg fyrir útbreiðslu örplasts í vistkerfið en örplasti má finna í ýmsum hversdagslegum vörum. Samkvæmt nýlegri samnorrænni rannsókn er ljóst að skólphreinsikerfi á Íslandi er mun verr í stakk búin til þess að skilja örplast frá skólpi sem veitt er til sjávar en á hinum Norðurlöndunum. Hefur það vægast sagt varhugaverðar afleiðingar fyrir vistkerfið og er plastmengun í hafi grafalvarlegt og umfangsmikið mál. Ljóst er að ráðast þarf tafarlaust í endurbætur á skólphreinsikerfum á landsvísu til að sporna við vandanum. Örplastmengun í hafi er mikið áhyggjuefni en við henni þurfa sveitarfélög að bregðast meðal annars með því að takmarka útbreiðslu þess í fráveitukerfum sínum. Einnig þarf að ráðast að rótum vandans, nota bene rótum vandans og koma í veg fyrir óþarfa plastnotkun og í því skyni leggur fundin til að stefnt er markvisst að því að draga úr plastpokanotkun. Ekkert með dekkin í framleiðslu og neyslu og öllu sviðum samfélagsins. Hvetur fundur í ríki og sveitarfélög til að láta hendur standa fram úr ermum, við gerum það hér, svo framleiðendur og neytendur geti fetað braut ábyrga framleiðslu og vistandi innkaupa. Ég óska eftir að fulltrúi Vinstri grænna komi hér vegna þess að mér hefur fundist vera mikil þögn þessi mál og sérstaklega grundvelli Orkuveitunnar. Já, er bara þannig. Það hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Það er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarstjórn, það er mér ljúft og skylt að svara þessu. Það er sumt sem að sveitarfélögin geta gert og það er annað sem að ríkið þarf að gera, eins og borgarfulltrúinn las réttilega upp úr þessari ályktun. Ég sjálf fer fyrir hópi sem eru að skoða þetta hjá borginni og það er mjög stutt þangað til að við skilum þessari skýrslu að vera að ganga frá henni akkurat núna.
sem að varða meðal annars það sem við getum gert á sveitarstjórnarstiginu. Og það meðal annars að taka þetta föstum tökum í innkaupum borgarinnar og jú, vissulega það þarf að rannsaka það líka betur. Hvernig örplast berst út í sjó og það meðal annars, það vörur sem við notum, það sem að fer í fráveitukerfið og það fer þá þar með út í sjó. En það hefur líka verið rannsakað eins og Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, kom hér inn á að þá 80% plastagna frá götum. Og þetta í öllum vörum. Einhver hendir plastflösku á götuna og hún splundrast í agnir og skolast til í kerfinu og berst þannig í fráveitukerfið, meðal annars. Þannig að það eru fjölþættar aðgerðir sem að borgin sjálf hefur yfir að ráða og getur gripið til og það kemur allt fram í skýrslunni. Og það var fulltrúi Vinstri grænna sem að setja þessi mál á dagskrá. Þannig að mér finnst algjörlega ótækt og það eitthvað kosningaskjálfti hérna í fólki að koma hérna upp og brigsla fulltrúa Vinstri grænna í borgarstjórn fyrir að standa sig ekki í umhverfismálum. Því fer nú fjarri. Og mér leiðist svona þvættingur. Já, andskotin hafi það. Það hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari, veita andsvar, já. En þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir segi andskoti, ég segi á fussum svei. Herðu, það nú einu sinni þannig að það hafa margar rannsóknir verið gerðar á öllum hinum Norðurlöndunum. Við upp af þessum mál sem að rekja til þess að það var kynning og örplastnotkun í umhverfis- og skipulagsráði, þessi borgarfulltrúi Framsóknar og flugvallavinna Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir óska eftir þessi kynning færi fyrir borgara líka. Þar með fór málið á flug og við eignum okkur það. Ég ætla að segja það og ég vil spurja því, það kemur til með að liggja hérna fyrir skýrsla þá núna á næstu vikum sem verður vantarlega kynnt fyrir borgarstjórn. Í henni verður þá tekið á það hvaða kröfur við ætlum að gera til Veitna og Orkuveitunar frárennslimál og þessar síur. Ég held að það skiptir, við getum þetta ráðast að rótvanda sem við verðum að tryggja hitt líka. Við erum algjörir eftirbátar hinna Norðurlandana, landa sem við miðum okkur við í umhverfismálum. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs undir þessum lið. Þetta annar liður. Og umræðu telst þá lokið. Næst á dagskrá þriðji liður sem tillaga ályktun loftslagsmál og hlutverk hafna. Nei, það Kristín. Kristín, já. Og þar tekur fyrst til máls borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir. Forseti borgarstjórn, kæru borgarbúar, fyrir þessum fundi liggur tillaga ályktun loftslagsmál. Stjórn Faxaflóahafnar sem að ég veit í forystu sameinaðist þessa ályktun á fundi sínum föstudaginn 13. apríl. Við ræðum oft mengun umhverfismál í þessum sal og verandi eyja þá eðlilegt að við teygjum okkur út í íslenska lögsögu. Faxaflóahafnir hafa stigið stór skref með því að taka upp umhverfisvottun fyrst íslenskra hafna, bannað alfarið bruna svartolíu í höfninni og nú er það orðið skylda allra skipa sem geta tengst við rafmagn að gera svo. Það má segja megininntakið í þessari ályktun sé tvíþætt, annars vegar felur hún í sér hvatningu til ríkisins til að banna notkun á svartolíu innan íslenskrar lögsögu. Það skref sem mörg lönd hafa tekið og í raun skrítið íslensk stjórnvöld hafa ekki tekið þetta skref. Manni finnst þetta einhvern veginn eðlilegra að Ísland væri í fararbroddi þegar kæmi að verndun hafsvæða umhverfis Íslands. Hitt málið sem kannski tengist borginni meira en það rafvæðing hafnarinnar. Líkt og ég kom inn á áðan þá hefur unnið að rafvæðingunni og eru öll skip sem getur tengst rafmagni skyldu til að gera svo. Unnið að styrkingu dreifikerfisins með að tengja enn fleiri og stærri skip. Staðan samt svo að stærstu skipin, skemmtiferðarskipin og flutningaskipin geta ekki tengt sig við rafmagn til þess þar háspennukerfi og það gríðarlega kostnaðarsamt.
Og þegar ég segi grín eða kostnaðarsamt þá þetta skali á bilinu 1 milljarður fyrir eina tengingu. Það von okkar hjá Faxaflóa höfnum að ríkið sé vilji til að fara í samstarf með Faxaflóa höfnum í að vinna að háspennuskerfi. Þetta líka stórt hagsmunamál fyrir borgina enda menga stór olíubrennandi skip í landlegu talsvert hér inn í borg. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa tillöguna eins og hún liggur fyrir fundinum og hefst á lestur. Ísland hefur undirgengist skuldbindingar í loftslagsmálum með undirritun Parísarsamkomulagsins og skuldbundið sitt á ákveðnum árangur fyrir árið 2030. Faxaflóa hafnir hafa ásamt 104 fyrirtækjum í Íslandi undirritað yfirlýsingu aðgerðir í loftslagsmálum og aðgerðir til að minnka losun á gróðurhúsalofttegundum. Loftslagsmál eru því einn af meginþáttum vottarar umhverfisstjórnunar fyrirtækisins. Ísland háð siglingum og auðlindum hafsins og því blasir svo skylda við að grípa verði til markvissra aðgerða svo vinna megi gegn hlýnun og súrnun sjávar. Með auknum siglingum á norðurhöfum eykst mengun og hætta á mengunarslysum ef ekkert að gerst. Aðgerðarleysi leiðir einnig til þess að minni líkur á því að skuldbindingar Parísarsamkomulagsins verði uppfylltar. Ríkisstjórn Íslands hefur fullgilt svonefndan 6. viðauka alþjóðlega umhverfissamningsins MARPOL sem fjallar varnir gegn mengun frá skipum og lýsti yfir að stefnt sé að banni við notkun svartolíu efnahagslögsögu Íslands. Leið að stjórn Faxaflóa hafna fagnar fullgildingu viðauka 6 skorað á ríkisstjórnina að stíga nú þegar markviss skref í átt að banna notkun svartolíu. Við banni við notkun á svartolíu verði tekið augljóst og árangursríkt skref til að draga mengun frá skipum og hafsvæðinu umhverfis Ísland og leið send sterk skilaboð stöðu og stefnu Íslands í umhverfismálum. Af illri nauðsyn hafa lönd sem liggja Norðursjó og Eystrasalti innleitt svonefndar ECA-reglugerðir eða Emission Controlled Area sem takmarkar innihald brennisteinssamband í eldsneytisskipum fyrir það reglur sem teknar verði upp við Ísland árið 2020. Engin ástæði til þess að bíða þess að ill nauðsyn krefjist slíkra reglna því hvatti þessi undirbúa nú þegar innleiðingu ECA-reglna innan efnahagslögsögu Íslands. Á grundvelli reglugerðar brennisteins innihald eldsneytisskipa hefur stjórn Faxaflóa hafna samþykkt að öll skip sem nú geta tengst rafmagni skuli landtengt meðan þau liggja í höfn. Unnið að styrkingu á núverandi raftreiðikerfi hafnarinnar með það að markmið að tengja fleiri skip en mögulegt hefur verið hingað til. Stærri skip, svo sem flutningaskip og skemmtiferðaskip verða ekki tengd rafmagni frá landi nema til komi háspennukerfi sem kostnaðarsamt verkefni. Það hafnir sem hingað til hafa komið upp slíku búnað hafa notið þessi verulegra styrkja frá opinberum aðilum. Af hálfu Faxaflóa hafna áhugi fyrir því að háspennukerfi verði komið fyrir nýjum hafnabakka utan Klepps og samþykki stjórn Faxaflóa hafna að hagkvæmni þess verði skoðuð í samvinnu við hagsmunaaðila. Jafnframt lýsir stjórn Faxaflóa hafna yfir vilja til að skoða samstarf við hagsmunaaðilum önnur fyrirtæki í aukinni notkun raforku sem fallin eru til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda á hafnarsvæðum fyrirtækisins. Í tillögu að þingsályktun stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árið 2018–2024 meðal annars kveðið á að styrkja innviði fyrir rafvæðingu hafna, þar með talið aðgengi að raforkutengingum í höfnum. Þetta er að stuðla orkuskiptum í samgöngum. Til þess að ná árangri í háspennuvæðingu hafna er ljóst að til þess að koma stefnur ríkis og fjárframlag til að hrinda verkefnin í framkvæmd. Stjórn Faxaflóa hafna lýsir vilja til þess að taka þátt í mótunarstefnu á þessu sviði en mikilvægt er að orkufyrirtæki og fulltrúar skipaútgerðar komi einnig að málum. Með landtengingu stærri skipa og tilkomu afhendingarbúnaðar háspennu án vafa unnt að ná raunverulegum árangri í að marka losun gróðurhúsalofttegunda í höfnum landsins en þeim árangri verður ekki náð nema með samstilltu átaki allra aðila. Þá hef ég lokið þessum langa lestri. Tillagan er sem sagt að við tökum undir þessa ályktun. Takk hérlega. Þá hefur borgarfulltrúin Kristín Sofía Jónsdóttir lokið máli sínu. Voru fleiri? Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs undir þessum lið og þá er ekki annað eftir en að bera tillöguna upp eins og hún var rakin ykkur fyrir. Já. Bíð eftir að borgarfulltrúi komi í salinn.
Það eru allir borgarfulltrúar viðstaddir og þá ber ég upp tillögu undir 3. lið ályktun loftslagsmál og hlutverk hafna. Þau sem eru samþykk. Þriðji liður sem að borgarfulltrúin var að rekja. Það er samþykkt, samhljóða, já. Þá göngum við í 4. lið á dagskrá. Það er tillaga Sveinbjargar Birna Sveinsbjörnsdóttur, óháðs borgarfulltrúa, samtal við heilbrigðisyfirvöld breytt vaktafyrirkomulag á Landspítalanum. Og þar tekur fyrst til máls borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinsbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég mæli hér fyrir tillögu sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn beinir því til borgarstjóra að eiga frumkvæði að samtali Reykjavíkurborgar, heilbrigðisráðherra, forstjóra Landspítala og stéttarfélaga heilbrigðisstarfsfólks til þess að kanna möguleika á breyttu vaktafyrirkomulagi á Landspítala í því skyni að stytta ferðatíma heilbrigðisstarfsfólks til og frá vinnu og með því að stytta ferðatíma allra borgarbúa á háannatíma. Greinargerð fylgir tillögunni og hún svo hljóðandi með leyfi forseta aftur. Landspítalinn stærsti vinnustaður landsins en þar starfa 17.000 starfsmenn. Vaktafyrirkomulag á sjúkrahúsinu með þeim hætti að upphaf og lok dagvakta háannatíma. Dagvaktir eru frá klukkan 8 til 4, kvöldvaktir frá 3:30 til 11:30 og næturvaktina frá korter yfir 11 til 8. Gatnakerfi á höfuðborgarsvæðinu ræður ekki lengur við álagið háannatíma með þeim afleiðingum að miklar tafir verða umferð með þeim afleiðingum að heilbrigðisstarfsfólk líkt og aðrir borgarbúar eru mun lengur að komast til vinnu en ella. Erlendis þekkist að vaktafyrirkomulag á sjúkrahúsum sé með öðrum hætti. Í Noregi þekkist til dæmis að vaktafyrirkomulag sé með þeim hætti að dagvaktir séu frá 7 til 2:30, kvöldvaktir frá klukkan 2:30 til 10 og næturvaktir frá 10 til 7. Með því að breyta vaktafyrirkomulaginu væri unnt að létta álag á gatnakerfi borgarinnar á álagstímum og nýta það betur. Upphafið, það er náttúrulega mörg upphaf af þessari tillögu en fyrstulega náttúrulega svo staðreynd sem að við höfum ítrekað rætt hér í borgarstjórn er álagið á gatnakerfið og hvaða leiðir má finna til þess að létta á því að lífsgæðum borgarbúa líklegast ekki best varið í ferðalög til og frá vinnu. Í haust fékk ég, held ég ásamt öllum öðrum borgarfulltrúum, tölvupóst frá maka heilbrigðisstarfsmann sem að bjó í Grafarvoginum, ef man rétt. Þar sem hann lýsti því fyrir okkur að makinn hans þyrfti að vera mættur, þegar hann þyrfti að vera mættur á morgunvakti klukkan 8, þyrfti hann að leggjast að ekki sér heldur 10 mínútur yfir 7 til þess að vera komin í vinnuna á réttum tíma. Og sagði þar meðal annars að tíminn, þessi frá 10 mínútur yfir 7 til 10 mínútur í 8 þegar hann sirka mætir þau vinnuna, nýttist viðkomandi ekki neitt nema þá hlusta á útvarpið í bílnum. Ég segi, við þurfum að hugsa út fyrir boxið. Hérna á eftir erum við að fara að tala borgarlínuna. Þessi umræða, hún snýst samt alls ekki borgarlínuna, hún er eitt innlegg inn í það að við þurfum að létta álagi á gatnakerfið. Vegna þess að þegar við erum að keyra á götur Reykjavíkurborgar utan háannatíma, þá sjáum við alveg að það er nægt pláss á götunum. Og á stoppkerfum Reykjavíkurborgar og nógu mikið hluti á borgarlandinu fer í gatnakerfi. Það er nefnilega þannig að aksturstími, til dæmis þeir sem geta samið við sinn vinnuveitanda upphaf vinnudagsins og lok vinnudagsins, með allt öðrum hætti. Ég man þegar ég bjó í Garðabænum kringum aldamótin og var að vinna upp á Höfða, að þá samdi ég við minn vinnuveitandi að ég mætti mæta klukkan 6 í vinnuna og klára þá vinnuskylduna mína klukkan
2 eða 3 eftir hvernig málin lægi. Þannig að ég þyrfti að eyða sem minnstum tíma í akstur til og frá vinnu. Það náttúrulega nýttist miklu betur því ég gæti verið að selja út tímana sem ég var að vinna á þessum tíma í staðinn fyrir að eyða 7 tímum vinnunni en 9 tímum í heildina líka að fara fram og tilbaka. Hér kann að vera spurt hvað með barnafólk og fólk sem þarf að koma börnunum sínum í til dæmis leikskóla eða skóla. Ég held að það náttúrulega staðan einfaldlega svo að þeir sem að búa í ytri byggðum Reykjavíkur sérstaklega og eiga börn nú þegar, þeir standa frammi fyrir þessu vandamáli því þeir þurfa hvort þeir að leggja af stað löngu áður heldur skólinn byrjar. Við getum samt haft það upp í handræðunum eða borgarstjóri í þessu umræðum hvort það væri möguleiki að koma einhvern veginn til móts við heilbrigðisstarfsfólk með því að lengja eða opna fyrir á leikskólanum gegn því þá þessi börn þau náttúrulega vera farin fyrir af leikskólanum þá líka. Einstæðar mæður og feður eru og verða náttúrulega viðkvæmasti hópurinn í þessu öllu. En við getum líka sagt koma bara ekki allir með strætó. Ég setti að ganni inn á vefinn strætó.is og skoðaði þar ferðir frá ákveðnum stöðu niður á Landspítala. Og mér langar, og þetta bara samkvæmt tölvukerfi strætó þar sem við gerum ekki ráð fyrir einu seinkunum eða það sé einhver hæging á umferðinu út af umferðarþunga. Ef ég bý í Jóruseli þá er ég 38 mínútur og komst í vinnuna. Og ég þarf að vera mætt 10 mínútur fyrir 8, þannig að ég þarf að leggja af stað síðasta lagi 20 mínútur yfir 7. Ef ég bý í Sæviðasundi, þá er það 25 mínútur. Ef ég bý í Kötlufelli, 32 mínútur. Ef ég bý í Reykhási, 36 mínútur. Ef ég bý í Búðavaði, 47 mínútur. Ef ég bý á Kleppsvegi, alltaf að taka strætón, þá er það 42 mínútur. Ef ég bý í Maríubaugi, þá er það 32 mínútur. Ef ég bý í Strandaseli 22 mínútur, ef ég bý við Úlfarsásbraut upp í Úlfarsásdal þá er það 39 mínútur og ef ég bý í Dalhúsum þá er það 22 mínútur. Það er mjög mikilvægt fyrir okkur að horfast í augu við það að á Landspítalanum, eins og segi, þetta er stærsti vinnustaður landsins, þannig að starfa 6.000 manns og stór hluti þeirra er náttúrulega að koma sér í vinnu og þarf að koma sér í vinnu á degi hverju. Mér langar að vitna til, þetta samtal kostar ekki neitt og ég ætla að vona að meirihlutin taki og þeir séu búin að sammælast það ætla að taka undir þessa tillögu mína hér í borgarstjórn í dag. Við nefnilega erum oft svo föst í kerfum sem við vitum ekkert endilega af hverju við erum föst í. Við erum svo föst í staðreyndum og raunveruleika sem við spyrjum sjálfum okkur af hverju erum við á þessum stað. Af hverju erum við á þessum stað að búa í höfuðborg sem er samt ekki stærri heldur að raun ber vitni og vera samt með þennan gríðarlega umferðarþunga háannatíma. Meðan ég bjó upp í Seljahverfi og keyrði í vinnuna og krakkan í skólan sem þurfti að vera mætt fyrir klukkan 8, þá velti ég átt fyrir mig þegar ég kom heim í lok dagsins, ætli þegar ég liggi á dánarbeðinu þá hugsaði ég bara, ég vildi ég hefði eytt minni tíma í bílnum. Þá er ekki bara að tala einkabílinn, ég væri alveg sama tíma í strætó. Ég bara vildi að ég hefði ráðstafað tímanum mínum öðruvísi heldur en að bíða í umferð á Hringbrautinni og upp á Bústaðaveg og Bústaðaveginn og Breiðholtsbraut og Breiðholtsbrautinni heim. Það er til bók sem heitir Hugafjötur eftir, nú misbætu hvernig þið borið fram, hann heitir Paul Coelho eða hvernig sem portugalsku rithöfundur sem heldur flestir Coelho, var það ekki? Sem að skrifaði meðal hans Alkemistan, en í bók sem hann skrifaði sem heitir Hugafjötur, þar veltir hann því fyrir sér hvers vegna það sé alltaf 143,5 cm bil á milli járnbrautateina.
Og í bókinni þá segist hann alltaf komast að því af hverju bilið á milli járnbrautarlínanna alltaf þessi fáránlega stærð, eða 4 fet og 8,5 tomma. Í bókinni að þá segir hann okkur að þegar fyrstu lestarvagnarnir voru smíðaðir voru notuð sömu verkfæri og við smíði hestvagna. Og hvers vegna þetta bil á milli hjólana hestvagnum? Jú, vegna þess að það var breiddin á gömlu vegunum sem var eftir sem að setti þessa stærð. Og hver réð því hvað veginni voru breiðir sem vagnarnir var ekki eftir? Nú erum við alveg komin í gráa forneskju, en þá voru Rómverjar sem voru raunverulega svona fyrstu vegagerðarmennirnir sem eitthvað hvað að og þeir ákveða að hafa vegina svona breiða. Og hvers vegna? Vegna þess að stríðsvagnarnir þeirra voru dregnir af 2 hestum og þegar hestunum sem þeir notuðu á þeim tíma voru skipað hlið við hlið, þá tóku þeir 143,5 cm. Svo að bilið á milli teinana, sem að við sjáum í dag þegar við förum erlendis, eru notaðir af nýtísku hraðlestum sem ákveðið var að Rómverjum. Þegar síðan að menn fluttu til Bandaríkjanna og tóku til við að byggja járnbrautir, þá hvarflaði bara ekkert að þeim að breyta bilinu og því hélst það óbreytt áfram. Þetta hafði meira að segja áhrif á smíði geimskutlunar, því að bandarísku verkfræðingar, þeir vildu hafa eldsneytisgeymana víðari. Eldsneytisgeymarnir voru smíðaðir í Utah í Bandaríkjunum og það var að flytja þá með járnbrautarlest til geimferðamiðstöðinni í Flórída. Og vitið hvað takmarkaði eldsneytisgeymana, stærðin á þeim? Jú, það var það að þeir þurftu að komast í gegnum göngin á leiðinni heim, á leiðinni til Flórída. Þannig að bandaríski verkfræðingar þurftu að sætta sig við mælistærð sem við Rómverjar höfðu talið henta best fyrir gerð á reiðvegum fyrir hestana sína. Af hverju ég að nefna þessa sögu og taka þetta sem dæmi? Jú, ég að gera það vegna þess að vaktafyrirkomulagið á Landspítalanum búin að vera með þessum hætti að minnsta síðan að ég man eftir mér. Og við höfum möguleika á því að eiga frumkvæði þessu samtali og ég raunverulega beini því til borgarstjóra sem reyndar ekki hérna í salnum núna, en hann hlusta bara ræðina á YouTube og eftir, að tala við aðra bæjarstjóra í nágranna sveitarfélögunum að fá þá til liðs við sig í þessum samningaviðræðum. Vegna þess að þetta hefur áhrif á lífsgæði allra hérna í borginni. Og við getum með einföldum hætti sem hefur ekki áhrif á umönnun sjúklinga, hefur ekki áhrif á launakjör starfsfólks, hefur eingöngu áhrif á það að við getum mögulega bætt lífsgæði allra í borginni með því að breyta vinnutímanum. Breyta vaktartímanum. Hann þarf ekki endilega að byrja fyrr, hann geti byrja seinna, þetta allt opið. Og við getum með þessu keypt okkur tíma til þess að spara þá eða safna fyrir frekari framkvæmdum eins og til dæmis forgangsakreinar strætó sem hefur verið nefnd og nefnd hérna borgarlína. Það náttúrulega ekkert annað heldur forgangsakreinar strætó. Við getum með nákvæmlega sama hætti eins og við getum ákveðið að skattgreiðendur á öllu landinu geta ákveðið að hérna í Reykjavíkurborg að halda flugvöllur með svo hann og fara ekki út í þá eindæmis vitleysu að fara að reisa flugvöll einhvers staðar annars staðar eins og í Hvassahrauni, sparaðu okkur peningin, en minnstakosti gefið okkur þá tækifæri til þess að safna fyrir framkvæmdunum og eiga einhverju sjóði. Eftir að þetta samtali búið að eiga sér stað á milli Reykjavíkurborgar og þessa aðila sem ég nefndi, sem ég alveg vissum að á eftir að hljóta góðar undirtektir. Nema fólk sé svona fast í 143,5 cm hugsunarhættinum og ætli bara ekkert að breyta, af því það bara vill ekki breytingar og ætlar ekki að breyta. Alveg sama þó að hafa áhrif á lífsgæði þess. Þá að næsta það mögulega að taka upp samtal við háskólana. Því að við finnum alveg mun á því sem erum að keyra hérna á morgnana að þegar við erum að keyra á sumartíma eða vetrartíma, jafnvel bara í jólafríunum, þá það öðruvísi. Þannig að þegar borgarstjóri hefur farið í þessa samningaviðræður og með þetta leiðarljósi
að ná þessu fram, þá væri einmitt mjög sterkur leikur að tala líka við háskólana. Þannig getum við nýtt innviðin á þar fjárfestingar sem Reykjavíkurborg hefur farið í, og ekki bara Reykjavíkurborg heldur Vegagerðin og þar að skattgreiðendur allir í þá innviði sem nú þegar eru til staðar í Reykjavík. Takk fyrir. Það hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki alveg hvað ég byrja eftir þessa ræðu, enda var komið víða við meðal annars hjá Rómverjum og bandarísku geimferðaáætluninni og brasilíski rithöfundurinn Paul Coelho, ég vona að sé rétt borið fram, Coelho, nefndur til sögunar, þannig að það bóginn nokkuð spenntur hátt. Ég held reyndar að það sem einn af lærdóm okkar Vesturlandabúa, við höfum betur haldið í ýmislegt sem að Rómverjar kunnu. Þeir til dæmis virðast hafa kunnað að búa til miklu betri steypu heldur en okkur hefur tekist síðan. Og þannig að þeir vissu nú viti sínu. En ég man nú ekki alveg að við fjöllum alveg gríðarlega mikið þetta við umhverfis- og skipulagsráði á síðasta kjörtímabili og raunar þessu líka, því að þetta snýri svo mikið það að segja deiliskipulag, samkeppni og deiliskipulag fyrir Landspítalann, viðbyggingar við Landspítalann eða nýja Landspítalann eins og er kallaður, snýri náttúrulega mjög mikið það hvernig spítalinn, það sem hann og hefur verið í 80 ár, í sveit settur varðandi samgöngur og niðurstöður voru alltaf þær sömu. Hann væri rauninni mjög vel í sveit settur. Vegna þess að þarna eru til að mynda, ég þori ekki alveg að fara með að hvort það eru 8 eða 12 strætisvagnaleiðir sem að fara þarna fram hjá hverjum degi. Sum var þó nokkuð ört eins og Ásinn til dæmis sem fyrir á 10 mínútna fresti. Sem sagt á háanna tíma síðdegis og á morgnana. Eitt annað sem að eftirminnilegt úr þessu að það virðist svo vera að Landsíminn sé svona vinnustæður það sem tiltölulega lítil starfsmannavelta. Það svona tiltölulega hátt hlutfall starfsmanna sem að eru kannski nokkuð stóran hluta starfsævi sinnar. Þetta oft hlutaðin eru læknar og hjúkrunarfræðingar og alls kyns sérfræðingar, þannig að það ekki margir aðrir vinnustæðir sem að koma hvort sem til greina. Og það hefur eftir því sem áratugarnir hafa liðið, þá hefur það smám saman virðist vera leitt til þess að það eru tiltölulega margir starfsmenn sem búa tiltölulega nálægt spítalanum. Ég ekki með tölur þetta, ég get ekki sanna mál mitt hér og nú með einhvern tölum, en ég man vel eftir þessari umræðu. Og það kannski eðlilegt að fólk sem í slíkum störfum sem man ætla sig kannski að vera stóran hluta ævi sinnar að þá hugsiði sem ok, ég vil búa ekki mjög langt frá þessum vinnustað, en auðvitað á það ekki valla, sumir ekki kost á því og aðrir einfaldlega vilja búa annars staðar. Það sem kemur aðeins báns fyrir sjónir eða þú veist, ég spyr mig á hverju ætti borgin að hafa frumkvæða þessu, af því að ég held nú að starfsmenn spítalans, og ég veit að borgarfulltrúinn mér algjörlega samfala, náttúrulega gríðarlega mikilvæg, og ef það væri þannig að forsvarsmenn spítalans hefðu komið að máli við okkur í borgin og sagt að það sé ófremdar ástand vegna þess að starfsmönnum gangi illa að mæti vinnuna á morgnana. Þá fyndist manni það eðlilegt að auðvitað skoða það, en mér að vitandi hefur það mál aldrei komið upp, og þvert á móti brást spítalinn þannig við þegar að við vorum að vinna deiliskipulagið að þeir gerðu sér grein fyrir, út úr allir þeirri greiningu sem fór á stað, þá gerðu þeir sér grein fyrir
að þeir mættu hafa metnaðarfyllri samgöngustefnu og þeir komu á laggirnar metnaðarfyllri samgöngustefnu sem var til þess að enn fleiri kusu það sem við köllum virka og vistvæna faramáta og fengu sérstaklega viðurkenningu fyrir það fyrir 2 eða 3 árum. Þeir náðu eiginlega strax árangri og ástæðan var svo að þeir hefðu gert ítarlega viðhorfskönnun meðal starfsmanna sinna og þá kom í ljós að það kom aðeins á óvart hversu margir fóru í og úr vinnu á bíl en það kom líka á óvart að það voru mjög margir sem sögðust gjarnan vilja fara á annan hátt ef þess væri kostur. Þannig að það voru greinilega margir sem voru allavega tilbúnir til þess að fara með öðrum hætti og Landspítalinn greip til sinna ráða með því að greipa til samgöngustyrkja og alls kyns og það hafði sín áhrif. Ég hef heldur aldrei heyrt frá forstjóra Landspítalans eða forráðamönnum Landspítalans að þeir telji að við getum kallað sameiningu Borgarspítalans og Landspítalans við Hringbraut og uppbygging þessari nýju bygginga að það mun ekki geta gerst nema að það sé breytt vaktafyrirkomulagi eða það eigi sér af stað einhver svona róttæk breyting í umferðarkerfi borgarinnar. Ég hef ekki heyrt það hefur farið fram hjá mér sem formanni umhverfis- og skipulagsráðs. Svona meðan auðvitað eru alltaf til einstakar sögur af fólki sem kannski býr töluverða langt í burtu og tekur svolítið langan tíma og svona getur orðið svolítið flókið að komast milli tveggja enda borgarinnar í vinnuna. Það er ekki gott. En bara svona svo ég setja hér út í lofti, meðan þetta er ekki meðan þeir sem að eru að stýra spítalanum líta ekki á þetta sem aðkallandi vandamál þá sé ég eiginlega ekki af hverju við hér í þessum sal ættum að taka það sérstaklega upp. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvarið í ræðu borgarfulltrúans. Það er borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Það er stutt athugasemd. Það er Kristín Sofía er á, ok. Ég hef miskilið afsakið það. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég skal reyna að fara ekki út víðan völl og hafa þetta hnitmiðað, en ég verð að segja að það komið svolítið á óvart að sjá þessa tillögu inn á dagskrá borgarstjórnar. Það væri svo miklu betra að ræða hana ef hún væri aðeins nær raunveruleikanum. Ég efast ekki að hugurinn sé réttur hjá borgarfulltrúnum Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur. Ég efast ekki að hún hafi fengið þetta símtal og þetta samtal hafi átt sér stað. En staðan er samt svo að við vorum í mörg ár að ræða nákvæmlega hvernig, hvenær fólk ferðast til og frá Landspítalanum, hvernig umferðarkerfið tekur við þeim, hvaða umferðartoppar eru, hvernig fleytitíð er nýtt á Landspítalanum. Þannig að þetta finnst mér alveg svona furðulegt að fá einhvern veginn tillögu á þessu plani hingað inn núna. Bara þannig komið því frá. Annars ég verður líka að benda á er að við erum stærsti vinnustöður landsins, Reykjavíkurborg. Þannig að ef við viljum ræða fleytitíð þá er miklu nærtækara að ræða fleytitíð hjá starfsmönnum Reykjavíkurborgar, enda höfum við meira það að segja. Auðvitað það eru álagspunktur í umferðinni í Reykjavík, staðina er samt svo að hæsti álagspunkturinn er klukkan 9. Megnið af umferðinni sem er frá Landspítalanum er komin vel fyrir þar. Af 1850 starfsmönnum þá eru 1670 að mæta milli korter yfir 7 og korter yfir 9 og langstærstu hluti er komin í vinna fyrir klukkan 8 á morgnana.
Landspítalinn með fleytitíð, þannig býður upp, þannig margar vaktir sem byrja fyrr. Þannig að fyrir þennan topp klukkan 8:15 þá ég komin nálagt hæsta toppnum í umferðinni í Reykjavík á þessu svæði sem klukkan 9. Og þetta sýna talningar. Mér langar líka að tala það að Landspítalinn tók umferðarmálin mjög alvarlega og hafa verið mikil skoðun. Þau réðu inn umhverfisstjórnenda til þess að taka þetta fyrir, gerði sér metnaðarfulla samgöngustefnu og það hefur gengið vel. Í ferðavenjakönnun spítalans árið 2011 þá voru 21% að ferðast með vistvænum hætti, þá teljum við gangandi, hjólandi eða í strætó. Árið 2014 var gerð veruleg breyting, þá var teknir upp samgöngusamningar og það eru sem sagt sumarið 2014 voru 1400 starfsmenn af þessum 1850 konum með samgöngusamninga sem þýðir það rauninni að 28% af öllum starfsmönnum sem mæti vinna á þeim degi voru að koma sem sagt með gangandi hjólandi eða í strætó. Árið 2016 var gerð ný könnun og hún var gerð yfir sumartíðina og það voru 40% sem komu gangandi hjólandi eða í strætó á spítalann til vinnu, sem rauninni bara hærra hlutfall en við getum státað okkur af í Reykjavík. Þeir byggðu yfir hjólastæði, gerðu aðstæði til þess að gera við hjól og hafa rauninni bara stigið stór og metnaðarfull skref í áttina að vistvænni samgöngum. Að sjálfsögðu og alltaf að reyða fleytitíð, en mér finnst þetta bara skrítin skilaboð þar sem að ef það eitthvað sem með málinn svolítið á hreinu þá það Landspítalinn. Ef eitthvað að standa sig vel í því að draga úr álagi á umferðarkerfi borgarinnar þá það Landspítalinn. Þeirra starf hefur verið algjörlega til fyrirmyndar og árangurinn bara til eftirbreytni. Þannig já, þetta var svolítið það sem ég vildi koma inn á. Ég legg samt til að við bara vísum þessari tillögu til umhverfis- og samgöngusviðs. Umhverfis- og skipulagssviðs, sem náttúrulega með samgöngunum undir. Og sjáum hvað þau vilja gera við þetta. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Kristín Sofía Jónsdóttir lokið máli sínu og þá næsta málindaskrá borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Það virðist vera að það virðist vera sem að borgarfulltrúar séu að einhverju leyti rægir við að taka frumkvæði í ákveðnu tillögu, nema eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson benda af því að Landspítalinn hefur ekki nálgast okkur. Og það var einmitt hugmynd mín með því að lesa fyrir ykkur upp úr ritverkinu Hugafjötur. Einmitt að það eru ekkert allir það eru svo fáir sem eru búin að vera að hugsa þetta. Með þessu ég ekki að segja að Landspítalinn hafi ekki verið að standa sig. Og með þessu ég ekki að segja það að hann hafi, það sé ekki mikið að starfsfólki þar sem að nota aðra samgöngur heldur en einkabílinn. Það sem ég aftur á móti að segja með þessu það. Við eigum að hafa frumkvæði vegna þess að það óánægja hjá öllum borgarbúum með umferðina á álagstímum. Við erum að finna lausnir og leiðir til þess að leysa það. Þetta ein lítil, ódýr lausn sem felur eingöngu í sér samtal borgarstjóra við þessa aðila. Það sem kemur síðan úr því, kæru borgarfulltrúar Kristín Sofía Jónsdóttir og Hjálmar Sveinsson, ef að niðurstaðan sú að starfsmenn Landspítalans vilji þetta ekki, þeir vilji ekki breytinguna, þá erum við bara búin að prófa þetta. Þetta alveg eins og krakkinn sem í skólanum og segir alltaf, já það vil alltaf neitt leika með mér, og segir, ertu búin að spyrja hvort einhver vilji leika? Þú veist bara, ég hérna og ég tilbúin að gera eitthvað. Ég talaði líka það í ræðu minni hérna áðan að eftir að þessu samtali væri lokið, sem vonandi hefði einhver jákvæð breytingar í för með sér, að þá ættum við að taka samtal við háskólana sem eru líka mjög margir að byrja kennsluna klukkan 8 eða 8:15.
Með þessu ég alls ekki að gera lítið úr þeim rannsóknum sem borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir vísaði. Alls ekki. Þær eru mjög góðar og góðra gjalda verðar. En ég segi, alveg svo nákvæmlega sem ég sagði með snjallsímabanni og annað slíkt, við eigum ekki að vera hrædd að taka frumkvæði þegar við höldum og trúum og teljum að það gæti verið til hagsbóta fyrir borgarbúa. Ég veit að borgarfulltrúar gera það í mörgum tilvikum, en þegar kemur tillaga frá minnihlutanum, þá virðist þetta einhvern veginn vera niðurstaðan. En ég fagna því að það verði samþykkt málsmeðferðartillaga þessari tillögu sem þó að vísa henni til umhverfis- og skipulagssviðs, en henni verði ekki hafnað hérna. Ég lít á það sem merki þess að borgarfulltrúar allir sjái í þessu möguleika til þess að hafa áhrif til hins betra, því það það sem við viljum gera. Með þessu erum við ekki að segja að starfsfólk Landspítalans og stjórnendur hans hafa ekki verið að standa sig. Við erum ekki að segja að umhverfis- og skipulagsráð sé ekki að standa sig, og við erum ekki að segja að þær rannsóknir og þær greiningavinnur á flæði og öðru slíku séu eitthvað tómt bull. Alls ekki. En í staðinn fyrir að vera alltaf að elta skottið á okkur, þá getum við stigið og sýnt þetta frumkvæði, og bara kærar þakkir fyrir að minnstakosti ætla að vísa hérna, og ég kem til með að fylgja hérna á eftir. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu, og borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, og það borgarfulltrúinn Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það aðalega tvennt. Í fyrsta lagi þá ég alls ekkert hrædd við það að gera breytingar að neinu leyti. Ég veit ekki betur en það að við séum stundum sökum að gera mikið af breytingum. Mér finnst þess að vera leiðilegt þegar að tillöguflytjendur hræðast réttar upplýsingar. Ef maður ber fram tillögu sem felur í sér að það sé mikið álag á morgnana út af umferð frá Landspítalanum, og það rakið með gögnum að það sé ekki rétt í umferðin sé það snemmaferðinni, að það sé ekki rétt í umferðin sé undan álagstoppinum, að það sé ekki rétt það sem hátt hlutfall hjólandi gangandi og strætófarþega í vinnuflota starfsmanna Landspítalans hafi vaxið mjög mikið. Þá þætti mér liggur við eðlilega að draga þessa tillögu tilbaka. Fleytitíð er góð, og fleytitíð er bara, það er talað hann sem part af aðalskipulagi, en fleytitíð er eitthvað sem við eigum algjörlega stefnað með öllum vinnustöðum. Það sem ég bara eins og að fór kerfisbundið hérna yfir áðan er að við höfum ekki mest að vinna eða mest að sækja til Landspítalans. Það er bara þannig. Og þess að við sem þetta skrítið, og mér finnst einhvern veginn verið að reyna að mála mann út í horn með því að saka mann hræðslu ef maður er ekki tilbúinn að hoppa á einhverja algjörlega órökstudda tillögur sem hljóma einhvern veginn út af einhverju símtali. Ég frábið mig frá þannig viðbrögðum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við að veita andsvar, og þá svarar andsvar í borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn, þó ég hafi ræði mína hér síðast borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir á því að ræða tölvupóst sem ég held að allir borgarfulltrúar hafi fengið, að þá má ekki skilja sig svo að þessi tillaga sé algjörlega eingöngu sett saman út frá því. Í annan stað að þá getur vel verið, og alveg eins og ég sagði, ég rakti hérna áðan að ég hrósaði borgarfulltrúi Kristínu Soffíu Jónsdóttur fyrir þær tölu starfið sem hún kom með. Það er öllum ljós sem eru í gatnakerfinu á háanna tíma að það er einhver flæðivandi. Við þurfum að byrja einhver staðar. Þetta er mín tilraun til að segja byrjum þarna. Ég er líka búin að segja við þurfum líka að taka samtal við háskólann. Það getur verið annað. Varðandi það að Reykjavíkurborg sé stærsti vinnustaður borgar, sem er náttúrulega alveg korrétt, og við höfum miklu meira það að gera, segja að þá eru starfsstöðvar Reykjavíkurborgar vítt og dreift borgina. Og stærsti hluti þeirra sem að vinna hjá okkur eru kennarar og fólk sem vinnur í grunnskólum og leikskólum og frístundaheimilum borgarinnar. Og þau eru staðsett víðsvegar borgina. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari. Er ekki mælið það? Já. Og þá er andsvörum lokið og næstur er borgarstjóri á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að koma inn í þessu umræðu og taka undir ýmislegt sem hefur hér komið fram frá því að deiliskipulagið var unnið, að þá var þetta greint býsna vel. Og í þeim greiningum eins og allir geta nálgast á tiltölulega auðveldan hátt á heimasíðu nýs Landspítala, nýrilandspítali.is. Þar er allar greiningarnar og ítarefnið að finna, að þá mætir starfsfólk alla jafna fyrir helsta álagstoppinn að morgni en blandast að hluta til eða þó nokkur hluta inn í álagspunktinn síðdegis. Hins vegar þeir sem að sækja Landspítalann sem nemar, þar að segja sem háskólanemar og svo framvegis, að þeir fara svona inn í álagstoppinn. Og það sama má segja nema í stóru háskólunum og skólunum yfirleitt á Vatnsmýrasvæðinu og í borginni. Það er ekki svo að samgöngumálin hafi ekki verið tekin upp og rædd við þessa stóru vinnustaði. Þvert á móti hef ég gert það í tengslum við samvinnu sem við höfum átt við Háskóla Íslands, Háskólann í Reykjavík og Landspítalann framtíðarsýn fyrir Vatnsmýrina, þar sem við viljum markasetja þetta svæði sem frábært þekkingarsvæði fyrir atvinnulíf og ýmsa uppbyggingu. Því tengt, við höfum sett fram sameiginlega framtíðarsýn og í raun skipulagssýn fyrir svæði sem í góðum takti við aðalskipulag Reykjavíkur. Niðurstaða þeirrar umræðu var að Landspítalinn væri að ýmsu leyti til fyrirmyndar hvaða samgöngumálin varðar og hvernig vaktafyrirkomulag Landspítalinn spila saman við megin álagstíman í umferðinni, og þess vegna var sett í forgang að vinna með Háskóla Íslands og Háskólanum í Reykjavík að heildstæðum tillögupakka varðandi samgöngur þeirra tveggja skóla. Og samgöngustjóri Reykjavíkurborgar hefur frá því mitt síðasta ár verið að leggja á ráðin með báðum skólum í þeirra samgöngumálum til þess að meðal annars huga að fleytitíð en líka ýmsu öðru sem að hægt er að gera til þess að styrkja og styðja við fjölbreytta ferðamáta og betri samgönguhætti í tengsli við starfsemi skólana. Þannig ég held að þessi tillaga sé bara vel komin inn á umhverfis- og skipulagssviði hjá samgöngustjóra í þeim umræðum og samtali sem á sér stað þar, vegna þess að Landspítalinn er sett, svona þeir sem koma á Landspítalinn eru 3 hópar. Það er starfsfólkið sem kemur á undan álagstímanum á morgnana en blandast inn í að seinnipartinn. Það eru nemarnir sem koma inn í álagstoppinn og það er hægt að huga kannski betur á því hvenær þeir byrja. Og svo er það gestirnir og sjúklingarnir. Sjúklingarnir fara nú margir ekki mikið og gestirnir dreifast býsna mikið yfir allan vökutíman ef þannig má orði komast. Og þetta hefur verið býsna mikið greint og ég held að forgangsmálin séu stóru háskólarnir fremar en spítalinn. En það er sjálfsagt að vísa þessari tillögu engar síður yfir á umhverfis- og skipulagssvið og þessi vinna stendur yfir og niðurstaðan og tillagnin er að vænta síðar á þessu ári, ef ég veit rétt. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla bara að segja það, mér finnst þetta ágæt tillaga og skil ekki af hverju meirihluti getur ekki bara samþykkt hana. Ég held að þetta sé bara, þetta er hófleg og saklaus tillaga þannig séð sko. Ég held að það sé engin hætta við neitt að samþykkja hana en svo og þar taka þetta mál, við vitum ekkert hvort að það verður ávinningur af þessu samtali. Og auðvitað vitum við að það eru samtali í gangi en mér finnst þetta að vera svona mjög bara gott dæmi tillögu sem borgarstjórn gæti alveg samþykkt hérna og beint til borgarstjóra. En borgarstjóri einhvern veginn heyrist hann ekki vilja taka við og vil komin beint til samgöngustjóra og þannig er auðvitað alltaf að vísa málum inn í kerfið
gæti alveg borið einhvern árangur, en mér finnst bara samt í þetta að fyrst að við tökum málið upp í, það er málið tekið upp í borgarstjórn og að það sé bara, það sé þetta samþykkja hér. Borgarstjóri getur auðvitað síðan bara falið samgöngustjóra að vinna það fyrir sig, eins og hann ræður yfir öllum embættismönnunum. En mér finnst það svolítið vera þannig eins og að sé þetta gamla prinsip, sko, það má ég helst ekki samþykkja neina tillögu frá minnihlutanum, en það er alltaf að vísa þeim eitthvað inn í kerfið. Við vitum alveg, það hafa verið samtöl varðandi fleytitíðina. Mér minnir að Inga Jóna Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hafi fyrir mörgum árum, 20 árum eða svo, eða kannski tæplega það, flutt fyrstu tillöguna fleytitíð, og ég held að þessi samtöl hafi meira og minna verið í gangi síðan. Og mér minnir að það hafi borið eitthvað árangur á þessum tíma, það hafi eitthvað verið fluttað til tímasetningar út í háskóla, en það kannski hafði ekki svo sem ekki afgerandi áhrif á umferðina. En ég bara endur það, mér finnst bara, þetta er svona tillaga sem mér finnst bara sjálfsagt að samþykkja, bara til þess að sýna áhersluna sem við viljum setja á þetta mál og til að við erum að gera það. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvasst við slóðs undir þessum lið. Já, það er þessi til að ganga. Það bíðum við þess að borgarfulltrúar gangi inn í sal. Þá erum við fullmönnuð og lögð hefur verið fram málsmeðferðartillaga sem er að fyrirliggjandi tillögu verið vísað til meðferðar hjá umhverfis- og skipulagssviði. Þau sem samþykk eru því. Það er samþykkt samhljóða. Þá göngum við í næsta lið á dagskrá sem er 5. Umræða málefni Langholts, Laugarness og Vogahverfis. Og þar tekur fyrstu til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við ætlum nú að ræða málefni Langholts, Laugarness og Vogahverfis. Tökum svona 3 hverfi saman, þarna búa í þessum hverfum 15.000 manns. Það búa rúmlega 5.000 í Langholtshverfi sem er líka stundum kallað Laugarneshverfið. Það búa tæplega 5.000 í Laugarnesi og svo 4.000 í Voga og Heimahverfi. Nú þetta eru góð hverfi sem voru eitt sín úthverfi. Þau voru byggð upp á sínu tíma sem úthverfin í borginni, en eru nú orðin mjög miðsvæðis í borginni svo ekki sé meira sagt. Demografísk miðja Reykjavíkur er í Vogunum. Hún er það bil við Vogaskóla eða menntaskóla við Sund, og demografísk miðja fólksfjölda miðja höfuðborgarsvæðisins held ég að sé núna það bil við HK heimilið í Kópavogi, Faguralundi. En þessi hverfi eru semst í miðju borgarinnar, en þarna hefur þó stór hluti hverfanna er samt mjög friðsæll. Þáttur að miðsvæðis í borginni er friðsæll, og
Það leikur ferskt sjá á loft hverfið en víða í þeim þó líka vel skjólsælt. Hverfi njóta auðvitað góðs af nálægðinni við Laugardalinn og hérna miklu þjónustu varðandi íþróttir og útivist sem þar að finna. Og svo eru margir verslanakjarnar eru þarna nálægt. En það hefur líka í för með sér að það er mikil umferð hverfið. Heitasta skipulagsmálið þarna er vafalaust nýtt íbúðahverfi á Kirkjusandi, þar sem er gert ráð fyrir 300 íbúðum og það er gert ráð fyrir nokkurri uppbyggingu víðar í Laugarneshverfi. Og svo er þetta verið að vinna að Vogabyggðinni og skipulaginu þar. Það er gert ráð fyrir 1200 íbúða byggð. Þetta kemur auðvitað við þessi hverfi og stækkar þau í rauninni. Og nú það er líka verið að vinna endurskoðun skipulags í Skeifinu, þar sem er gert ráð fyrir alltaf 500 íbúðum. Blómálsveit geta bæst á við 100 íbúðir og það er verið að skoða reiti víðar til þéttingar, þannig að það er ljóst að þarna er þétting hafin og fyrirsjáanleg og við gætum verið að tala um alltaf 5.000 manns sem gætu bæst þarna við í þessi hverfi og 2000 íbúðir er alltaf eða 5.000 manns sem þá bætast við þessi hverfi. Ef við tökum þessi hverfi saman í eitt og segjum þessu 15.000 manns þá getur þessi hverfi verið að stækka töluvert mikið eða þriðjung. Ef við tölum þessi eitt hverfi. Nú, ég held að margir íbúar þarna séu jákvæðir fyrir þessari þéttingu. Maður heyrir þó líka ákveðnar áhyggjur íbúa vegna þess að út af þessari fjölgun. Það er það áhyggjur vegna aukinnar umferðar sem hefur reyndar verið eitt helsta umkvörtunarefni íbúa í þessum hverfum á undanförnum árum. Nú, síðan er líka við erum töluvert spurðum það hvaða áhrif þetta hafi á uppbyggingu innviða, infrastruktúr í þessum hverfum. Það er mjög mikilvægt að við borgarfulltrúar gerum okkur grein fyrir því að svo mikil fjölgun mun þetta hafa mikil áhrif á þjónustu borgarinnar í hverfinu. Skólahverfana eru margir þétt setnir og úr þessum hverfum hafa komið kvartanir við 10 töluvert margar að börn komist allt of seint inn á leikskóla auk þess sem skortur sé á dagforeldrum í hverfinu. Og það er gert ráð fyrir nýjum leikskóla á Kirkjusandi og það er alveg augljóst að huga þarf að viðbótum við Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla. Og það hefði kannski mátt bæta það í þessu skipulagsferli að þéttingarferli sem stendur yfir þessi hverfi að ég held að það veri jákvætt að sýna íbúinu fyrirfram hvernig verður staðið að uppbyggingu innviða í hverfinu, skólabyggingum og íþróttabyggingum og öðru í stað þess að fólk hafa á tilfinninguna að það í fyrst að fjölga fólkinu og síðan einhvern veginn að redda byggingunum eftir á, því að við þekkjum það bara borgarfulltrúarnir að byggingar, hvort þeim eru skólabyggingar eða íþróttabyggingar, að þær koma yfirleitt nokkrum árum síðar en við borgarfulltrúar tölum að það eigi að koma. Það eru ýmsar ástæður fyrir því. Nú, og það er líka ljóst varðandi umferðina að það þarf að útfæra betur flæði umferðar í þessum hverfum, bæði hvað var að gangandi, hjólandi og akandi vegfarendur. Og það hefur reyndar töluvert verið gert í þessum hverfum í umferðarmálunum, bæði gripið til margvíslegra aðgerða til þess að auka umferðaröryggi og til þess að bæta aðstæður hjólandi, sérstaklega hjólandi vegfarenda. Og maður sér mun svona ár frá ári hvað minnst kosti þegar maður fer þetta hverfi, hvað hjólreiðastígar eru vel nýttir. Mér finnst, ég hef svona tilfinninguna og ég held að tölustigi það að notkun þeirra mannvirkja hefur aukist og það mætti gjarnan halda áfram þeirri braut að tryggja hindranalausa göngu og hjólaleiðir til dæmis frá Laugardalnum og yfir í Laugarnes og líka á milli þeirra flottu stíga sem eru meðfram Kringlumýrarbraut og Sæbraut. Nú, í þessum hverfum þá erum að var við mikla ánægju með Laugardalinn. Það sé mikil forréttindi í rauninni að búa við Laugardalinn og hafa hann í svona göngu og hjólreiðafæri. Talað um umbætur, að það megi vera umbætur á þessum görðum, það er talað um grasagarðinn og fjölskyldu og húsdýragarðinn og auðvitað þessi íþróttamannvirki sem eru þarna, það er mikil ánægja með þau í sjálfu sér.
og síðan koma fram gjarnan eindregnar óskir að ekki verði byggt í Laugardal norðan Suðurlandsbrautar og til þess að halda Laugardalnum sem best í takti við íþróttir og útivist og tómstundagaman fjölskyldunar, þannig að aukningin í dalnum verði svona í þeim dúr. Nú það eru íþróttamálin eru þarna töluvert í brennidepli. Við getum sagt að það eru nokkur íþróttafélög sem þjóna Laugardalnum á þessum hverfum og fyrst skal talað Þrótt. Þróttur mjög öflugt íþróttafélag. Nú kemur aðeins að því betur hér á eftir. Nú fram þetta með starfsemi í Laugardalnum svolítið í öðru hverfi en tekur heimaleikana sína í Laugardalnum, gerði það minnst í síðasta sumar í efsta flokki karla og fram víkjandi íþróttafélag úr þessu hverfi eins og við vitum. Nú svo Ármann þarna með íþróttahús mjög öfluga starfsemi og svo tennis- og badmintonfélag Reykjavíkur. Tennis- og badmintonfélagið TBR stendur þarna fyrir mjög öflugu starfi og hefur rætt að það þannig með þetta félag að tennisin hefur dottið út, þetta aðalega badmintonfélag, en félagið hefur metnað fyrir því að bæta tennis við og hefur áhuga að byggja tennishús. Á síðasta fundi íþrótta- og tómstundaráðs þá lögðum við sjálfstæðismenn til að það hefði gengið til viðræðna við TBR að reisa slíkt hús. Þeir eru tilbúin til þess við hliðin á gamla húsinu og geta gert það með hagkvæmum hætti og það var nánast búið að semja þetta fyrir hrun en því var frestað og búið að fresta því lengi, þannig að það ástæðis til að skoða þetta mál á ný og byggja þetta tennishús sem myndi auðvitað vera góð viðbót við Laugardalinn en myndi síðan auk þess þjóna fleiri hverfum en Laugardalnum og ekki síst vera miðsvæðis og þjóna tennisdeildum íþróttafélagana sem eru reknar á 3 stöðum í borginni. Og íþróttamálin þau eru svolítið máluna hana. Þróttur var við Sævarsund á sínum tíma en fluttist í Laugardal, gerði það samning við borgina. Þetta var kannski, mér minnir að þetta hafi verið svona fyrsta stóra verkið eða stórbreytingin sem R-listinn Sálugi gerði á íþróttamálum í borginni, semja við Þrótt að fara úr Sævarsundi og þá var hægt að nota það svæði til uppbyggingar og fara í Laugardalinn. Ég held að sumu leyti hafi þetta verið gott fyrir Þrótt, öðru leyti ekki. Ég held að í húsnæðismálin hafi það verið ákveðin afleikur gerður í þessu máli, bæði fyrir Þrótt og borgina. Því að það var samið að Þróttur fengi ákveðin afnot af öðrum íþróttahúsum og það aðallega Laugardalshöllinni. En svo þið byggt félagsheimili, Þróttarheimili. Og félagsheimili mjög flott. Ég held að það hafi kostað 250 milljónir á sínum tíma, það geti verið þá kannski 500–700 milljónir að núvirði og að minnst kosti með ýmsum endurbótum sem hefur þurft að gera á því. En ég held að það hafi verið ákveðin afleikur, ég held að fyrir sömu fjárhæð og fóru þetta á sínum tíma þá hefði verið hægt að byggja myndalegt íþróttahús fyrir Þrótt og menn hefði frekar átt að gera það. Ég held að félag hefði frekar þurft íþróttahús en félagsheimili þó að félagsheimili sé mjög gott og nýtist þarna mörguleyti vel í dalnum. En það hefur komið í ljós að Laugardalshöllin hún dugir ekki Þrótti vegna þess að hún notuð ýmislegt annað. Þetta auk þess að vera íþróttahöll, þá þetta sýningarhöll og ég held að sé algjörlega komið á daginn. Hafi bara verið reynt til þrautar að samræma Laugardalshöllina Þróttarstarfinu og ég held að sé alveg orðið deginum ljósar að Þróttur þarf sérhús og það vill líka svo til að því skólaíþróttahúsin eru flest lítil í Laugardalnum að það alveg ljóst að ef og þegar Þróttur fær hús þá verður mjög góð nýting á þessu húsi frá fyrsta degi. Það verður gjörnýtt bara örgla lungan og sólarhringnum, það verður gjörnýtt á skólatíma og það verður gjörnýtt líka utan skólatíma. Ég alveg sannfærður það. Og Þróttar hafa bent okkur á það að flest það sé eina félagi sem eftir í Reykjavík sem hæfur ekki aðgang að heilu húsi.
þó að þeir hafi aðgang að Laugardalshöllinni þá það ekki fullur aðgangur, á meðan að önnur íþróttafélög hafi svona í sínum hverfum 2, jafnvel 3 íþróttahús auku skóla íþróttahúsana. Þetta þannig að það ekki skrítið þótt íbúar Laugardalsins byrjuðu þetta, hvernig fá íþróttahús, það ljóst að þetta orðið ófremdar ástand að mörgu leyti hérna í hverfinu varðandi þetta. Þegar kemur að öðrum málum, þá eins og skólamálunum, það er ánægja með skólanan hérna miklu leyti, heyrist manni, það er ánægja með skólalóðir, þó að það komi reyndar aðeins af gagnrýni að það þurfa að halda þeim betur við, en þarna var gert mikið átak í uppbyggingu skólalóða hérna á kjörtímabilinu 2006-10 og þar hafa staðist vel tímans tönn, þó að það megi reyndar bæta viðhaldið á þeim eins og víða annars staðar í borginni. Og það er athyglisvert að þegar íbúar senda okkur orðsendingu þetta, það er hverfi, þá stendur alveg upp úr óánægja með bara þrif og almennt viðhald. Það er mikið talað um að það þurfa að standa betur að þrifum á gangstéttum, sópum á gangstéttum og í rennisteinum. Á sumrin þurfa að standa miklu betur að slætti og hreinsun blómabeða. Það þurfi að hirða betur svæði, græn opin svæði, til dæmis Hólmasundsróló. Talað að Sunnutorgið sé ekki til prýði. Það þetta borgin að beita sér fyrir umbótum, jafnvel að það kemur inn í starfsemi svo kaffihús. Það er yfirgefið verslunarhúsnæði við Norðurbrún, talað vanti verslun þar og umhirða sé ekki nógu góð. Og það er nefnt, og það er bara svona einn dæmis á daglega lífinu, það er nefnt dæmi frá Gnóðarvog, þar sem verktaki hafi fengið leyfi til þess að geyma vinnuvélar og gám, og framkvæmdum löngu lokið, en viðkomandi verktaki hefur geymt þarna sín tæki og sín gám hann í allan vetur. Hann fekk leyfi til þess að geyma þetta þarna, það leyfi löngu útrunnið. Íbúar senda stöðugt spurningar málið og ábendingar til borgarinn, og þarna leyfi sér löngu runnið út, af hverju viðkomandi vinnutæki og gámur sé ekki farin úr götunni. Senda spurningar á borgina, fá engin svör. Þarna mætti okkar ágæti borgarstjóri, þetta mál sem hann mætti skoða, þetta þetta bara mál sem hægt að kippa í liðinn bara á einu degi, og auðvitað óviðunandi að íbúar fá ekki svör við ítrekkuðum fyrirspurnum með svona mál. Og það er líka talað að það þurfa að bæta þrifin í Laugardalnum, bæta þrifi Grendargáma, við Sundlaugina, Laugardalslaug og við tjaldstæðin. Það er mikið kvartað yfir skorti á gangbrutamerkingum. Það hefur ýmislegt gott verið gert í hverfinu varðandi umbætur í umferðaröryggismálum, ég hef fylgst með því sjálfur, en talað að sumar hraðahindranir, það vantir í rauninni bara skýrar, og þetta við Sjálfstæðismenn oft talað það vantar bara skýrar gangbrutamerkingar, og það séu líka dæmi rauninni ágætis gangbrutamerkingar sem séu orðnar máðar, hafi nánast máðst út, og það sé ekki hirt að endurnýja þær, þó það geti ekki verið mikill kostnaður. Það er talað umferðarmálin, það er þarna, og þekkt þetta sem ég misvæðis í borgin, það er mikill gegnumakstur þessi hverfi, og það er víða kvartað yfir hraðastri og óskað eftir því að það sé gripið til aðgerða til þess að draga úr hraða, og það er til dæmis talað Holtaveginn í því sambandi, Sæbraut og Sigtún, Langholtsveg og Njörvasund, og síðan og það er líka áberandi, það er mikil fyrir túrista þessi hverfi og Laugardalinn, að það er sagt að það sé mikill skortur á tunnum, sem sagt ruslakörfum. Það sé ekki staðið nógu vel að því að tæma tunnum sé ekki tæmdar nógu oft, og það megi vera víðar og það megi vera oftar tæmdar. Þetta er auðvitað kannski skýringin á hluta því sem sóðaskap sem getur komið upp eða það er ekki tunnur. Það er spurt og bent á rafbílavæðingu í grónum hverfum, við ræddum það nú síðast fundi borgarstjórnar, en það er talað að það þurfi þjónustu við landlausa rafbílaeigendur, það séu rafbílavæðingin sé helst svona miðuð við þá sem séu með einkastæði og geti hlaðið bílina þar, en það vanti aðstöðu fyrir þá sem eru landlausir,
Það er talað frístundin og félagsmiðstöðuna við Langholtsskóla sem í gamla þróttarheimili við Sævaðarsund. Það er sagt að þetta er bent áður að það hús hendi engan veginn og sé illa farið og það þurfa að bæta til muna. Það er talað betri lýsingu og gæslu í Laugardalinn. Það er óskað eftir fleiri grendastöðum til flokkunar og bæta úr sóðaskap sem í kringusumar grendastöðvar. Óskað eftir aðgerð að draga úr umferð stóra ökutækja Skeiðarvog og það er töluvert umferð stóra ökutækja hverfið út af, ekki síst út af nálægðinni við Sundahöfn og almennt talað þau eru að bæta gangstétta viðhald, gangstéttir víða sprungnar og brotnar og það þurfi svona viðhald og endurbætur í þessum hverfum. Það er góð hugmynd sem kemur fram varðandi fornleifa uppgröft og varðandi Laugarnestangan og fólk er mjög ánægt með Laugarnestangan, finnst það frábært útivistarsvæði, allir mjög ánægð með það og það kom bara einn góð hugmynd það að þarna að borgin myndi betra fyrir því að þarna árbæðisafn geti ferðið það og ríki veiti styrki til þessar hluta að gera fleiri fornleifa uppgreftir á svæðinu og svæði sem mætti sennilega kanna betur. Og síðan er töluvert rætt hátíðina. Það er Secret Solstice hátíðin sem er hérna í kringum Jónsmessuna alltaf í júní, það hefur verið nokkuð skipt í júní. Ég veit að íbúar hérna eru sumir hverjir ánægðir með þetta og maður hefur fengið ég hef orðið var við ánægju en maður verið líka var við óánægju. Fólki sem finnst ekki hægt að það sé ekki hægt að bjóða upp á það að hafa svona hávaðasama hátíð í þessum íbúðahverfum, grónum íbúðahverfum og þá barst mér bréf frá foreldrafélögunum í Laugalækjarskóla, Laugarnesskóla, Langholtsskóla, leikskólanum Hofi og leikskólanum Laugasól frá foreldrafélögunum þar sem er kvartað yfir hátíðinni. Vakin athygli á því að í tengslu við hana sé áfengisneysla og önnur vímuefni áberandi allan sólarhringinn með tilheyrandi vandamálum. Foreldrarnir taka fram að þeir séu ekki á móti hátíðinni sjálfri en séu mjög áhyggjufullir varðandi öryggi og heilbrigði barna og unglinga í hverfinu í tengslum við þessa hátíð meðan á henni stendur. Þetta sé 4 sólarhringa veisla nánast og það sé margt að opin leiksvæði hverfisins og það leiðir sem hafa verið skipulaðar og leiðir til að komast að hverfið verði fyrir miklum átróðningi. Dæmi séu mjög slæma hegðun utan tónleikasvæðisins sem sé alls ekki við hæfi barna og unglinga, mikil fíkniefnaneysla, efni og hluti til notkunar á fíkniefnum utan svæðis, þvag, hægðir, ælur, rusl, glerbrot, sóðaskapur á bílastöðum á morgni, partíhald í bílum og opnum svæðum og þetta því miður skólalóðir, leikskólar og opin svæði sem ætlu séu börnum þurfa að vera örugg en séu það alls ekki meðan á þessari ágætu hátíð standi. Og foreldrarnir telja mjög mikilvægt að það sé staðið betur á tónleikahaldinu og að lögum neyslu ávana og fíkniefna sé framfylgt. Það sé samdóma álit þeirra sem tóku þátt í foreldrarölti síðastliðið sumar að mikil neysla hafi verið á kannabisefnum og afskipti lögreglu innan og utan svæðis í algjöru lágmarki. Foreldrarnir óttast að borgaryfirvöld sé eins og að gefa þegjandi samþykki fyrir neyslunni og að eins og þetta sé eðlilegu fylgifiskur tónleikahalds. Og foreldrarnir óska eftir því að krefjast þess að lögregla, borgaryfirvöld og tónleikahaldari taki sig saman og tryggi börnum og ungmennum öruggt umhverfi sem þau eiga rétt á samkvæmt barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þannig að þessu komið til framfæri og sjálfsagt að ræða þessi mál hverfisins betur. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúnum Kjartani Magnússoni fyrir mjög ítarlega yfirferð þetta hverfi. En það voru svona helst kannski 3 punktar sem að ég myndi vilja fara inn á og það er í fyrsta lagi húsdýragarðurinn sem er staðsettur hana. Ég hef
það voru umræður sko hjá okkur held í aðdraganda síðustu eða þar síðustu fjárhagsáætlunar og einnig hefur borgarfulltrúi Framsóknar og flugvallavinna Trausti Harðarson verið auðvitað að leggja fram fyrirspurnir á íþrótta- og tómstundasviði varðandi viðhald í Húsdýragarðinum. Og nú ég svo heppin og reynslumikil að vera með börn á 18 ára aldursmuni og man að ég fór fyrst þarna í garðinn aldrei ekki 99 og síðan ég farin að fara í Húsdýragarðinn aftur. Og það alveg ljóst að til þess að láta þetta ekki drabbast niður. Núna sá ég að það verið að setja upp vaðlög, bara rosa flott. En við þurfum að sinna viðhaldinu betur í Húsdýragarðinum svo hann geti staðið undir nafni og verið áfram það fjölskyldu aðdráttarafl sem hann fyrir sérstaklega foreldra og yngri barna í borginni. Það nú oft svona þegar við erum að fara í umræður þessi ákveðnu hverfi að þá erum við allavega borgarfulltrúar minnihlutans einhvern veginn fáum meira því sem verið að kvarta yfir. En mín svona tilfinning svo að íbúar þessa hverfis eru mjög stoltir af Laugardal, af því útivistarsvæði sem þeir eru þar með. Og þó að það sé ekkert endilega bara útivistarsvæði þeirra heldur auðvitað útivistarsvæði okkar allra Reykvíkinga og fótboltaleikvökur og Laugardalshöllin og með öllu því sem þar tilheyrir. Þá þetta náttúrulega alveg frábært að hafa þetta græna svæði þarna í borginni. Og ég hef verið allavega ekki hlynnt því að það sé verið að þrengja að því með að neinu öðrum hætti heldur en hefur nú þegar verið gert. Og ég held að það séu íbúar þessa hverfis eru algjörlega sammála það. Þessi stendur, það að tala þetta græna svæði, þessi stendur uppi í umhvertunum íbúðunana það sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór mjög ítarlega yfir og ég ætla ekki að vera tíunda það en það þetta aðstöðuleysi Þróttar og þetta vandamál með nýtinguna á Laugardalshöllinni fyrir Þrótt og náttúrulega fyrir skólana í hverfinu. Það finnst bara öllum að þeir búi við ófullnægjandi íþróttaaðgang fyrir börnin sín. Og nú veit ég, það sorglegt að borgarfulltrúi, það eru 2 borgarfulltrúar sem að sitja inn í salnum í dag sem að búa í hverfinu. Og það var gaman að heyra innlegg þeirra einmitt íþróttamálin. Því að handknattleiksdeild Þróttar vakti til dæmis athygli mína á því fyrir rúmlega ári síðan að það var vegna þess hversu erfitt var að fá tíma inn í sal eða inn í íþróttir fyrir handboltann, þá hefðu eiginlega bara allar stelpurnar hætt að æfa með Þrótt og fara að æfa með Val. Og ég meina þetta er auðvitað óásættanlegt, þú veist, við sem að viljum styðja jafnt sem stelpur og stráka í íþróttum og að einhvern veginn þetta allavega, mér fannst þetta mjög miður að heyra þetta og kannski ekki alveg að skilja okkur að vera stelpurnar frekar sem hefur farið en strákar en eitthvað hafði þetta með tíman að gera og svona fór kannski bara meira fyrir brjósta þessi hringlanda háttur. Þriðja atriði sem ég vil ræða og það er Secret Solstice hátíð vegna þess að það allavega mér í fersku minni þegar í borgarráði var ákveðið að gera 5 ára samning við tónleikahaldarana eftir að þeir höfðu aðeins haldið 1 eða 2 tónleika. Og ég man ekki nákvæmlega hvernig ég bókaði það í borgarráði en inntaki á því var að það ekki komið nógu mikill reynslutími á tónleikahaldara þegar hann hefur bara farið 1 sinni eða 2 svar til þess að treysta honum til þess að gera næstu 5 ár, sérstaklega því það voru miklar athugasemdir á fyrsta og öðru ári. Og það nákvæmlega þessi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór svo vel yfir þessar athugasemdir íbúa sem hafa áhyggjur af börnum sínum, mikilli fíkniefnanotkun, neyslu og hávaða, það var kannski svona minna, það að við verðum að hafa þessa aðila á tánum. Þú veist, þeir að fá aðgang að borgarlandinu okkar til þess að setja þessa tónlistarhátíð upp og
mér fannst bara og finnst ennþá miður og það hefur verið gerðið 5 ára samningur. Því að reynslan hefði átt að sýna ef þeir hefðu alltaf, farið eftir ábendingum okkar, skilið vel sig, skilið vel eftir sig, það hefði ekki verið skemmdir á grasinu, það hefði ekki tekið marga daga að þrífa upp. Þá hefði við getað, eftir kannski 5 ára neyslutíma, svo að þeir eru búin að búa til sér gott traust gagnvart Reykjavíkurborg. En 1 tónleikahátíð eða 2 er bara of stuttur tími til þess. Og ég ætla að bæta við 4. atriðinu, ég ætla reynda bara að fara í 3 og það er Norðurbrún 2. Ég keyrði þarna fram hjá daginn þegar ég var að keyra vin minn heim og ég sé í frétt að það var alltaf í fréttunum 2017 mjög mikið sprautunálar og rusl og annað slíkt í kringum þetta og heilbrigðisnefnd Reykjavíkur sendi áskorun til húseiganda að bæta úr þessu. Þarna á síðan DVF voru allavega mjög ljótar og ófrýnilega myndir og þetta er náttúrulega bara inn í miðju íbúðahverfi. Þannig að allavega á meðan að ekki rekstrarlegu grundvöllur til þess að reka þarna búð og enginn hefur áhuga til að taka það að sér og við erum ekki farin í uppbygging og breyti þessu íbúðarhúsnæði eða hvað sem að við minnum og það hafi verið á taktinum að þá allavega verður að gera þær kröfur til húseiganda að hafa þetta allavega svona skaðlausu inn í svona gamal grónu og vel byggðu hverfi. Annað verði ekki en enn og aftur og þá hvet ég borgarfulltrúa meirihlutans, það var mjög gaman að heyra frá þeim sem að búa á þessu svæði og það ekki borgarfulltrúi Esbjörn Blöndal og borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Held það. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mannindaskrá borgarfulltrúin Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það nú alltaf gaman að koma upp þegar að ræða svona hverfi borgarinnar og mér finnst það frábært hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni hvað hann að taka þetta öðru hvoru upp að ræða hérna hverfi borgarinnar og ég held okkur veit ekkert að því að gera það hérna og náttúrulega hlutur okkar að ræða stöku sinnum hverfi borgarinnar allavega. En þetta Laugarnes, Langholt og Vogahverfi sem við erum að ræða núna, þá nú þannig ég ólst nú hann upp í Vogahverfi og í minningunum þetta náttúrulega bara yndislegt og fallegt hverfi. Það var enda bara einn gata held ég malbyggu þarna á sínum tíma þegar náttúrulega ansið langt sem ég ólst hann upp en það var Langholtsvegurinn. En þá var Reykjavíkurborg allavega dugleg við að bleita götur aðrar þannig að við fengjum ekki reykið yfir okkur. Það voru tankbílar sem fóru þarna göturnar. En það sem að maður svona, þetta nú kannski dálítil endurtekning, Kjartan fór mjög vel í gegnum þetta og eins Sveinbjörg svo í kjölfarið, en það sem að maður heyrir svona íbúðum þarna það varðandi eins og Þrótt, íþróttafélagið Þrótt sem náttúrulega hverfisfélagið, það hefur svona vantar svona aðstöðuleysi eins og kom nú fram hérna, handboltinn er svona dálítið óhress með sína stöðu og náttúrulega Laugardalshöllin þeir komast illa fyrir þar segir mikið af sýningum og því líkt og þannig að þeir óska eftir að fá sérstakt handboltahús fyrir sig og sækja það stíft og ekki það, Laugardalurinn er flottur og ég held að hverfisbúar allir ánægðir með Laugardalinn, fjölskyldu og húsdýragarðinn og þetta má bæta ýmislegt og viðhaldi kannski hefur ekki verið nógu vel við haldið. Nú TBR er þarna og Ármann líka í þessu hverfi og þau blómstra ágætlega. Þetta er náttúrulega tennishúsi sem er lengi búið að vera að ræða að þyrfti að koma þarna við hliðina á TBR og svo náttúrulega eitt sem að ég lenti nú íbúafundi þarna fyrir einhverjum 2-3 árum. Þá var það strætó sem að fólkið í Vogahverfi var að kvart yfir, það sem búa svona lengst frá Þrótti, leiðirna voru ekki alveg að henta börnunum að fara inn til Þróttar þarna í Laugardal og fannst þau þurfa að ganga og langt eins og maður segir frá Suðurlandsbrautinni á Nyrðir. Eða öllu heldur vanta tíðari ferðir á Suðurlandsbrautina. Nú
annars held ég að íbúarnir séu nokkuð svona ánægð með hverfið og umferðarlega séð í lagi, en náttúrulega þau kvarta yfir svifryki og svona þau geta ekki verið með opna glugga þarna allavega í Vogahverfinu vestan megin við Sæbrautina og jafnvel ekki á nóttunni eins og þau segja. Þannig að það eitt vandamálið að það er þrif og það eiginlega kannski samnefnari þarna hjá íbúum að þeim finnst hverfið ekki nógu vel þrifið. Annars held ég taki nú bara undir þetta með Kjartani, þetta var mjög flott yfirferð hjá honum og góð. Takk. Það hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir sem reyndar ekki hér. Ég á undan. Já, en já. Borgarstjóri þá reyndar næstur. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu um Laugardalinn og aðeins að fara yfir sviðið þar. Við vorum með íbúafund fyrir vetur eða fyrir haust þar sem við stiklum á stóru málum í Laugardals og það var góður fundur og vel sóttur. Þetta raun nokkur svona undirhverfi eins og fólk þekkir, en hverfi sem í mikilli sókn, þarna heilmikil endurnýjun og barnafólk að flytja inn og gaman að horfa á þessar drónamyndir sem sýna staði sem við þekkjum vel bara úr nýju sjónarhorni og það eiginlega sama hvað árstíma myndirnar eru teknar, alltaf gaman að fylgjast með þessu. Það eru 16.350 íbúar í 7.261 íbúð í Laugardalnum, tæplega 7 ferkílómetrar og töluvert mikið af því byggt umhverfi þó að Laugardalurinn sjálfur sé auðvitað útivistarsvæði. Það eru 14 opin leiksvæði, 109 km af göng- og hjólastígum, 161 bekkur og 169 ruslastampar. Hlutfall aldurshópa athyglisvert. Þarna töluvert af elstu borgurunum, ekki bara eldri borgurunum, heldur elstu borgurunum og það helgast af því að sjómannadagsráð Hrafnista með töluvert af húsnæði fyrir eldra fólk og borgin líka niður á Dalbraut og annar staðar. Og þar líður fólki vel og eldist vel en margir orðnir býsna gamlir, sem gott. En það sem sagt mikil endurnýjun í hverfinu í heild, öflugt skóla- og frístundastarf eins og þekkt útinám. Skólarnir nýta dalinn mjög vel. Það um 690 börn í leikskólanum á svæðinu og 1850 í grunnskólanum. Þessi barnasprengja sem hefur fylgt endurnýjun hverfisins hefur auðvitað sett ákveðinn þrýsting á skólamálin þarna og það verið að rýna þau í starfshópi sem var settur niður til þess að rýna skólamál á þéttingarsvæðum. En skólastarfið sannarlega með miklum blóma og það sama við frístundaheimilin og frístundastarfið sem fram fer í þeim. Það eru félagsmiðstöðvar fyrir unglingana og 50% af barna og unglingar sækja opin hús í félagsmiðstöðunum. Það öflugt ungmennaráð þar sem fulltrúar taka þátt í Reykjavíkurráði ungmenna líka. Laugardalslaugin auðvitað eitt af hjörtunum í mannlífinu í hverfinu og dregur auðvitað til sín gesti alls staðar að úr borginni og landinu og höfuðborgarsvæðinu og líka erlendum gestum. Þjónustumiðstöðin öflug. Það sérstök áhersla á starf með eldri borgurum og fatlað fólk innan þjónustumiðstöðarinnar, svo dæmi sé tekið.
Það verið að efla tengsl kynslóða í mörgu starfi og allir skólar og leikskólar í hverfinu taka þátt í verkefnum heilsueflandi skóla, svo dæmi sem tekið. Það eru 3 miðstöðvar eldra fólks, eldri borgara, Dalbraut 27, Dalbraut 18-20 og Norðurbrún 1 og síðan eru 4 félagsmiðstöðvar í Háleitiskverfi. Þróttur hefur verið nefndur hér í öllum könnunum sem gerðar hafa verið í gegnum árin. Svo í muni að þá eru íbúar í Laugardal ánægðastir með íþróttaaðstöðuna af öllum íbúum í Reykjavík. Í samanburði við fólk í öðrum hverfum og það er kannski skrítið. Laugardalurinn eru þetta ákveðin miðstöð íþrótta ekki bara í hverfinu heldur á landinu og í raun hugmyndir sem hugsaðar voru fyrir Vatnsmýrina á sínum tíma fluttust eiginlega yfir í Laugardalinn þegar Bretar tóku Vatnsmýrina hernámi og gerðu þar flugvöll. Þróttur og Ármann eru með öflugt starf og sérsamböndin eru líka með sínar höfuðstöðvar og svo er þetta sundlaugin í Laugardal sem dregur til sín 756.000 gesti. Frjálsíþróttahöllin sinnir líka í raun öllu höfuðborgarsvæðinu yfir vetrartímann sem viðbygging við Laugardalshöllina sem þótti mikið stórhýs á sínum tíma og áhugavert að sjá á loftmynd að hún bliknar eiginlega í samanburði við Frjálsíþróttahöllina. Grasagarðurinn er mikill yndisreitur og fjölskyldu- og húsdýragarðurinn er mikið notaður af fjölskyldum allstaðar af höfuðborgarsvæðinu og landinu. Og þar er verið að fara í heilmikla endurnýjun, bæði hér var nefnt viðhald, það er heilmikill viðhaldspakki á þessu árið, það verið að endurnýja mjög mikið, það er líka verið að endurnýja tækin og skemmtilegu garður verður enn skemmtilegri. Það er búið að setja upp frisbeegolf í Laugardalnum og þarna eru víða alveg stórskemmtileg leiksvæði fyrir fullorðna og börn. Og þegar maður horfir yfir Laugardalinn í heild sinni þá hefur okkur þetta fyrir sig bara augljóst að þarna hefur borginni tekist að byggja upp algjöra perlu fyrir íþróttir út. Aðeins varðandi íþróttaaðstöðuna sem hér hefur verið nefnd, þá er það rétt að við höfum verið með starfshópa með Þrótti til að leggja mat á það sem þarf og lengi var talað að þetta er sameiginlegt íþróttahús Þróttar og skólana í hverfinu. Nú fengum við áskorun nýverið frá Laugalækjarskóla sem að vill íþróttahús hjá sér frekar en á Þróttarsvæðinu. Við höfum verið með þessa skýrslu í umsagnarferli og umsagnaraðilum verið spyrja saman það að það þurfi að huga að þessu, það þurfi að kanna og kortleggja nýtinguna, það þarf að kortleggja þarfir skólana, þarfir íþróttafélagsins og líka þessa nýtingu á Laugardalshöllinni. Og fyrir en þetta liggur skýrt fyrir ekki hægt að taka afstöðu til hvort það sé einfalt eða tvöfalt íþróttahús sem þarf eða hvaða aðrar breytingar hægt að gera til þess að veita góða þjónustu í hverfinu því að þetta skilum að það metnaðarfullt íþróttafélag vilji hafa aðgengi að húsnæði og góða þjónustu en það er ekki alveg hægt að sjá það fyrir sér að veri bæði byggð íþróttahús á skólalóðunum og íþróttahús fyrir Þrótt og þá standi kannski Laugardalshöllin tóm á þeim tímum sem að þessir aðilar, skólarnir og Þróttur nýttu hana áður. Þá erum við búin að offjárfesta í íþróttahúsum, þannig að þarna þarf eitthvað að samræma og rýma saman þarfir og nauðsynlega uppbyggingu. En það er víða verið að þróa, byggja og breyta í Laugardalnum og þar í kring, alveg frá Höfðatorgi þar sem er verið að klára 94 íbúðir í sérstökum turni og í Mánatúni þar sem er meðal annars verið að byggja yfir eldri borgara, Borgartún 28, Blómavallsreitur, ætti að vera að fara af stað. Í Mörkinni er verið að byggja fyrir eldri borgara líka á vegum Grundar
langt komið og flutt inn í fyrstu íbúðuna núna í apríl. Framkvæmdir að fara af stað á Kirkjusandi, búið að leggja inn fyrstu byggingarnefndateikningarnar og gatnagerðin er hafin. Þarna verður líka leikskóli og áhugavert að sjá hönnunina sem að kynnt hefur verið, svona frum hönnun á íbúðarreitunum. Þarna er svolítið nýstárlegt útlit sem verður gaman að sjá hvernig kemur út. Ég kynnti þá skoðun á íbúafundunum að mér finnst mikil verðmæti í gamla Kirkjusandshúsinu, gamla fiskverkunarhúsinu sem var byggt yfir fyrirtækin Júpíter og Mars á Kirkjusandsreitnum. Það mun vera ónýtt vegna myglu og nú þarf að setjast niður borg og banki sem Íslandsbanki á húsið og finna út hvernig við tökum næstu skref. En ég fer ekki ofan af því að eftir að við létum arkitekta sýna fram á hvernig þetta hús gæti litið út ef það yrði farið það svipuðum höndum og Marshallhúsið, þá hef ég styrst í þeirri skoðun að það séu mikil verðmæti í því að halda upp á þetta gamla atvinnuhúsnæði eða þá byggja eitthvað byggt á þessari upphaflegu mynd þess. Og það má sjá þessar skemmtilegu gluggasetningu á gamlu myndum og þetta bíður ákvörðunar. Vogabyggð er að fara að byggjast upp. Það er búið að leggja líka inn teikningar í Vogabyggð 2 sem kallað er. Þetta verður eitt skólahverfi, mjög flott skipulag og þarna er farin af stað samkeppnum list í almenningsrými. Þetta verður blanda af íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði og mjög mikil umhverfisgæði þarna allt í kring. Það var hópur að skila skýrslu Laugardalsvöll í síðustu viku og hún var gerð opinber í vikunni. Þar er verið að skoða tvo ef ekki 3 valkosti, það er að segja knattspyrnuvöll, lokað fjölnotahús eða lágmarksbreytingar á núverandi velli. Og það var ákveðið og ég held að það sé skynsamlegt að setja bara öll gögn málsins út. Stofnað undirbúningsfélag sem að mun leggja grunn að endanlegri ákvörðun sem verður tekin fyrir árslok. Þetta er mjög stór ákvörðun, þetta eru mjög háar tölur sem tengjast þessu máli. En þetta er nálgast út frá því að þarna sé þjóðarleikvangaræða sem ríkið þurfa að koma að. Það þýðir í raun að það þarf að gera 2 þjóðarleikvanga, annars vegar fyrir knattspyrnu og hins vegar fyrir frjálsar íþróttir sem að hafa verið á einum og sama staðnum hingað til. Og fyrir í dag þá barst bréf frá menntamálaráðuneytinu stofnun hóps þjóðarleikvangi frjálsum íþróttum sem að væntanlega fer í gang á allra næstu dögum. Við erum með fjárfestingaráætlun náttúru og fræðahús í fjölskyldu- og húsdýragarðinn sem er ekki alveg full hannað og er setið yfir þessa dagana. Skautavöllin hefur verið í heilmikilli endurnýjun. Hún er auðvitað heilmikið mannvirki og mikilvæg. Við erum að malbika víða í hverfinu. Það er metaár í malbikun í ár og reyndar í fyrra. En það er líka áhugavert að velta fyrir sig hvernig borgarlínan muni tengjast þessu því að þróunarás Reykjavíkur liggur eftir Suðurlandsbraut fyrir ofan Laugardalinn og tengist Skeifunni. Svo vorum við að fjalla ylströndina við Skarfaklettina áðan sem er ein af lífsgæðahugmyndunum nýbreytninni sem að ég kynnti sögunar á íbúafundunum í haust. Fjölmörg góð verkefni í hverfi mitt hafa komist til framkvæmdar og margar nýjar hugmyndir fyrir næsta ár. Og þannig erum við að vinna með lífsgæðin. Ég fór aðeins yfir málefni Hlems mathallar þó það sé ekki beinlínis í hverfinu. Það eru svona þessi lífsgæðastaðir skipta máli fyrir lífsgæðin í hverfinu og Kaffi Lækur er þetta einn af þeim. Mjög góð viðbót við Laugardalinn sem hefur verið með fleiri veitingastaðir reyndar heldur en mörg íbúakörfi með Laugaás og sem hefur verið í áratugi upp í Laugarási. Svo eru þetta
hægt að borða á Hrafnistuheimilinu. Fyrsta heimili sem var hugsað fyrir eldri borgara sem fékk vínveitingaleyfi. En í Holtunum er kannski fyrsta svona hugmynd hvernig umbreyting í tengslum við þróunarásin getur litið út. Það er að segja sunnanmegin við hann, þar sem að Heklureitur búin að fara í gegnum skipulagssamkeppni og deiliskipulagið liggur nokkurn veginn fyrir. En þetta var svona þeysireið yfir málefni Laugardals og sem er hverfi í miklum blóma. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég ákvað að verða við áskorun að halda hér ræðu í dag. Enda svo sem ljúft og skylt þar sem að ég hef búið í þessu hverfi núna í 15 ár samfellt, ekki alltaf á sama stað reyndar. Ég bjó í Teigunum og bý núna í Sundunum. En við íbúar í Laugardal tölum nú yfirleitt okkur sem bara íbúar í Laugardal. Það kannski aðeins Laugarnesið en Laugardalurinn svona, það komin svolítið svona hverfisvitund í kringu það og kannski ekki síst út af íbúasamtökunum sem eru auðvitað gríðarlega öflug. Standa fyrir bæði fundum málefni dalsins og hverfana en líka skemmtilegum markaði á sumrin þar sem að fólk úr öllum Laugardalnum hittist og á saman góðan dag. Þannig að það sannarlega sýnir hvað svona frumkvöðlastarf og íbúa lýðræði getur skilað miklu fyrir mannlífið. Einn af kostunum við að búa í Laugardal er einmitt hvað þetta er blandahverfi. Það eru ungir og gamlir og það eru fólk á öllum aldri. Það er bæði fólk, heilmikið af fólki með íslensku sem móðurmál en það er líka fullt af fólki með eitthvað annað móðurmál en íslensku. Og það gefur börnunum okkar einhvern veginn góðan grunn. Þetta er bara svona góð blanda á öllu því besta í borginni sem má finna í Laugardalnum. Og það er auðvitað algjör forréttindi að búa nálægt Laugardal, bæði fyrir svona fólk sem er að nálgast nýjan aldur eins og mig sem finnst gaman að fara út, stundum að hlaupa, kannski meira áður en að labba og bara njóta þess að vera aðeins svona í kringum tré og þegar maður var með barnavagna og svona, þá er fínt að hafa eitthvað svona öruggt umhverfi þar sem þú getur verið þar sem er skjól og þú getur fengið kaffi, kaffiflóra í niðri Laugardal og þægilegt. Þannig að þetta er algjör lúxus fyrir alla og þarna hittir maður mikið af maður sér einmitt marga fjölskyldur í Laugardalnum eiga árskort í Húsdýragarðinn, fara þar mjög mikið og þar hittir maður fólki sem á litlu börnin og svo eldra fólkið sem er að koma að kíkja á dýrin sem að kannski voru hafa flutt í bæinn og voru áður í sveit og saknaði þess umgangast kindur og kýr og svona og það er bara skemmtilegt. En það er auðvitað ekki, það er eiginlega magna og það er eiginlega svolítið magna fyrir okkur sem erum í borgarstjórn hvað það er stutt síðan að Laugardalurinn var skipulagður og að trjárækt hafi bara byrjað þar einhvern veginn rétt fyrir 1950. Það sýnir okkur bara hvað það sem við erum að gera núna getur skipt miklu máli, ekkert svo langt fram í framtíðina. Af því að núna finnst mann eins og Laugardalurinn hafa bara alltaf verið þarna og bara sé eitthvað svona, þetta er auðvitað bara svolítið manngert umhverfi og ákveðið að gera hann svona. En það er auðvitað algjör forréttindi að búa nálægt Laugardal þegar maður á börn og þegar maður er barn og sérstaklega maður hefur áhuga á því að stunda einhverja íþróttir. Því að Þróttur er með gríðarlega öfluga íþróttastarfsemi í Laugardal og mikið félagsstarf þar fyrir utan. Þar sem hægt er að æfa handbolta og körfubolta og auðvitað fótbolta. Þar sem krakkarnir æfa úti allan veturinn og eru stálhraust fyrir vikið, held ég. Allavega flest. Það er örugglega hollt. Ég keyri stundum krakka þarna á æfingar þegar mér er kalt og ég nenni ekki að labba með þeim og nenni varla eins og að standa úti og horfa á þau. En þau bara hlaupa þarna í snjókomunni og er ekkert að kvarta yfir þessu. En við erum líka með Ármann. Ármann og Þróttur eru auðvitað líka í samstarfi. Þú getur æft þarna glímu og þú getur verið í fimleikum og þú getur
verið í frjálsum. Þú getur stundið þarna frisbee, golf. Ég á einmitt son sem gerir það nánast daglega, fer með vinum sínum í frisbee-golf niður í Laugardal. Þú getur æft skauta, þú getur verið í tennis eða badminton. Tennis- og badmintonfélag Reykjavíkur er í góðu samstarfi við grunnskólana, gefur öllum börnum badmintonspaða og þau æfa þarna einu sinni í viku og svo veit maður ekki fyrir þau eru farin að keppa í badminton, sem bara frábært. En og svo eru þarna auðvitað öflugar líkamsræktarstöðvar líka, það sem þú getur gert í rauninni hvað sem er. Þú getur fyrir fólk á öllum aldri. Þannig að það hefur verið mikið kallað eftir framtíðarsýn íþróttamannvirkin í Laugardalnum, hvernig við viljum sjá þetta byggjast upp. Og ég finn alveg fyrir því að það er svona áhugi meðal allra í dalnum á því, ekki síst okkar sem að tengjumst Þrótti. Ég held að það sé alveg komin tími til þess að setjast yfir þetta með Þrótti og fara yfir, bara rétt eins og borgarstjóri kom inn á áðan. Það væri alveg sniðugt að gera það í samvinnu við skólana í kring og skoða hvort ekki með að finna einhver samlegðar áhrif þar. Eða þá bara hreinlega að taka frá plássið í Laugardalshöllinni fyrir Þrótt, þannig að börnin þurfa ekki að víkja þegar við erum að leigja höllin undir eitthvað annað. Því að ég get alveg skilið það með börnunum og þeim finnst það ósanngjarnt. Það er markvisst heilsueflingarstarf í hverfinu. Það búið að vera dásamlegt að fylgjast með því á þessu kjörtímabili. Það byrjaði svolítið núna eftir að við tókum það ákvörðun hér. Allir grunnskólarnir eru með og ég held að ég sé að segja satt að allir leikskólarnir séu með líka og félagsstarf eldri borgara. Og þetta kannski ekki komið langt, en það byrjað að gera plön og það byrjað að hittast og það er gróska í þessu og það er svo dásamlegt að finna. Og foreldraþorpið einmitt núna með fund 24. apríl. Það eru foreldrar í hverfinu sem hafa tekið sér saman og eru núna með fund í Laugardalshöll ég held að sé allavega 3. skiptið. Þar sem við taka fyrir mismunandi mál, þar sem við foreldrar erum að velta fyrir okkur og fá fræðslu, það hvernig við getum staðið okkur betur í því hlutverki. Þannig að ég eins og þið heyri, frekar ánægður á Laugardalsbúi, en það eru auðvitað margt líka sem má kannski alveg skoða. Við höfum mjög öflug starf, þjónustumiðstöðin er öflug og dugleg, stendur sér vel í að þjónusta eldri borgara, fatlaða og börn, en það eru biðlistar eftir þjónustu og það eru auðvitað alltaf svolítið erfitt. En það er gott samstarf milli þjónustumiðstöðarinnar og heilsugæslunnar í Glæsibæ sem mætti vera til fyrirmyndar fyrir fleiri þjónustumiðstöðvar og heilsugæslur vinna saman inn í grunnskólunum. Og þjónustumiðstöðin hún hefur gert margt. Það er líka annað verkefni þarna sem líka svolítið til fyrirmyndar fyrir aðra þjónustumiðstöðvar og það er í rauninni samvinna þjónustumiðstöðvarinnar og Fjölbrautaskólans í Ármúla verkefni sem kallast Saman-verkefnið. Það sem verið að finna krakka sem þurfa á því að halda að fá meiri stuðning þegar þau fara í framhaldsskóla. Það sem mætti kannski og þarf að skoða er umferðarhraði í hverfinu. Það þarf að hægja á umferð í hverfinu. Við viljum það, íbúar. Langholtsvegur, Holtavegurinn og í gegnum sundin. Það er keyrt allt of hratt og íbúar vilja hraðahindranir og vilja þrengja götur og það hefur verið, ég hef fengið slíka pósta og til dæmis þessar leiðir þar sem börn eru að labba í skólan inn í Langholtsskóla. Þar þarf að, það má gera betur þar og ég held að íbúar í Laugardalnum sé tilbúnir í það því við erum alveg til í, við erum duglega að hjóla og taka strætó og keyra hægt ef við erum á bíl. Glaðheimar, frístundaheimili, það er mál sem hefur komið hingað öðru hvoru. Það er frábært frístundaheimili sem er búið að koma upp núna fyrir 3. og 4. bekk sem er safn frístund fyrir bæði börn úr Laugarnesskóla og Langholtsskóla niðri í Laugardal.
þar sem við verðum einmitt að nýta gæði dalsins og mikið svona skemmtilegt starf þar sem svona verið að vinna með hráefni sem fellir til í dalnum. En Glaðheimar fyrir frístundamiðstöð fyrir börn úr 1. og 2. bekk úr Langholtsskóla og þar þarf að verða bragarbót á. Og það í rauninni næstu því á hverju ári þegar foreldrar barna í 1. bekk komu og sjá aðstöðuna að þá kom upp mótmæli og síðan þetta bara í 2 ár. Þannig að fólk svona jafnvel, börnin fara annað. En þetta ekki kannski okkur til sóma, svo aðstæða sem þarna og þau þurfa að labba töluverðan spotta úr skólanum og þau eru þarna í gamla húsinu sem var þróttaraheimilið. Og við höfum verið að skoða marga lausnir með hvort að við ekki færa þetta niður í dalinn líka og ég held að það væri okkur til mikil sóma að reyna að koma því á hreint. Því þetta eitthvað sem liggur á íbúum hverfasins. Og í rauninni finnst mér þetta tvennt. Annars erum við gríðarlega ánægð með Sólheimabókasafnið, það svona eins konar hjarta í svona þeim hluta Laugardalsins sem að það þjónar þar, foreldramótnar og eldrakaffi og prjónar og lestrarhringir og ég veit ekki hvað sem ekki fer þar fram og ég held að með við fermetra þá sé hvergi jafn vel sótt bókasafn í Reykjavík. Og við erum bara spennt almennt finnst mér fyrir uppbyggingun í hverfinu. Uppbyggingin auðvitað víða. Möguleikar á Ylströnd í nálægð við hverfið auðvitað mjög spennandi. Kaffi Lækur hefur kveikt hugmyndir möguleg kaffihús á öðrum stöðum innan hverfisins. Nú í sumari fyrirhugaði matarmarkaður í Skeifunni sem við hlökkum mikið til að sjá og ég upplifi ekki annað en að íbúar séu almennt bara mjög jákvæðir út í þessa sólstíðshátíð. Það spenna í kringum þetta og það gaman að þegar eitthvað að vera í dalnum þó að auðvitað þurfum við að gæta öllu öryggi barna og ungmenna og allt það og má alltaf gera betur. En ég sé að þeir eru nú þegar byrjaðir að pósta inn á hópasíður á Facebook þar sem að íbúar hverfanna búa og eru svona að bjóða þeim til samtals og samráðs það hvernig framkvæmdin verði í sumar. Og já, mér finnst þetta að mörgu leyti gæða dalinn lífi, svona svolítið svona eins og þegar Reykjöp stóra mótið sem að Þróttur heldur alltaf á sumrin þegar dalurinn fyllist af ungmennum frá Norðurlöndunum og öllu landinu reyndar. Þannig ég held að ég tek alveg undir með foreldrafélögunum að auðvitað að fara varlega og tryggja öryggi barna og ungmenna eins og við höfum alltaf að gera. En mér finnst þetta skemmtilegt og ég vona bara að við sjáum fleiri kaffihús og meira líf og uppbyggingu þarna fyrir Þrótt þar sem að þarf og Glaðheima. Þegar það komið þá verðum við mjög glöð í Laugardalnum. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi næstur til þess að taka til máls. Hver annars borgarfulltrúi? Hann í borgarfulltrúi? Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það mér ljúft og skylt að taka þátt í að leggja örlítið til málana varðandi þessi hverfaumræðu hér og það búið að fara svo sem yfir sviðið í nokkuð ítarlegu máli frá fleiri en einum og fleiri en tveimur borgarfulltrúum, þannig að það kannski ekki mjög mikið af staðreyndum sem að þarf að bæta við það en hugsanlega einhverjum tilfinningum og ég hef búið þarna í Teigunum nú nokkur ára skeið en hefur reyndar haft þar nokkuð sterkar tengingar alveg frá því fæddist því að amma mín bjó á Hrauntegnum og ég var heilmikið þar hjá henni og hef sterkar taugar til Laugardalsins
enda er þetta einstakt svæði og meðal annars þetta býr að því að þetta er ákaflega gróið svæði og bæði Laugardalurinn sjálfur og ekki síður öflugar ræktun farið fram í görðum í hverfinu og garðarnir eru ansi stórir þannig að þeir bera mikinn gróður og fyrir vikið er þetta afskaplega skjólsælt þarna í dalnum og að samanskapi situr hann í smá dæld og þarna verður oft ákaflega verður töluvert betra veður en hérna svona víðar nær ströndinni og þetta er auðvitað sérdeilis vel staðsett hverfi, þá er ég að tala fyrst og fremst það sem að Laugardalinn og nágrenni vegna þess að ef að þú tekur sem dæmi ferðatíma frá það sem ég bý og hinga niður í miðbæ þar sem auðvitað margir starfa að þá er ferðatíminn þá hef ég val 4 ferðamáta mjög auðvitað sem eru auðvitað almenningssamgöngur, reiðhjól, einkabifreið eða jafnvel fjölskyldubifreið eins og sem við viljum kalla það en það er reyndar mjög fáar fjölskyldur í þeim bílum sem ég sé þegar ég keyri. Þetta er yfirleitt einstaklingar. Ég myndi telja að það væri frekar einkabifreið og svo er jafnvel hægt að ganga og þrír fyrsttöldu ferðamátarnir það tekur það bil 10 mínútur 10 til 15 mínútur að fara með þeim þessa leið og heldur lengri tíma að ganga. Svo er auðvitað hægt að hlaupa líka en það svona krefst kannski aðeins meira líkamlegs eða svona betra líkamlegs atgerfis. Ég reyndar get alveg gert það en menn það þurfa að skipta föt þegar ég kæmi á áfangastað. Nú, það var aðeins spurt út í íþróttaaðstöðu hér áðan. Þetta búið að fara í ítarlegu máli yfir stöðuna á því. Þetta kemur fólki að einhverju marki spánst fyrir sjónir. Já, þetta er RÚV hérna, ég verð bara að svara þeim seinna. Er sjálfsagt að spyrja út í eitthvað þeir eru líklega að hlusta á fundur, vilja leggja til málana. Já, þetta kemur fólki að einhverju marki spánst fyrir sjónir að það sé svona knýjandi þörf á aukin íþróttaaðstöðu í Laugardal. Það er eðlilegt, sérstaklega þeir sem ekki búa þar. En vissulega er það svo að hverfið er auðvitað, það er nokkuð barnmargt núna, það er ágætið svona aldursdreifingi í því og auðvitað fyrirsjáanlegar töluverða aukning á íbúum og eins og borgarstjóri fór vel yfir í sínu máli, afskaplega sett vel fram og skýrt og greinilegt hjá borgarstjóra eins og hann svo von og vísa greinilegu maður að þá þarf auðvitað að leysa úr því þessum æfingartíma í inni greinunum sérstaklega og þar er kannski helsta vandamálið það hvað er mikill, já það er auðvitað það að við erum með þarna fjölnótahús sem er Laugardalshöllin og það er of mikið af tímum sem að falla niður hvort að lausnin, svo eru skiptar skoðanir hjá skólunum og íþróttafélögunum hvernig er best að standa að þessu og aðalatriðið er að við náum þarna lausn sem að svona flestir geta sætt sig við sem að nýtist best skynsamlega lausn fjárfestingu sem að ekki er úr hófi fram og alls ekki auðvitað viljum við fara í einhvers konar offjárfestingu þarna. Það er auðvitað svolítið erfitt að rjúka í ákvarðanatöku með þetta þegar að liggur fyrir að KSÍ og með ríkisstjórnina baki sér og nú stuðningi Reykjavíkurborgar hefur miklar hugmyndir uppbyggingu á Laugardalsvelli og
það eðlilegt að fólk spurji sig, getur það leitt til bættrar aðstöðu að einhverju marki? Ég held að við hljótum að gera þá kröfu að svo verði ef það farið í fjárfestingu sem að kostar 10 og 20 milljarða, þá held ég við hljótum að allast til þess að það verði til einhvers ábata fyrir hverfið líka. Og ég held að það sé bara mikilvægt að hlusta á þau sjónarmið sem þarna eru, en við verðum auðvitað fyrst og fremst að til hinn skemmri tíma, því að það augljóst að við erum ekki það er ekki neitt að fara inn í neitt hús þarna fyrir eftir 3-4 ár, það tekur tíma hann að byggja, bjóða út og allt það. Þannig að ég held að það fyrsta sem við verðum að gera er að leysa úr því hvernig við nýtum betur þau mannvirki sem þegar eru á staðnum og vissulega getur verið að fólk sé tilbúið að leggja á sig einhver óþægindi, vitandi það að í náinni framtíð séu bjartari tímar og það er auðvitað Laugardalsvöllinn, það er auðvitað töluvert verið að nota kennaraháskólahúsið, svo er það Safamýrin, hvernig nýtum við hana og þetta þarf allt að fara vel yfir og við hefum nú fundað með forsvarsmönnum Þróttar og Ármanns töluvert, ég hef gert það ásamt borgarstjóra og fleirum og afskaplega góð samtöl sem við höfum átt við þá aðila og ég held að við verðum bara að leiða til lykta, reyna að finna skynsamlega lausn á þessum málum. Annað sem að mér langaði aðeins að koma inn á ótengt þessum íþróttamálum sem að vissulega skipta nú miklu, það er einmitt sko hvernig við getum nýtt Laugardalinn svona, já ég meina það er orðið það mikið af fólki þarna, það er svona farið að það er að spretta upp alls konar þjónustöðar sem að leiðir af því að þarna eru bæði, þetta er heilmikil ferðamennska þarna og þetta fólki að fjölga og svona ákveðin breyting á lífstíl fólks. Við förum kannski meira út til að gera eins og hluti en við gerum áður. Nú þessi hugmyndum einhvers konar svona menningar miðstöð í Lótshallarstúkunni sem að hefur stundu verið rætt, það er mjög spennandi, afskaplega spennandi og væri auðvitað frábært að finna því mannvirki einhvern svona raunverulegan tilgang annað en bara vera þarna sem hugsanlega eitthvað skjól fyrir laugina og eins er svona er kannski spurning hvort að við ættum að fara lengra í að þróa Laugardalinn sérstaklega sem einhvers konar svona græna vin sem hefur alveg sérstaklega grænar áherslur hér í borginni, bæði varðandi sorp og sorpflokkun, móttöku sorps og förgun, umferðarmál og annað slíkt. Ég held að það sé dauða farið því íbúðarnir í Laugarnesinu eru gríðarlega jákvætt og móttækilegt fólk og ég veist að væri auðvelt að rífa upp stemmingu til þess að gera skemmtilega hluti í þá átt, í svona átt að grænu þorpi þarna í Laugardalnum. Nú Björn Gíslason, borgarfulltrúi sem var hér, hann var ekki á fundinu lengur, hann nefndi að það veri mikið bleitt í götum í Vogakörn á sín tíma og eflaust hefur það verið besta mál. Það var kannski verið svipað þegar ég var að alast upp í Hafnarfirði en þá voru þetta malarvegir og það þurfti auðvitað að rykbinda þá. En það er gaman að segja frá því að sópun á gangstéttum í Teigum á nágrenni stendur yfir akkurat í dag og næstu daga og það er gaman að sjá hvernig hverfið svona og gangstéttinnar verða hreinar og fallega með því. Hins vegar þá er líka gaman að geta þess að það verið töluvert það og ég nú reyndar einn þeirra sem gerir það sjálfur að það er gott svona í vorhreingjörninguna að spúla þessi kringu sig og við erum með mikinn og góðan aðgang af vatni þarna, bæði köld og heitu í Laugardalnum eins og við annar staðar reyndar í Reykjavík og víðast hvar og ég spúlaði mitt allar stéttar hjá mér og þar með talið
gangstéttina fyrir framann sem sagt mitt hús þarna, fjölbýlishús og þetta tóku ýmsir sér til fyrirmyndar þannig að sópurinn góði sem að fer nú gangstéttinnar, hann þarf ekki að eyða miklum tíma þarna fyrir utan hjá mér og mínum nágrunum enda fólk bara búið að taka þetta alltaf til hendinni og það er gaman, fólk fer út og hittist og spjallar og þetta er svona eins og snjómoksturinn bara á veturna, þannig að þetta er hluti af því að búa í nábýli við aðra, það er að hver sjáu svolítið sitt og þá verður hvert verk tiltölulega létt. Takk fyrir mig. Það hefur Sigurbjörn Blöndal, formaður borgarráðs, lokið máli sínu. Og næst tekur til máls Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi og formaður Faxaflóahafna. Forseti, ágæti borgarstjórn. Ég fyrst og fremst íbúi í Laugardalnum og Laugardalurinn uppáhaldshverfið mitt. Ég nýbúi í Laugardalnum. Ég valdi mér Laugardalinn eftir ég fór einn daginn og kaupa pylsur í pylsumeistarunum og bara svona heillaðist aðeins umhverfi. Ég hafði eiginlega lítið verið þarna, lítið komið þarna, ég alin upp í Hlíðunum, bjó í Vesturbænum og Miðbænum og mér fannst bara óhugsandi að flytja austan með Kringlumýrarbrautar þegar ég var yngri. En þetta bý ég og þetta að mínum mati ákveðin fyrirmynd að því hvernig ég vil sjá hverfi í borginni þróast. Það margt í þessu hverfi sem að sýnir kannski nákvæmlega það sem við erum að tala þegar við erum að tala aðalskipulagið og ákveðin stemming sem að myndast þarna beint afsprengi aðalskipulagsins og þá ég til að mynda að tala Kaffi Laugalæk sem kaffihús sem ég bý beint við hliðina á og heimsæki reglulega. Svona lítill hlutur svo sterkur í því að auka hverfisvitund. Þetta félagsmiðstöð í hverfinu, þarna koma margir foreldrar eftir að þeir eru búin að sækja börnin sín á leikskóla, maður sest niður, fæ sér bjór eða kaffi, hittir nágranna sína og upplifir sér sem hluta af einhverju samfélagi. Og mér líður svolítið eins og ég búi í litlu þorpi, þar sem ég bý í Laugardalnum. En það ekki bara á Laugardalnum, við erum með frábæra verslun Frú Laugu, við erum með pylsumeistarann, við erum bakari, það skósmiður, æðisleg fiskbú við Sundlaugaveginn og það rauninni allt, öll nærþjónusta rauninni bara í göngufjarlægð. Líkt og borgarfulltrúi Heiðbjörg Heimisdóttir kom inn á áðan, þá hverfisvitund búin að aukast mikið og fólk upplifir sig á þessu stóra svæði sem íbúa Laugardals, íbúa í sama hverfi. Það mjög virk svona Facebook síða þar sem maður getur auglýst eftir týndum hlutum og gert eitthvað krútlegt. Ég fekk heimsendingu á barnaskó seinasta vetur sem ég hefði týnt eitthvað stærri Laugardalnum og einhver vinulegur nágranni minn fór og skokkaði eftir honum og skilaði honum heim til mín. Meðan við erum hér að spjalla þá fólk í Laugardalnum að plokka rusl. Það var boðið það fóru allir út klukkan 4 að tína rusl í hverfinu og niður í Laugarnestanga og eftir að því loknu boðið upp á kaffi á Kaffi Laugalæk. Þetta fyrirmyndahverfi fyrir bíllausan lífstíl. Við erum enda nýbúin að kaupa bíl en erum búin að vera bíllaus þarna. Í hverfinu hjóla 14% allt árið, tæplega 50% til viðbótar hjóla hluta úr ári. 12 frábær strætóleið sem stoppar þarna á Laugarnesveginum. Ég líkt á borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal, kem í vinnuna alls konar, aldrei á bílsamt af því að það finnst mér að henda mér illa, en ég get ekki 12 beint. Ég 13 mínútur að hjóla þetta, ég labba þetta. Leikskólarnir orðnir svolítið fullir, það búin að vera barnaspenning í hverfinu, það endurnýjun og það eins og staðan í dag tiltölulega hár inntökualdur en það á dagskrá að fjölga leikskólum í hverfinu. Leikskólarnir vel staðsettir og góða gönguleiðir og ég bý við þau forréttindi að geta labbað báða leiðir við dóttur mína, fara með hana og sækja hana. Það búið að gera greining á skólunum og samhliða uppbygging á Kirkjusandi gert ráð fyrir stækkun á Laugarnesskóla. Það svo gaman í Laugardalnum að miðborgin að teygja sig til okkar. Það hefur verið frábært að fá Borgartúnið eins og það með hjólastígum. Hún hefur hjálpað miðborgin að teygjast alla leiðin upp í Laugardal, finnst mér.
Hlemmur Plus og öll uppbygging þar í kring hefur verið æðisleg. Og sen það líka bara þessi tenging við strandlengjuna. Mér til dæmis líður stundum eins og Grandinn sé í mínu hverfi af því það bara svo frábær hjóla- og göngustígur sem rennur eftir strandlengjunni og þangað förum við bara mjög mikið. Það sem ég myndi kannski helst vilja sjá rauninni bara kannski að sjá þessar tengingar út úr hverfinu, verða betri, tengingarnar við stoppstigakerfið, tengingarnar göngu- og hjólatengingarnar út á Laugarnestangan og hvernig við opnum á þessar hjólatengingar ekki bara inn í hverfinu heldur hvernig ferðumst á milli af því að það eins og ég segi stór hluti fólks sem hjólar bara mjög mikið og labbar. En já, takk fyrir. Það hefur Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og forseti gerir örstutt hlé.
er fundi áfram haldið og klukkan er 18:41 og við göngum til 7. liður á dagskrá. Ég var búin að loka henni. Ég sagði ekki hafa fleiri þessi hljóð svo umræði lokið. Og svo gerði ég hlé á fundi. Ekki samkvæmt mínum blöðum, en hvað er ég að gera? Fyrirgeðu. Já. Heyrðu. Við bökkum aðeins, förum og klárum 5. lið. Hér virðast hafa orðið á mistök og gleymt að færa til bókar að Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að taka til máls undir 5. lið og útsendri dagskrá sem er umræðu málefni Langholts, Laugarness og Vogahverfis. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þá umræðu sem hefur átt sér stað hérna í kvöld, dag og í kvöld málefni Langholts, Laugarness og Vogahverfis. Ég held að þetta sé bara svona svo hverfa umræða sem við höfum tekið núna í vetur sem flestir hafa tekið þátt í. Mikill áhugi meðal borgarfulltrúa að fjalla þessi góðu hverfi og hvað má betur fara í þeim, en það var líka að tala um það sem íbúarnir eru þessar hverfur ánægðir með og það er nú sem betur verið þannig að það er mikil ánægja íbúarna með hverfin sín og búar, þetta eru góð hverfi. Þannig að en eins og oft áður þá fer kannski mesti tíminn í það hjá okkur að tala um það sem betur má fara og ekki skrítið að íþróttamálin fengju þar verðugan sess. Og það er rétt sem kom hérna fram áður hjá borgarstjóra og formanni borgarráðs þegar þeir voru kallað með íþróttamálin að kom fram eins og þeir átti bágt með að skilja runni að þessa háværu kröfu að bæta íþróttaðstöðuna og vísuðu til skoðanakannana í þeim efnum. En það má svara þannig, það er spurning, við höfum stundur rætt að hér áræðanleika skoðanakannana og kannski er það þannig að þeir sem svara spurningum hverfi sitt, þeir hugsa, jú, þetta er Laugardalurinn er nánast vagga íþróttastarfs í landinu, þjóðleikangur allt og þá hér er bara frábær íþróttastaða. En svo hefur maður horfið á þetta frá öðru sjónarhorni, út frá sjónarhorni Þróttar sem er það félag sem þjónar íbúum í hverfinu, ekki síst börnum og unglingum, þá þeirra ábendingar eru réttmætar. Ábendingar sem snúa að því að þeir hafa ekki, Þróttur hefur ekki boltahús sem hann getur notað fyrir sig og gjörnýtt eins og flest íþróttafélögin nýta þau hús sem þau hafa vissulega mjög góða aðstöðu þarna í Laugardalshöllinni fyrir sína boltaíþróttir en hafa bent á það að þeim er það svo oft útýst úr Laugardalshöllinni að það er ekki nógu góð þjónusta sem þeir geta veitt sínum iðkendum þegar er skáð á að þeir geti búist við að þurfa að víkja á húsinu hvað eftir annað út af samkomuhaldi eða alls konar leikjum sem eru þá í Laugardalshöllinni. En þetta myndi þetta horfa til bóta þegar og ef Þróttarar fá sitt íþróttahús sem yrði auk þess skólaíþróttahús fyrir þessa skóla hérna í kring og þannig að það er það þessar boltaíþróttir sem menn eru að tala og það er enda líka hefur barist ábendingur það að það væri æskilegt að fá úti aðstöðu fyrir körfubolta ýmsir sem vilja hafa körfubolta í Laugardalnum og svo aðstæður ekki nógu góð, hún geti kannski líka bætt eitthvað úr ef það kemi úti aðstæða að því leyti. Og það var eins komið hérna inn á að tala um fjölskyldu og húsdýragarðinn og það er alveg rétt, það er allir ánægðir með hann en það er alveg rétt sem kom líka fram að það má bæta þar úr viðhaldi og endurbótum. Spurning þegar það var farið í framkvæmd sem var miðasöluhúsi, hvort að það hefur rétt að fara í hana. Bent á það að hún kannski bætti ekki garðinn sem slíkan, þó hún bætti þarna verslunum sem þarna var.
og það eru sem betur mjög fjölmargar góðar hugmyndir það hvernig megi bæta húsdýragarðinn. Sjálfur flutti ég tillögu í vetur það að þar mætti koma upp fuglahóliðar. Fuglahólið þann sem væri komið fyrir Lunda og jafnvel Langvíu sem að ljóst að hefði mikið aðdráttarafl, ekki síst í yngstu kynslóðurnar og sem á fjölmargra túrista, en margir túristar gætu þar innan, ef slíkur hóll er settur upp, þá gætu þeir séð lifandi lunda innan Reykjavíkur en þyrfti ekki heimsækja allar þessar lundabúðir. En það er rétt, þessir garðar standa algjörlega fyrir sínu og því myndust á Ylstrandirnar hérna áðan, hvernig við erum með þær, þá er gaman að benda á það að húsdýragarðurinn var opnað 1990 og svo fjölskyldu og húsdýragarðurinn 1993. Báðir garðar voru gerðir undir forystu þegar Sjálfstæðisflokkurinn var með meirihluta hér í borgarstjórn og þetta tókst síðan það vel að ég man eftir því, gaman að segja frá því að í kosningabaráttu Samfylkingarinnar nokkrum árum síðar, eða 2006, þá birti Samfylkingin sérstaka auglýsingu þar sem ítt var undir þá, eða þeirri skoðun var komið á flot að Sjálfstæðisflokkurinn hefði verið á móti fjölskyldu húsdýragarðinum. Mjög einhver skemmtilegasta auglýsing sem hefur birst í kosningabaráttu að mínu mati, að saka flokkinn sem gekkst fyrir því að fjölskyldu húsdýragarðurinn, fyrst húsdýragarðurinn síðan fjölskyldu húsdýragarðurinn settir á fót, að saka þann hinn sama flokk það að hafa verið á móti þeirri framkvæmd. En svona er þetta, þessi hverfi, Langholt, Laugarnes og Vogahverfi, sem er líka talað núna svona í nútímamáli sem Laugardalinn. Þetta er þetta bara frábær hverfi og bendi margt þess að sú þétting byggða sem þar er þessi stað að hún verði vel heppnuð, en þá verðum við að huga innviðunum eins og kannski við höfum komið vel inn hér á fundinum. En ég vil þakka öllum þeim íbúum sem sendu mér ábendingar fyrir það og ég er viss að við erum aðeins fróðari málum þessara hverfa eftir þessu umræðu hér í kvöld og getum haldið áfram að gera frábær hverfi enn betri. Nú hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi tekur næsta máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér langar sérstaklega að þakka borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni fyrir áhuga hans á umræðum hverfin sem hafa verið hér á dagskrá borgarstjórnar. Hann hefur sinnt öllum hverfum borgarinnar mjög vel sem borgarfulltrúi og heimsótt bæði stofnanir og heimsótt hverfi reglulega. Við hefum heimsótt alla skóla og leikskóla Reykjavíkurborgar á þessu kjörtímabili, þar með talið skólana í Laugarnesi og Langholti og þar er víða margir hlutir sem að mættu fara betur eins og við vitum og þekkjum öll. En það sem að ég hef áhuga á við þetta góða hverfi sem býr svo vel að hafa Laugardalinn sem er algjör perla í borgarlandinu, bæði til útivistar fyrir almenning og eins til íþróttaiðkunar, hver sé stefna Reykjavíkurborgar varðandi Laugardalinn og þá hef ég sérstaklega í huga svæði við Suðurlandsbraut. Hvort að það sé ennþá áform uppi það að ganga á það svæði með því að koma þar fyrir einhverju byggingum eða reisa byggingar þar eða einhverja óskylda starfsemi, íþróttastarfsemi. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að við höldum þessu svæði fyrir íþróttastarfsemi vegna þess að við vitum það að þegar til framtíðar er litið að þá þurfum við að nýta þetta svæði. Við þurfum að stækka Laugardalinn, stækka íþróttasvæði og þá verðum við að hafa borð fyrir báru. Og mér langar til að spyrja borgarstjóra eða formann umhverfis- og skipulagsráðs að því hvort að á næstunni þeir hafi í hyggju að hefja uppbyggingu á þessu umrædda svæði. Það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör. Forseti, ágæta borgarstjórn, svarið stutt og laggott, nei, það stendur ekki til að minnka Laugardalinn í tengstu við hugmyndir þróunarás við Suðurlandsbraut, það geta orðið einhverja breytingar þar. En ég held að það verði borgarfulltrúum verið aðeins að skýra mál sitt þegar
borgarfulltrúum tala að stækka íþróttasvæði á Laugardalinn. Á borgarfulltrúum þá við að þrengja að bílunum og fækka akrunum til þess að stækka Laugardalinn, eða til hversi borgarfulltrúin að vísa? Borgarstjóri Loki við að veita andsvar við borgarfulltrúans og andsvari svara Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, svarið er einfalt. Ég er að vísa til svæðisins sunnan við Laugardalshöllina. Það er það svæði sem var rætt hér á síðasta kjörtímabili að reisa byggingar og þrengja þannig að Laugardalnum. Ég er að tala það svæði. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari og andsvarmaður sinns veit í borgarstjóri. Svarið er einfalt, það stendur ekki til að byggja þar. Og andsvörum telst lokið og einnig þessari umræðu. Þá göngum við til 6. liðar og útsendri dagskrá sem er umræða borgarlínu og málshefjandi er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kveð mér hljóðs hér varðandi málefni borgarlínu til að greina borgarstjórn og eftir öðrum áhörendum frá framvindu málsins. Eins og framkemur í máli verkefnisstjóra svæðisskipulags í Morgunblaðinu í dag að þá eru sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu í óðaönn við að staðfesta svæðisskipulagsbreytingu borgarlínu sem er einmitt á dagskrá borgarstjórnar í dag. Og jafnframt hafa þau tíundu orðið að fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar gerir ráð fyrir því að á þessu ári verði gengið til samninga við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu fjármögnun borgarlínu og tekin af tímanum það sem þarf nú ekki að koma óvart að það líka í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar eins og fyrri ríkisstjórnar að styðja við borgarlínu. Á grundvelli þessa þá gerði stjórn Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu samþykkt á sínum síðasta fundi þar sem að fulltrúum sveitarfélagana í stýrihópi samgöngumál sem í sita ég fyrir hönd Reykjavíkur, bæjarstjóri Kópavogs og bæjarstjóri Garðabæjar. Okkur var falið að hefja undirbúning að þessum samningaviðræðum og það er næsta skref auðvitað ásamt öðrum skrefum sem að leiða að svæðisskipulaginu. En örstutt til þess að rifja upp fyrir borgarstjórn og aðra að þá gerir svæðisskipulagið ráð fyrir því að íbúum höfuðborgarsvæðisins fjölgi 70.000 til 2040. Til samanburðar að nefna að íbúar í Hafnarfirði og Kópavogi eru 64.000, þannig að þetta er eins og að bæta við svæðið einum Kópavogi, einum Hafnarfirði og hálfum Garðabæ. Þetta kallar, og það eru allir sammála, á breytta nálgun í uppbyggingu húsnæðis og samgangna til að mæta þessari fjölgun án þess að það leiði til samsvarandi aukningar í umferð sem allir eru sammála að sé næg fyrir. Með öðrum orðum þá þarf að breyta ferðavenjum og gera fólki kleift að stytta ferðatíma sinn með því að fólk geti almennt búið nær vinnustöðum. Síðast þegar höfuðborgarsvæðið stækkaði svona, eða fjölgaði svona mikið á höfuðborgarsvæðinu, að þá dreifðist byggðin mjög mikið og byggðin fór úr 25 ferkílómetrum í 58 ferkílómetra þegar íbúum fjölgaði 70.000. Með öðrum orðum þá þynntist í raun byggðin. Íbúar á hvern hektara fór úr 54 íbúum á hektara í 35 íbúa á hektara og þess vegna þarf líkt og borgir allan heim að endurorða spurninguna á síðustu öld var spurt hversu mörgum bílum komum við á milli staða, en núna eru borgir að spyrja sig hversu mörgu fólki komum við milli staða. Og það eru blandaðar leiðir sem nýtast best, þar sem er eins mikið og gott val samgöngumáta og hugsast getur.
og í skipulagshugsuninni þá í raun á að hætta að flokka fólk í bílafólk eða strætófólk eða hjólafólk eða gangandi, að því að flestir eru þetta í einhverju blöndu, keyra stundum, hjóla stundum, taka strætó eða ganga, allt eftir því sem hentar og eftir því sem að valkostirnir fyrir almenningssamgöngur hjólandi og gangandi eru betri, þeim librara verður umferðarkerfið. Það má segja að svæðisskipulagsvinnan hafi kristallast í 2 valkostum, áfram á sömu braut og breyttum ferðavenjum, og það voru skoðaðar mismunandi sviðsmyndir, og ef við horfum ekki alveg til 2040 heldur 2030 þá sett að markmið að í stað þess að 78% séu að fara með einkabíl þá verða 64% en 36% samtals með öðrum ferðamátum. Það þýðir að bílum mun fjölga í umferðinni, en ef við gerum ekkert eða höldum áfram á sömu braut þá mun þeim stórfjölga. Og á móti kallar þetta á að miklu fleiri ferðir verði farnar á hverjum degi með almenningssamgöngum. Greiningarnar hafa leitt í ljós að borgarlínuleiðin, öflugri almenningssamgöngur og auknir valkostir miklu ódýrari fyrir samfélagið, fyrir einstaklingana, fyrir heimilin og út frá þeirri fjárfestingu sem kallað á. Það ekki bara það að óbreytt leið myndi kalla á gríðarlega fjárfestingar í stofnvegakerfinu, 130 milljarða allavega, heldur þyrfti líka að borga fyrir allan þennan fjölda nýrra einkabíla og það getur verið 200 milljarðar, og bílastæðin til að mæta því væru svona vægt áætlað 150 milljarðar, þannig að þetta komið býsna nálægt 500 milljörðum og blikna þá 44 milljarðarnir sem að þurfa að fara í borgarlínu í samanburðinum. Því að óbreytta leiðin myndi leiða til þess að þessi íbúafjölgun myndi 35% íbúafjölgun myndi leiða til 64% aukin aksturstíma, bæði með auknum vegalengdum og auknum umferðartöfum. Þannig að það breið samstaða þvert á flokka og sveitarfélögum að framtíðarvöxtur höfuðborgarsvæðisins kalla á breytta nálgun í skipulagi byggðar og samgöngum. Við sjáum fyrir okkur að borgarlínan bætist við núverandi strætókerfi. Verði þó á þeim leiðum sem vinsælastar eru núna, en í kjölfari verði strætisvagnakerfið aðlagað að þessu hágæðakerfi og þetta myndi í sameiningu þétt net þéttbýlið. Hvað borgarlína, hafa margir spurt, og í stuttumálum má segja að borgarlínukerfi einkennist af séragreinum, aukinni og góðri tíðni. Greiðsla fer fram utan vagnanna, þannig að þeir tefjast ekki út af því. Það forgangur á gatnamótum, áreiðanleg þjónusta og þreplaust aðgengi. Það gert ráð fyrir hjólum, þannig að sé hægt að taka með sér hjól fyrir þá sem það hentar. Upphituðum skýlum og helstu stöðum, rauntíma upplýsingum. Það verður hægt að ganga inn allar dyr vagsins og þetta auðvitað síðast en ekki síst aukin afkastageta í kerfinu. Það auðvitað ekki búið að hanna stöðvarnar, en það má sjá þær fyrir sér og það þarf ekki að leita víða fanga erlendis til þess að hafa komið inn á borgarlínustöð. Það nefnilega verið að setja svona kerfi upp og hefur verið á undanförnum árum býsna víða, meðal annars á þeirri breiddargráðu sem við erum, og það eru víða mjög greinargóðar og fínar vefsíður fyrir þá sem að skilja norsku, dönsku, sænsku, ensku, þýsku og svo framvegis, frönsku.
Þegar kom að því að velja borgarlínunni stað í svæðisskipulagi að þá var ekki bara fingurinn settur upp í loft og svona athuga með vindáttina, heldur var kallaði til verka sérfræðingar sem hafa komið að svona verkefnum erlendis og það var horft á það hvar strætókerfið að virka best núna, hvar fólk býr og hvað langt til hugsanlegra stöðva, hvernig svæðisskipulagið að öðru leyti varðandi þéttingareiti, þannig að það var séð fyrir hvar byggð mun þróast til 2040 og hvar hægt að þróa byggð til 2040. Það var horft á farþegaspár, rými, bætingu í ferðatíma, uppbyggingarmöguleika, stofnkostnað og rekstrarkostnað. Svæðisskipulagið mjög mikilvægur áfangi en hins vegar ekki endastöð. Í kjölfarið þarf að breyta aðalskipulagi og síðan deiliskipulagi og útfæra leguna nákvæmlega. Það má þó sjá í nýjum deiliskipulagsáætlunum innan borgarinnar og raunar í öðrum sveitarfélögum að skipulagshöfundar eru þegar farnir að gera ráð fyrir borgarlínu, til dæmis á stóru þéttingarsvæði upp á Höfðum og í Elliðavogi, þar sem að þéttingar og þróunarás upp með öllum höfðunum og auðvitað brú yfir Elliðavoginn sem tengir Vogabyggð, Höfðana og gamla Vogahverfið. Og þarna til dæmis sýnd lausn þar sem að Sæbrautin aðeins sökkt og það myndar heilmikið rými til að þróa og byggja upp sinn hvorum megin við Sæbrautina og tengja leið Vogabyggðina og nýju og Vogana gömlu. Nú í Skeifunni líka verið að gera ráð fyrir borgarlínustöð að sjálfsögðu. Skeifan að fara að gangi í endurnýjun lífdaga á næstu árum og áratugum. Sömu sögu að segja af Heklureit sem á leiðinni í deiliskipulagsferli og í Kringlusamkeppni sannarlega gert ráð fyrir borgarlínu, allavega á tveimur hliðum við Kringluna, annars vegar við Kringlumýrarbraut og hins vegar Miklubraut. Síðast en ekki síst að þá má eiginlega segja að við sjáum hið jákvæða umbreytingarafl sem hugmyndin borgarlínu getur haft í hugmyndunum Miklubraut í Stokk, þar sem að yfirborðið yrði borgarlínuumferð og akrinn í sín grottina fyrir bíla og síðan hjólastígar og pláss fyrir gangandi, miklu betri hljóðvist og loftgæði en gegnumstreymisumferðin færi neðanjarðar. Þannig að til að draga þetta saman þá óumdeilt að vöxtur borga kallar á fjárfestingar í samgöngum og miklar fjárfestingar í alls konar innviðum. Þið getið ímyndað ykkur það ef að einhver myndi ráðast í að byggja Kópavog og Hafnarfjörð á 25 árum, hvað kostar í götum, innviðum og svo framvegis, og með því að þétta þá sá kostnaði minni. Uppbygging borgarlínu og áhersla á uppbyggingu og áhrifasvæðum hennar mjög vel þekkt aðferðafræði í vaxandi borgum og liggur til grundvallar í skipulagi samgangna og byggða mjög víða. Þetta kallað Transit Oriented Development og sömuleiðis má segja að dreifðu borgirnar séu það líka nema bara á annan hátt. Hraðbrautarskipulagið hefur gert í raun fólki kleift að búa dreifðar, en það bitnar á samgöngunum þegar til lengdar lætur eins og við erum farin að finna illþyrmilega fyrir. Þróunarásar höfuðborgarsvæðisins með borgarlínunni og þéttingarsvæðum þar í kring í raun hryggjarstykki í þróun höfuðborgarsvæðisins til 2040 og afrakstur greining á mismunandi valkostum í þróun svæðisins í heild. Þetta risastórt umhverfismál, hvernig við náum að skipuleggja samgöngur til framtíðar, og það má í raun taka svo djúpt í árinu að við getum gleymt öllum loftslagsmálum í samgöngumálum og loftslagsmálum kannski að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum yfirleitt ef að við náum ekki að breyta ferðamennum í samgöngum.
Þess vegna borgarlína mikilvægur þáttur bæði að mæta fjölgun íbúa án þess að auka álag á stofnvegakerfið en líka til þess að umhverfisáhrif takmarkist eins og kostur er. Við erum ekki komin á leiðarenda varðandi þróun verkefnisins. Við höfum sagt að þetta ár og næsta þurfi til þess að hanna og klára í skipulagi og umhverfismati þessar framkvæmdir. En samhliða þeirri vinnu að þá verður gengið til samninga við ríkið kostnaðarskiptingu verkefnisins, áfanga og framvindu. Það enda á því að sýningur stutt kynningarmyndband sem dregur þetta saman. Ef að það vill virka. Sem það vill ekki. Jú, byrju. Það hægt að gera það. Borgarlínan hraður, öruggur og umhverfisvænn samgöngumáti sem þú getur treyst á. Íbúum höfuðborgarsvæðisins mun fjölga 70.000 til ársins 2040 sem þýðir stórauknar tafir í umferðinni ef ekkert að gert. Til þess að koma öllu þessu fólki á milli staða þarf það að hafa raunverulega valkosti milli alls konar farartækja. Borgarlínan mun í fyrsta áfanga að tengja Grafarvog, Ártúnshöfða og Breiðholt við stærstu vinnustaði landsins og miðborgina sem á Kópavog, Garðabæ og Hafnarfjörð. Allt til þess að tengja höfuðborgarsvæðið betur saman. Borgarlínan samgöngukerfi fyrir alla sem vilja. Hún hraðvagnakerfi eða svokallað Bus Rapid Transit. Vagnarnir eru knúnir af rafmagni og eru skilgreindir sem hágæða almenningssamgöngur. Borgarlínan aðgengileg með góðum biðstöðum. Hún keyrir á sérakreinum og fær forgang yfir umferðarljós og er því óháð umferðarþunga hverju sinni. Borgarlínan kemur oftar en venjulegir strætisvagnar og næsti vagn einhvern veginn alltaf alveg að koma. Og eftir því sem fleiri nota borgarlínuna, því meira pláss skapast á götunum. Hundruðir borga allan heim af öllum stærðum, gerðum og loftslagi hafa nú þegar komið sér upp borgarlínu. Reynsla þessara borga góð og hefur þeim tekist með stórbættri þjónustu almenningssamgangna að fá fleiri notendur. Borgarlínan. Hraður, öruggur og umhverfisvænn samgöngumáti sem þú getur treyst á. Já, þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp á taka til máls þegar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það er orðið spennandi að sjá glærusýningar borgarstjóra. Við erum búin að sjá þær ansi margar á þessu kjörtímabili. Svo margar að maður hefur ekki tölu á þeim. Og nú komið myndband, kosningamyndband fyrir Samfylkinguna fyrir næstu borgarstjórnarkosningar. Borgarlína. Allt á kostnað skattgreiðenda. Borgarlínan hefur verið kynnt okkur sem hagkvæmur og vistvænn kostur sem bæta á lífsgæði, stytta ferðatíma og jafnvel lækka byggingarkostnað. Ég hef lært að taka öllum slíkum loforðum með fyrirvara. Vegna þess að þetta mun lenda á skattgreiðendum. Þó að ríkið komi að því að fjármagna borgarlínuna, þá það samt sem áður tekið úr vasa skattgreiðenda. Það alveg saman hvort ríkið gerir það eða borgin. Þetta sami vasi skattgreiðandans. Borgarlínan gífurlega stór fjárfesting fyrir ekki stærra samfélag en okkar. Jafnvel þó framkvæmd hennar standist allar áætlanir fyrir kostnaðurinn aldrei undir 70 milljarða. Ætla má að hann verði nær 100 milljörðum ef ekki meiri. Hér ekki talið með allur sá fórnarkostnaður sem felst í almennum töfum á framkvæmda tímanum. Akrinum sem þegar búið að fjárfesta í og færðar verða undir borgarlínu, auk þeirra grænu svæða sem verður fórnað. Við getum heldur ekki litið fram hjá rekstrarkostnaðinum en áætlað að farþegafjöldi þurfa að þrefaldast frá því sem nú til þess eins að reksturinn verði besta falli réttlætanlegur. Ekki hefur áhugi almennings aukist á síðustu árum þrátt fyrir milljarða innspýtingu í strætó
og því ljóst að borgarlína er áhættusöm framkvæmd. Því er hæpið að halda því fram að hún sé hagkvæm. Verði borgarlína veruleika, vona ég með ykkur öllum hér inni að hún verði vistvæn og komi til með að draga úr mengun í borginni. Sérfræðingar hafa þó bent á að sætanýting stórra borgarlínuvagna sem kom á 10 til 15 mínútna fresti þurfa að vera mjög góð eigi orkunotkun á hvern farþega að vera minni en farþega í almennum rafbíl. Ég gef mig ekki út fyrir að vera sérfræðing í slitum vega, en verkfræðingar hafa bent á að einn borgarlínuvagn slítur vegum 1000-falt á við einn léttan rafbíl. Þá liggur fyrir að gífurleg mengun fyrir uppbyggingu borgarlínukerfisins sem aðeins mun nýtast fáum farartækjum meðan almenn samgöngumannvirki nýtast öllum. Því er vafasamt að ætla að borgarlína komi til með að verða umhverfisvænni kostur en sú þróun sem við horfum á gerast í dag með fjölgun lítilla rafbíla. Borgarlína mun koma til með að nýtast minni hluta íbúa. Það er staðreynd hvort heldur sem notendafjöldin verður 4% eins og í dag eða 12% líkt og vonir standa til með að verði. Í COVID-skýrslunni er lagt til að tefja för þeirra sem nota fólksbíla í þeim tilgangi að koma fleirum upp í borgarlínu. Hún mun því ekki leysa núverandi umferðarvanda, heldur þvert á móti auka hann. Varla telst það til bættra lífsgæða. Þá hefur því verið haldið fram að borgarlína komi til með að lækka byggingarkostnað. Í hverju er hinn mynda lækkun fólkin? Varla innviðagjaldinu sem borgarstjóri leggur á nýjar íbúðir. Þá er ekki að sjá að íbúðir á þéttingarsvæðum séu sérstaklega ódýrar. Ég held að ég geti fullyrt að alhæfingar lækkun byggingarkostnaðar eigi sér enga stoð í raunveruleikanum. Við nánari skoðun er ljóst að forsendur borgarlínu standast ekki. Engu að síður er ljóst að taka þarf á þeim umferðarvanda sem nú þegar er í borginni og mögulegri fjölgun bíla næstu ára. Það verður ekki gert með einni töfralausn eða glærukynningum borgarstjóra. Nýtum þessa fjármuni í nauðsynlegar samgöngubætur á sama tíma og við eflum almenningssamgöngur á raunhæfan og skynsaman hátt. Gleymum því heldur ekki að við stöndum frammi fyrir byltingu í tækni rafknúinna og sjálfkeyrandi bíla og aukinna sjálfvirknivæðingar samfélagsins. Ekkert okkar óræði fyrir því hvernig snjallsímarnir áttu eftir að breyta samfélaginu þegar þeir komu fyrst fram fyrir rúmum 10 árum. Við skulum ekki falla í þá gryfju að veðja gegn stærstu tæknifyrirtækjum heims með tug ef ekki 100 milljarða fjárfestingu í meintri lausn sem gæti úreldast á næstu árum. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir því að koma upp í andsvöraði borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, það líður að loka þessa kjörtímabils og styttist í kosningar og borgarlína er sannarlega eitt af stórum málunum, ekki bara fyrir borgarstjórnarkosningarnar, heldur fyrir kosningar í sveitarfélögum hér á öllu höfuðborgarsvæðinu og allir meirihlutarnir þar eru að leggja væntanlega þetta mál sem hluta af sinni framtíðarsýn, ekki eina málið og sums staðar ekki aðalmálið en sannarlega er þetta hluta af framtíðarsýn. Það sem ruglar mig aðeins er að þegar ég les viðtöl eða hlusta á útvarpið þar sem einhverjir nýir frambjóðendur Sjálfstæðisflokksins eru að koma fram og eru að tjá sig framtíðina, þá sjaldan kannski það er gert, að þá segjast nýju frambjóðendur nema oddvitinn vera spennti fyrir borgarlínu og vilja þróa það áfram og svona. En þetta var eins og skörleg ræða borgarfulltrúans sem fann borgarlínu allt til foráttu og ég bara stend eftir með þá spurningu og ég held að henni sé rétt beint til borgarfulltrúans vegna þess að hún er svo eina hér í hópi borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem sannarlega er áfram í framboði. Hver er stefna Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík
gagnvart borgarlínu. Er hún í takt við ræðu borgarfulltrúans, alfarið á móti? Er hún í takt við yfirlýsingar annarra og nýrri frambjóðenda borgarlínu? Eða er hún hvorki né eins og kosningaloforð Sjálfstæðisflokksins eða Reykjavíkurþings samþykktir sem nefnana hvergi á nafn? Hver er eiginlega stefna Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík varðandi borgarlínu? Og borgarstjóri lokið við að veita andsvöru borgarfulltrúans og andsvörin svara Marta Guðjónsdóttir. Hann getur ekki komið upp í andsvör, þið hljótið að þekkja samþykktirnar og fundasköp. Já, þú biðjum orðið, alveg hárrétt hjá þér, við setjum þau á mælendaskrá, en Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi svarar andsvörum. Forseti góði borgarfulltrúar, afstaða okkar Sjálfstæðismenn er alveg skýr hvað varðar almenningssamgöngur. Við viljum efla þær. Við viljum gera Kringluna að miðstöð almenningssamgangna. Það er engin samgöngumiðstöð til í Reykjavík. Hún átti að vera BSI, síðastir í vissi. En ég finn henni ekki stað þar. Ég sé ekki annað að þar sé bara eitthvað rútufyrirtæki og ofmalbygguð bílastæði. Ég sé ekki að strætisvagnar gangi þangað. Okkar stefna er mjög skýr og vera að dylgja eitthvað það að við séum ósamstíga í okkar stefnu, þá er það bara rangt hjá borgarstjórunum. Við erum búin að kynna okkar stefnu, við erum búin að ávarpa það að við viljum samgöngumiðstöð í Kringlunni, við viljum efla almenningssamgöngur, það er okkar stefna. Og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvöru og andsvörum öðru sinni veitir borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég var hvorki að spyrja Kringluna né það sem borgarfulltrúin kallar öflugar almenningssamgöngur. Ég var að spyrja borgarfulltrúin afstöðu Sjálfstæðisflokksins til borgarlínunar. Dagskrárliðurinn heitir Borgarlínan. Ræðan sem borgarfulltrúin flutti var ræða sem var í einu og öll á móti borgarlínunni. Ég var að spyrja afstöðu Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík til borgarlínunar. Til borgarlínunar. Og borgarstjóri lokið við að veita andsvör öðru sinni og andsvörin svarar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi öðru sinni einnig. Forseti góði borgarfulltrúar, ég skal svara spurningunni, borgarstjóri Davíð Bjargeirsson. Hún er einföld. Við viljum skoða alla kosti, alla samgöngukosti, en við höfum sett mikinn fyrirvara hvað varðar borgarlínu. Og það á ekki að vera neitt nýlunda fyrir borgarstjórunum í Reykjavík að Sjálfstæðismenn vilji gera það. Við teljum þetta allt og dýra framkvæmd. Við viljum ekki að hér verði slegið á frest stórum samgöngubótum eins og gert hefur verið frá, hvað var það, árið 2010 eða 2012 þegar samgöngusamningurinn við Jóhann og Steingrímur var gerður. Við höfum séð afleiðingarnar í því. Við viljum ekki slíkar samgöngur hér í Reykjavík, þar sem að verða enga samgöngubætur og umferðarvandinn og umferðarstíflurnar aukast dag frá degi og eru orðnar stór hættulegar og varða umferðaröryggi. Það viljum við ekki. Við setjum mikið fyrirvara við þessa borgarlínu hugmyndir vegna þess að við vitum það að á endanum lendir það á skattgreiðendum að borga brúsann, bæði framkvæmdina og reksturinn á henni. Við teljum að það sé betra að efla strætisvagnakerfið og bæta umferðarflæðið og minnka tafatímann í umferðinni með allt öðrum hætti heldur borgarstjórinn í Reykjavík vill með rándýri borgarlínu sem mun verða úrelt þegar hún loksins kemur til framkvæmda árið 2040. Þá verða þeir sem eru 30 núna og eru með börn í leikskóla og grunnskóla, þá verða þeir væntanlega orðnir ömmur og afar og orðnir 52 ára gamlir. Við viljum hugsa til framtíðar, hugsa til snjalllausna, við viljum fjölga rafbílum, það er ekkert nýtt. Það var Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og borgarstjóri gerir stutta athugasemd. Forseti ágæta borgarstjórn, þannig að svarið er skýrt, Sjálfstæðisflokkurinn Reykjavík styður ekki borgarlínu. Eða getur borgarfulltrúinn ekki svaraði skýrt?
Já eða nei? Þá er borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd og einnig gerir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta alveg skýrt. Við höfum aldrei til að mynda verið á móti forgangsakreinum. Við viljum koma hér í forgangsakreinum þar sem því verður við komið, en við viljum ekki fá hér borgarlínu sem að mun fækka akreinum á Miklubraut, Hringbraut, Hverfisgötu. Við viljum ekki fara slíka leið. Við viljum stórefla það að fólk nýti sér til dæmis það sem við köllum á ensku carpooling, samnýti bílana. Við viljum nútíma lausnir, en þessi lausn, hún er gamaldags og verður hann úrelt þegar að hún kemur til framkvæmda, eins og ég sagði hérna áðan. Og við verðum þá búin að verja allt og miklum peningum í þessa framkvæmd. Heldur borgarstjórinn í Reykjavík virkilega að borgarbúar vilji að öllum nauðsynlegum framkvæmdum varðandi það að auka hér flæðiumferðar og stytta ferðatíma fólks verði slegið á frest til ársins 2040, eins og mun gerast ef við förum í þetta borgarlínuverkefni. Og ég ætla bara að minna borgarstjórann á það að því að hann var að tala um sveitarfélögin hér í kring. Ég veit ekki betur en að Seltjarnarnes sé búið að bakka með hugmyndir sínar borgarlínu. Stuttum athugasemdum lokið og borgarstjóri tekur næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér að verða býsna mikil tíðindi og vending í þessari kosningabaráttu fyrir borgarstjórnarkosningarnar því að í fyrsta skipti í kosningabaráttunni frambjóðandi Sjálfstæðisflokksins að lýsa eindreginni andstöðu við hugmyndir borgarlínu og dregur þannig línu í sandinn. Fyrsta lagi milli sín og sinna fyrrum félaga sem hafa hér greitt atkvæði í allan vetur með öllum samþykktum borgarstjórnar borgarlínu, línu í sandinn milli sín og sinna flokksfélaga í sveitarfélögunum í kringum okkur og að lýsa greinilega niðurstöðu sem orðin á nýjum framboðslista Sjálfstæðisflokksins í borginni sem núna eindreið á móti borgarlínu en það hefur mátt skilja einstaka talsmenn flokksins í kosningabaráttunni hingað til eins og þessu væri aðeins haldið opnu. En ég held að þetta séu skýr og mikilvæg skilaboð til borgarbúa sem að þurfa að gera upp hug sinn í aðdraganda kosninga og undirstrikar hversu mikilvægt að mismunandi sjónarmið varðandi þróun ekki bara borgarinnar heldur höfuðborgarsvæðisins sé haldið til haga í þessu vegna þess að það ekki þannig eins og borgarfulltrúinn hélt hér fram eða virtist tala að það ætti eftir að greina alls konar valkosti. Það liggja mjög miklar greiningar til grundvallar þessari þverpólitísku niðurstöðu sem orðið hefur á höfuðborgarsvæðinu. Það nefnilega býsna skýrt hvað gerist ef við höldum áfram fyrri stefnu og dreifum byggðinni eins og Sjálfstæðisflokkurinn boðar í aðdraganda þessara borgarstjórnarkosninga og ætlum okkur að leysa samgöngumálin með aðferðum 20. aldarinnar eða öll heldur seinni hluta 20. aldarinnar, fyrst og fremst með samgöngum einkabíla. Þá erum að bæta svo mikilli viðbótarumferð inn á stofnæðarnar sem orðnar býsna hlaðnar fyrir og allt verður stopp. Og það skilningsleysi á þessu samhengi sem að ég og fleiri höfum verið að gagnrýna í aðdraganda þessara kosninga, sem sagt það að átta sig ekki á því að fólk sem býr í Grafarvogi og fer yfir Gullinbrú eða fer Víkurveginn eða leiðirnar niður í borg eftir Miklubraut má sem búast við því að Sjálfstæðisflokkurinn sem ætlar að bæta mjög stóru hverfi
við Keldnalandið, stækka Úlfarsárdalinn og ef að ég þekki borgarfulltrúann sem hér talaði áðan rétt, að þá nú Geldinganesið svona stóri draumurinn að allri þessari umferð á að bæta inn á núverandi stofnaðar. Allavega ef að eitthvað af þessum 8.000 íbúðum sem Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að byggja á næstu 4 árum eiga að vera á þessum svæðum, því að jafnvel þó að tekin væri ákvörðun framkvæmdir eins og Sundabraut eða annað bara í dag, þá yrði það ekki komið innan 4 ára og jafnvel ekki 8. Þannig að þetta eru töluverð tíðindi. Það eru að dragast upp alveg skýrar átakalínur varðandi þróun höfuðborgarsvæðisins, varðandi þróun borgarinnar og varðandi samgöngulausnir. Annars vegar þróun sem inn á við með fjölbreyttum samgöngulausnum, raunverulegu vali, minni tafatíma, minni mengun, minni áhrifum af umferðinni á íbúahverfin og hins vegar gömlu lausnirnar, gamli tíminn, dreifing byggðar og aukinn fjöldi einkabíla, stóraukinn tafatími á stofnæðanum og þetta allt saman ekki beinlínis varið sem slíkt, heldur stefna sem sett fram í skjóli einhverja óljósa gagnrýni á borgarlínu sem einhvers rosalega dýrt sem að þarf að greina mikið betur þó að greiningarnar liggja allar fyrir. Ég held að þetta sé einhvers konar svona sjálfsmyndarpólitík sem að gengur út á það að einhverju hlutir hafi verið einhvern veginn nokkurt skeið og hljótið þess að vera þannig áfram í staðinn fyrir að átta sig á því að við stöndum á krossgötum. Við stöndum á krossgötum varðandi þróun höfuðborgarsvæðisins, varðandi þróun borgarinnar og varðandi það hvernig við þurfum að skipuleggja samgöngumálin á fjölbreyttari hátt með því að gera almenningssamgöngur að alvöru, örugum, tíðum og þægilegum valkosti fyrir miklu fleiri, klára hjólastíganetið allt höfuðborgarsvæðið þannig að það sé valkosti fyrir það sem það vilja, en líka þétta byggðina til að stytta þessa vegalengdir. 2 skýrir valkostir, kannski að það aldrei verið jafn skýrir og einmitt núna, þegar að búið að taka af skarið af eina fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn sem að halda áfram, sem tekur núna ákveðna forystu í þessari umræðu í sínum flokki og kveður upp úr það sem margir hafa verið að velta fyrir sér, hver stefna Sjálfstæðisflokksins verður í aðdraganda kosninga varðandi borgarlínu. Borgarstjóri lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjórinn hefur greinilega ekki verið að fylgjast með því sem ég var að segja. Ég var að tala það að við vildum efla almenningssamgöngur. Ég var að tala það að ég vildi greiða fyrir umferð hér í borginni. Ég vildi bæta umferðaröryggi. Ég vildi minnka tafatíma með fjölbreyttum leiðum og einmitt með því að efla almenningssamgöngur. En ekki endilega með borgarlínu. Við getum líka að kalla þetta borgarnet. Þetta þarf ekki að vera lest eða hraðvagnar eins og þið kallið það, sem eiga að aka á 30 kílómetrum á klukkustund. Ég kalla það ekki hraðvagna. Ég veit ekki hvort að borgarstjórinn hefur kynnt sér skýrsluna nægjanlega vel vegna þess að þessi dönsku sérfræðingar segja það að markmiðið sé að 12% farþega, 12% þeirra sem að muni nota þessa, eða verður ekki nema 12% sem að muni nota þessa borgarlínu. Leysum við umferðarvanda með því, ekki segja dönsku sérfræðingarnir það. Þeir segja að jafnvel þó verður komið til fullra framkvæmdar, þá muni borgarlínan ekki leysa umferðarvandan. Það ekki dálítið dýr framkvæmd að fara í 70 til 150 milljarða framkvæmd sem leysir ekki umferðarvandan í Reykjavík? Við setjum spurningamerki við það. Við værum óábyrg ef við myndum ekki setja spurningamerki við slíkar upphæðir sem að leysa ekki vandan. En borgarstjórnum finnst það allt í lagi vegna þess að það verða skattgreiðendur sem munu borga brúsann. Hann vísar til þess að ríkið muni koma því að fjármagna þessa framkvæmd. Þetta eru bara sömu skattgreiðendurnir.
ef borgarstjórinn veit það ekki. Og hann virðist heldur ekki gera sér grein fyrir því að það rétt handan við hornið nýjungar í ferðamáta fólks, sjálfkeyrandi bílar, sem að gæti allt eins leitt til þess að bílaeign verði töluvert minni og menn muni samnýta bíla meira. Fyrir utan það að þá hlýtur rafbíl og rafbílar að menga minna heldur en stórir borgarlínu vagnar sem eru mörg tonn, sem spæna upp malbyggið. Já, Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar borgarstjóra og borgarstjóri svarar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara ítreka þakkir til borgarfulltrúans fyrir að tala svona skýrt, en þá liggur það fyrir af hálfu flokksins hvernig afstaða hans til borgarlínunar er. Það reyndar reynir á það hér á eftir þegar fyrir liggur til samþykktar svæðisskipulagsbreyting út af borgarlínu sem hefur verið samþykkt af flokksfélögum borgarfulltrúans allt höfuðborgarsvæðið. Vegna þess að það þarf borgarlínu til þess að umferðin verði liðbrari líka fyrir þá sem fara á bílum. Það þarf borgarlínu til þess að fleiri hafi gott val öflugar almenningssamgöngur. Það þarf líka vegi og hjólreiða stíga og góða aðstöðu fyrir gangandi og skynsamlegt skipulag. En skynsamlegt skipulag og hugmyndafræðin og hugmyndirnar borgarlínu haldast í hendur. Þetta er heildstæð framtíðarsýn þróun höfuðborgarsvæðisins sem í þágu samkeppnishæfni, atvinnulífs, íbúa, umhverfis og samgangna. Þetta helst nefnilega allt í hendur. Þetta er betra fyrir framtíðina. Borgarstjóri lokið við svara andsvari og andsvari öðru sinni veitir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við sjálfstæðismenn fluttum hér tillögu að mig minni 21. mars 2017 að það yrði gert umferðarmódel hér á borginu og höfuðborgarsvæðinu. Áður en að menn færu í það að taka svona stórar ákvarðanir. Auðvitað verður að byggja svona fjárfrekar framkvæmdir eins og borgarlínu og allar aðrar framkvæmdir, hvað varðar samgöngumannvirki, með því að greina vandann. Það hefur ekki verið gert. Ég veit ekki hvað sú tillaga er. Hún hefur kannski dagað uppi. Kannski í svæfingadeildinni hjá borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni í umhverfis- og skipulagsráði. Það verður svolítið fróðlegt að vita hvar á vegi sú tillaga er stödd. En væri það ekki svolítið ábyrgt að byrja á þessari umferðargreiningu og gera umferðarmódel hér af höfuðborgarsvæðinu og sjá hvort að borgarlína sé lausnin eða hvort að Efling strætó sé lausnin eða hvort rafbílavæðing sé lausnin eða eitthvað annað. Við sem ábyrgir borgarfulltrúar, við eigum ekki að taka ákvarðanir nema að hafa skoðað máli vandlega vegna þess að við erum að fara með skattfé borgarbúa og við erum að fara varlega með það. Við erum ekki að leika okkur með það. Við erum ekki að ana út í framkvæmdir sem að geta endað í ógöngum og sem að geta orðið úreltar þegar það loksins koma til framkvæmda. Þegar að borgarfulltrúarnir sem hér sitja og hlæja að ræðu minni verða orðnir ammar og ömmur og afar og jafnvel langömmur og langamar. Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvari öðru sinni og borgarstjóri, það ekki komið þangað? Svarar andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er kannski komið í ljós hvar hundurinn liggur grafinn. Sjálfstæðisflokkurinn veit ekki einu sinni að það sé til umferðarlíkan fyrir höfuðborgarsvæðið. Þó á það rætur að rekja svona forverið þess alveg til vinnunar við aðalskipulag í 1962, þá voru fyrstu umferðarkannanirnar gerðar. Síðan árið 1974 var þróað hefðbundið umferðarlíkan á grundvelli talninganna. Það var notað með tiltölulega litlum breytingum til ársins 1999
þegar vegagerðin 1991, þegar vegagerðin og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu réðust í gerð nýs umferðarlíkans fyrir höfuðborgarsvæðið. Þegar það var gert, svæðisskipulagið 1999, þá var ákveðið að ráðast í gerð nýs umferðarlíkans fyrir höfuðborgarsvæðið og það var unnið af verkfræðistofu Sigurðar Thoroddsen og danska fyrirtækinu Nývík. Þeirri vinnu lauk 2001 og svæðisskipulagið sem var forveri þess sem núna var sem byggt á þessu og árið 2005 þá fekk VFSO ráðgjöf styrk frá vegagerðinni til að endurbæta þetta umferðarlíkan og það hefur verið í mikilli þróun núna á undanförnum árum einmitt til að taka alla aðra ferðamáta þarna inn. En það með algjörum ólíkindum að heilt stjórnmálaflokkur sem ekki að byrja í borgarstjórn, ekki að byrja umræður samgöngumál, hafi allan vetur verið að klefa á því og tala eins og það sé ekki til umferðarlíkan á höfuðborgarsvæðinu. Tillögurnar borgarlínu byggja beinlínis á greiningum á mismunandi valkostum varðandi umferðarmál. Það er búið að keyra þetta allt í umferðarlíkani, eins og aðalskipulagið, eins og umhverfismatið með aðalskipulagið. Það þarf að gera umhverfismat líka með svæðisskipulagið og allt það byggt á umferðarlíkani. En það ekki von ef að Sjálfstæðisflokkurinn veit ekki eins og það sé til, að hann hafi ekki kynnt sér hverja niðurstöðunar af þessum greiningum En það er ekki seint fyrir kosningar að kynna sér gögnin, en það er ekki seinni vegna, svo ég noti nú ekki stærri orð. Borgarstjóri Lúki við að svara andsvari öðru sinni og Marta Guðjónsdóttir gerir stutta athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta var ágæti smjörklípa hjá borgarstjórunum í Reykjavík, Degi B. Geirssyni. Hann á að vita það jafnvel og ég og við sjálfstæðismenn að það umferðarlíkan sem hann vísar til tekur bara til gatnamóta og bíla, ekki hjólandi og gangandi. Þannig að ég held að hann þurfi nú kannski aðeins að fara að kynna sér málin betur og kynna sér tillöguna okkar betur upp á hvað hún hljóðar. Hann hefur kannski ekki haft neitt áhuga á að hlusta á tillöguna þegar hann var flutt hér í borgarstjórn. En hann gæti kannski beðið borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson vin sinn að útvega sér tillöguna og kynna sér hana betur. Það er Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og borgarstjóri gerir einnig stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var óskiljanlega athugasemd vegna þess að eins og ég var að greina frá, þá var það ein af nýjungunum sem að í umferðarspá nýs svæðisskipulags var að þá voru settar fram umferðarspár sem tóku mið af mismikilli uppbyggingu samgöngumannvirkja, mögulegri breytingu á ferðavenjum og áhrifum þess á allt höfuðborgarsvæðið. Og maður veit eiginlega ekki hvar maður á að byrja þessuna í umræðinni þegar það gengi út frá því að það sé ekki til neinu umferðarlíkön og þetta hafi ekki neitt verið skoðað vegna þess að við erum hér heilu svæðisskipulagið seinna, heilu aðalskipulagið seinna með öllum þeim greiningum sem þeirri vinnu fylgdi að taka stórar og mikilvægar ákvarðanir til langs tíma út frá því hvað er almannahagur og best fyrir þróun þessa höfuðborgarsvæðis og þessara borgar og að vera staddur í stagli það hvort að greiningatækin sem að liggja til grundvallar þessara vinnu sé yfir höfuð til eiginlega svolítið ævintýralegt. Ég bara get ekki sagt annað. Nú er borgarstjóri Lúki við að gera stutt athugasemd og athugasemdum lokið og næstu tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, hann er bara eftir Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa. Já, borgarstjórn og ágætu forseti. Fyrst ætlaði ég nú að segja það að bæði sem formaður umhverfis- og skipulagsráðs og líka sem formaður svæðisskipulagsnefndar
höfuðborgarsvæðisins að þá hef ég verið nokkuð mikið inn í þessu verkefni og mér langar kannski aðeins bara að fara yfir það að í svæðisskipulagsnefndinni vita sitja eins og flestir vita fulltrúar úr öllum skipulagsnefndum allra sveitarfélagana og það hefur verið aldrei sérlega ánægileg vinna og það vill pólitísk hlutföll eru þannig í nágrannasveitarfélögum að flokksfélagar borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur eru tiltölulega margir, það að segja tiltölulega mikið af sjálfstæðismönnum í þessari frábæru svæðisskipulagsnefnd og fundirnir hafa verið margir, vinnan hefur verið alveg gríðarlega mikil, það er hárrétt sem að borgarstjóri segir að allt byggir þetta á afar vandaðri og afar mikilli sviðsmyndagreiningu sem að okkar færustu verkfræðistofur hafa staðið að. Þetta tekið langan tíma og síðan var verkfræðistofan og ráðgjafafyrirtæki COVID fengið til að taka við verkefninu sem leiðbeinandi í næstu skref. Og það sem að ég vildi sagt hafa það sem hefur raun að komið fram það að á þessum fundum hefur ríkt algjör eindrægni, umræður hafa verið mjög málefnalegar, framsæknar, bjartsýnar og ég held að þessi ekki halla á neitt og ég nefni nafn Bryndísar Haraldsdóttur sem þingmaður Sjálfstæðisflokksins í dag og sennilega ennþá bæjarfulltrúi í Mosfellsbæ sem að hefur með einlega barist fyrir þessu verkefni með oddi og egg í ræðu og riti og verið frábælega málefnaleg, rökföst, framsýn, skynsöm. Mér finnst satt að segja að það sé talsvert annar tónn og augljóslega hann ekki bara annar, hann stefnir í þveröfuga átt við það sem við heyrðum hér hjá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur og það er rétt hjá borgarstjóra. Það eru dálítil tímamót sem að verða hér þegar að Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lýsir í beinlínis yfir að þau styðji ekki borgarlínu og mér því ekki einu svona ljóst að það því heitir borgarlína, það væri betur heitir borgarnet eða eitthvað. Þetta er svolítið óskiljanlegt vegna þess að borgarlínuverkefni hefur verið mjög lengi undirbúningi, það er nákvæmlega skilgreint, það liggur fyrir mjög ítarlegt mat á bakviða og það sem við erum að gera núna er að afgreiða þetta áfram að því að það þarf til þess að svæðisskipulags breyting fái gildi þurfa öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að samþykkja það og þau hafa flest gert það. Þannig að það verður mjög forvitnilegt að sjá hvort að sjálfstæðismenn í borginni ætla að gerast úr leik. Mér finnst líka ég verið aðeins að gera mér langar að taka undir það og það kannski ég ekkert að ég held svolítið mikilvægt að hafa það í huga þessi tvennt sem kom fram í máli borgarstjóra og það er annars vegar að við erum að það er mikilvægt að hafa það í huga að flest okkar nota margvíslega ferðamáta. Ég sem að hjóla mikið, ég geng líka, ég keyri líka oft á bíl og ég nota einstaklega svona strætó. Fólk sem að keyri mjög mikið, það þarf líka ofta að ganga talsvert. Ganga út á bílastæði, ganga út í búð og svo framvegis og einstaklega sinnum hjóla það fólk líka og sumum sér heil mikið. Þannig að þetta er ekki annarkvort eða þetta er bæði og. Þetta er alls konar. Og það er það mikilvægasta við þetta. Og svo er það líka sem ég vil gera athugasemd við að það er það að, og mér fannst Marta Guðjónsdóttir ekki, detta svolítið í það, eða sennilega var það gert viljandi svona sem eitthvað konar mælskutrykk að stilla borgarlínun upp sem töfralausn. Það hefur enginn talað borgarlínuna sem töfralausn,
Það hefur enginn talað borgarlínuna sem lausn á öllum vanda. Enginn, aldrei. Þess vegna ómálefnalegt að stilla málum þannig upp að það hafi verið gert. Það hefur enginn gert. Borgarlínan hins vegar mjög skynsamleg leið til þess að koma í veg fyrir mjög miklar umferðartafir, gríðarlegan kostnað, mikinn umhverfiskostnað, kostnað fyrir heimili, tafir, mengun og svo framvegis til framtíðar. Það líka rétt sem að koma hérna fram og þá heyrðum við sem voru svo heppin að komast á risastórt þing bandarískra skipulagsfræðinga í Chicago 2013 og það var nákvæmlega þessi setning sem að hljómaði þar. Samgöngur eru ekki til þess að koma sem allra flestum faratækjum á milli staða, það eru til þess að koma sem allra flestu fólki og flestum vörum á milli staða. Það megin tilgangur samgangna. Og að því var svo ályktun dregin að það bæri að ýta undir þær tegundir samgangna sem væru skilvirkastar fyrir sem flesta. Ekki samgöngukerfi sem hentaði bara sumum, heldur skilvirkastar sem allra flesta. Þeir í Bandaríkjunum eiga við það að etja að mikið af fátæku fólki hefur lokast af út í úthverfum og þar nánast bjargarlaust með engar almenningssamgöngur og ekki neitt. Það fólk oft neitt til þess að reka 2 og 3 bíl á sínum heimilum sem það hefur engin efna á. Allt þetta rakið mjög vel. Hér hefur líka, mér fannst aðeins svolítið sérkennilegt að það var eitthvað svona óljósar fullyrðingar sérfræðingar segja og haft eftir sérfræðingum. Hvaða sérfræðingur eru það og hvaða skýrslur eru það? Það er ekkert nefnt, það er bara eitthvað. Það er talað kostnað. Ég skrifaði á dögunum stutta grein í Fréttablaðið þar sem ég bar saman vatnsveitumálið og farveitumálið. Þegar vatnsveitan kom 1909 í Reykjavík að þá mætti það mjög miklu mótstuðu af því að það kom í ljós að til þess að það mögulegt þurfti bæjarstjórinn fyrsta lagi að taka stórt lán hjá Íslandsbanka og þar að ekki setja svo kallaðan vatnsskatt á alla húseigendur. Þetta mætti mikil andstöðu og jafnvel þó að það hefði komið upp Taugavíkurfaraldur 1906 og 7 og þá voru menn ekki sáttir við þetta en Guðmundur Björnsson, læknir og bæjarfulltrúi kom þessu enga sigur í gegn og það sem breyttist strax þarna haustið 1909 held ég að verið að í stað þess að borgarbúar sem fengu áður 20 lítra vatni á dag fengu strax á fyrsta degi 240 lítra vatni á dag. Þetta sambærilegt að mínu mati við munin á skilvirkum, hraðvirkum, öflugum, almenningssamgöngum, borgarlínu og svo hins vegar einkabílum, mörgum, stórum og smáum sem að eru tiltölulega mjög skilvirk leið til þess að koma fólki og vöru á milli staða. Þetta breytir því ekki að það munu hér áfram verða mikið af bílum á götunum því að það verður áfram heilmikið af fólki sem annaðhvort getur ekki eða kýs að nota ekki aðra samgöngumáta. Ég held líka að mér finnst nú reyndar að því að mér finnst ég ekki heyrt neitt sjálfkeyrandi bíla svolítið lengi og því ég var reyndar spáð í greinum sem ég las síðastliðið vor, það er búið að skrifa mikið þetta og að leið og fyrsta banaslýsið yrði, þá myndi koma mjög mikið bakslag í þetta af því að þá þyrfti að fara af stað siðferðileg umræða sem að snerist spurninguna hversu mörg mannslíf mega sjálfkeyrandi bílar hafa á samviskunni ef þeir hefðu samvisku, en það er vandamálið, þeir hafa ekki samvisku.
Þannig að eins og von og þá það líka spurning sko, hvernig á að draga til ábyrgðar, þann sem á bílinn, þann sem smíðaði forritið eða hvern. Ég ekki að segja með þeim orðum að þetta prójekt sé dauðadæmt, en mig grunar að það sé alveg örugglega ekki heldur nein töfralausn, eins og mér finnst margir og þar á meðal borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir vera svolítið gefa í skyn að eftir einhvern 10-20 ár þá verði þessi tækni að flytja fólk með almenningssamgöngum á milli staðurinn úrelt. Ég held að það sé alrangt, ég veit það ekki alveg, en það nýjustu tölur sem ég hef séð það að það sé ekki búist við því að það veri fyrir en cirka 2075 að alsjálfvirkir bílar verði orðnir alls ráðandi á götunum ef það gerist þá. Þannig að ég sé enga ástæðu til þess að tvínóna við þetta. Það fer brátt í hönd nýtt kjörtímabil og þá munu menn og konur á höfuðborgarsvæðinu einhenda sér í að byggja hér upp öfluga borgarlínu og ég held að það verði mjög nauðsynlegt og mjög skynsamlegt og til þess verði síðan litið sem framfaraskrefs þegar framlíða stundir, rétt eins og lítum á vatnsveituna sem skynsamlega ráðstöfun og þess vegna held ég að þetta sé dálítið merkileg stund sem að við erum að upplifa núna og það mun vera margar merkilegar áfram. Við allavega Reykjavík, ég spái því að Reykjavík muni samþykkja þessa breytingar fyrir sitt leyti og veita þessu gríðarlega mikilvæga verkefni brautargengi. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Sjálfstæðisflokkurinn vill efla almenningssamgöngur í Reykjavík. Auðveldasta leiðin til þess að efla strætisvagnana, það kerfi sem nú þegar við lýði. Því miður þá þetta kerfi allt og lítið notað hjá okkur. Og eins og kannanir benda til að það eru 4-5% ferða sem eru farnar með strætó. Og við myndum svo gjarnan vilja sjá þetta hlutfall hækka, en til þess þarf að efla kerfið. Borgarlína, hún markmiðið göfugt, þetta er eins og hugmyndastefnur, markmiðið göfugt, en það eins og mjög ólíklegt að við náum að efla almenningssamgöngur svo nokkur nemi sérstaklega með þeirri aðgerð og það er alveg ljóst að það gerist ekki strax. Ég tel að borgarlínu hugmyndin sé að miklu leyti villuljós sem núverandi meirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna setur á flot til þess að draga athyglina frá slælegri frammistöðu þessara flokka í almenningssamgöngum í Reykjavík. Samfylkingin hefur ráðið hér flestu sem hún vill í 8 ár, leitt meirihluta hér með einum öðrum hætti í 8 ár. Hefur þjónusta strætó batnað á þessum tíma? Nei, þegar maður spyr fólk út í hverfum borgarinnar hvort það svo sé, þá fær maður yfirleitt alltaf nei við þeirri spurningu, sérstaklega í eystri hverfum borgarinnar, þar sem þjónusta hefur markvisst verið skert. Maður hefur hvað eftir annað séð fulltrúa meirihlutans lenda í vandræðum út af þessum gjörningum sínum að strætó hefur ekki eflst undir þeirra forystu eins og þeir lofuðu, en hins vegar þetta benda mörg dæmi þess, eða nokkuð dæmi þess, að hún hafi beinlínis verið skert strætisvagnaþjónustan. Og ég held að öll þessi vinna í kringum borgarlínu,
hún sé því marki brennd að eiga að þjóna eins og margar aðrar glærusýningar borgarstjóra sem eins konar villuljós gagnvart þeim málaflokkum sem meirihluti ræður ekki við. Við sjáum að það hefur mistekist að efla almenningssamgöngur. Þá er spilað út mörgum skýrslum, mörgum glærusýningum og þegar það er saumað að borgarfulltrúum Samfylkingarinnar á netinu og þeir skammaðir fyrir það hafi gert almenningssamgöngur, þá gerast þeir margir auðmjúkir í smástund og segja já, okkur er ekki tekst að efla almenningssamgöngur, en við erum að vinna borgarlínu og hún mun bjarga öllu. Ekki ósvipað og við sjáum í húsnæðismálum borgarinnar þegar að Samfylkingin áttar sig á því eftir það eru kosningar eftir mánuð og hún er að fara í kosningabaráttu með eitthvað sviknasta kosningalofar sem nokkuð tímann hefur verið gefið. Allar íbúðirnar sem átt að byggja í Reykjavík. En eftir því sem Samfylkingin gengur lengra í að svíkja þetta lofvörð allar íbúðir sem átt að byggja, þá fjölgar glærusýningunum. Það kom alltaf nýjar og nýjar glærusýningar með litrikari og flottari húsum. Og það má meira segja að þetta sé að gerast í menntamálunum líka. Mjög margir sem brenna fyrir menntamál, ekki síst kennarar. Þeir eru mjög svekktir út í Samfylkinguna fyrir að hafa leitt menntamál í borginni í 8 ár og þau ganga eins og þau hafa gengið. En þá kemur útspilið, menntastefna. Sjálfstæðisflokkurinn lagði til fyrir 10 árum er að fara í menntastefnu, svo misti Sjálfstæðisflokkurinn völdin og fyrst sem Samfylkingin gerði í menntamálum var að hætta vinnu við menntastefnu. Svo þegar Samfylkingin lenti í vandræðum í menntamálum og í vandræðum í kjarasamningu kennara og svona, þá er farið út í, þá eru búin til ný glærusjó, eða sýningar menntastefnuna. Þannig að það er því miður í nokkrum málaflokkum þar sem reynslan er slæm af stjórnarflokki Samfylkingarinnar, þá er eitthvað svona spilað út og í tilviki samgöngumálana er það borgarlína. Nú, borgarlínu hugmyndin, hún er ekkert glæný að nálinni. Ég held að tímabilið væri dauð. Þegar ég var að byrja í borgarstjórn og við Dagur Bjarkjarson báðir, þá voru alls konar borgarlínu hugmyndir í gangi. Framsóknarflokkurinn í R-listanum spilaði á hugmyndum Keflavíkurhraðlest. Samfylkingin kom þá með hugmynd neðanjarðarlestarkerfi í Reykjavík. Vinstri grænir ráku lestina, ef svo má segja, og komu það með síðustu hugmyndina og það var léttlestarkerfi. Hét fyrst sporvagnakerfi, en svo var einhver ímyndarsmiður sem sagði við á að sporvagnakerfi hljómaði ekki nógu vel, það verið svolítið gamaldags. Það var fundið upp nýyrði léttlest. Og það var kannað mjög vel. Ég fór í ferð til Þýskaland til að kanna það mál og kynntist þá þessum lestarhugmyndum eða borgarlínu hugmyndum eða hvað menn vilja kalla þetta. Og okkur var bara vinsamlega bent á það af Þjóðverjunum þegar að Þjóðverjarnir höfðu farið yfir okkar mál í þessari ferð, samgöngusérfræðingar, að þá bentu okkur bara vinsamlega á það að við værum, að því virtist, þá værum við með nokkuð gott strætisvagnakerfi í Reykjavík. Það er bara það sem meikaði sensi þeirra huga þegar við sýndum það. Vandamáli væri það að það væri allt og lítið notað og þannig að þeir ráðluðu okkur að fara í að reyna að auka notkun þess kerfis af því það væri gífurleg fjárfesting í þessu kerfi. Vandamáli væri það að það væri lítið notað og það væri alveg augljóst að við ættum að reyna að auka notkun þess kerfis áður en við færum út í nýtt kerfi sem þar hafi ekki kostað 20 milljarða króna. Og í einni borg í Þýskalandi sem við heimsóttum, þar var verið að taka nýtt svona borgarlínukerfi í notkun og ástæðan var svo, þetta var borg sem verið svona aðeins stærri í Reykjavík, kannski tvöfalt stærri í Reykjavík, og ástæðan var svo að þeir voru að taka upp borgarlínukerfi, var svo að gamla strætókerfi þeirra var sprungið. Þeir voru komnir yfir 40% í ferðum, sem sagt rúmlega 40% af ferðum í viðkomandi borg voru farnar með almenningssamgöngum sem var strætó. Strætókerfið var algjörlega sprungið. Þess vegna voru þeir að bæta borgarlínukerfinu sínu inn sem viðbót til að svara eftirspurninni. Og þegar þeir heyrðu að við vorum að berjast í þessum 4%,
þá sögðu þau bara noti peningana í að bæta strætó eins og hann noti peningana til að bæta strætisvagnakerfið eins og það ykkur mun vonandi ganga vel. Þegar eru komnir upp fyrir 30% þá getið þið kannski fara að skoða borgarlínukerfið sko, þegar hitt sprungið. Við sjáum það að ef við færum út í þetta, ef það farið út í þetta kerfi að þróa það áfram fyrir 10 milljarðar króna, þá sjáum við að þetta það væri í rauninni fjárhagslegt feigðarplan miðað við það að við erum bara með 4% ferða í almenningssamgöngum. Vonandi við eigum að leggja áherslu á að efla strætó, fjölga farþegum hans og þá getum við fara að huga að einhverju öðru kerfi. Það er mjög margt óljóst í þessum hugmyndum sem hér eru lagðar fram. Það er rétt sem kom hér fram áðan að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins við höfum samþykkt hvað eftir annað og ítrekað að skoða málið, alveg eins og við lögðumst ekki gegn því á sínu tíma að léttlestar hugmyndirnar voru skoðaðar fyrir 10 eða 12 árum þegar þær voru skoðaðar, sjálfsagt að skoða þessi mál. En nú sjáum við að með þessari samþykkt þá er verið að taka þetta mál yfir á næsta stig og maður sér og maður heyrir það á borgarstjóra að hann telur að þetta verður samþykkt í dag. Það er farið að tala um fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og svo framvegis. Hann telur að með þessari samþykkt þá sé hann komið með óskorað umboð til þess greinilega að taka málið væntanlega inn í þá fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, taka málið, fara að heimta peninga frá ríkinu í verkefni og svo framvegis. Ég vona að það gerist ekki. Ég átta mig ekki alveg á því hvort mönnum alvara með þetta, þeir ætli sér að fara að samþykkja þetta hér í dag og fara síðan að reyna að fjármagna verkefnið, hvort að þetta villuljós sem þeir veifa fyrir kosningar eða hvort þeir ætla að hvort þetta villuljós sem þeir veifa fyrir kosningar eða hvort þeir sé full alvara með það, þeir ætla að fara með þetta og reyna að vinna kosningar út af þetta og fara síðan að fjármagna verkefnið sem verður alveg augljóslega myllusteinn háls skattgreiðenda. Við erum með kerfi nú þegar, almenningssamgöngukerfi, sem er ekki ódýrt, það er dýrt, sérstaklega með það í huga hversu fáir nota það. Og það er svo augljós skynsemi í því að reyna frekar að nota fjármuni sem við sjálfstæðismenn erum reiðubúnir til að samþykkja í að efla það kerfi. Við höfum sagt þetta margoft á kjörtímabilinu, en einu svörin sem við fáum síðan hins vegar tillögur, bara ekkert stórtaka tillögur að draga úr þjónustu strætó í eystri hverfum. Það er svona helsta sem hefur gerst í samgöngumálum á kjörtímabilinu og þá veltir maður fyrir sér hver er trúverðugleiki meirihluta sem markvisst skerðir almenningssamgöngur í eystri hverfum borgarinnar þar sem menn eru kannski með tillögum sem eru kannski þar sem er verið að spara kannski 10, 20, 30 milljónir í hvert sinn, en sama framboð síðan að tala fyrir lausn sem mun kosta 10 milljarðar króna, ég hafði farið yfir 100 milljarðar króna. Maður sér að línunum, ég man nú ekki eftir þegar 70 milljarðar talan var uppi, þá var gert ráð fyrir miklu styttri eða færri línum. Ég held að það hafi verið brugðist við gagnrýni úr eystri hverfum borgarinnar með því að lengja línuna þangað og þá hefur kostnaður við verkið auðvitað aukið samsvarandi, en talan er alltaf það er engin verðbólga þarna, talan er alltaf í 70 milljörðum. Ég held að sé alveg ljóst að talan verið miklu hærri, sérstaklega menn ætla að hafa línundar svona langar og við erum rætt að áður hér í borgarstjórn, það hefur ekki verið góð reynslan af borgum, mjög víð í kringum okkur þar sem menn hafa farið út í slík verkefni, þar hafa þau farið langt fram úr kostnaðaráætlun. Sumstaðar jafnvel tvöfaldast eins og ég held að raunin hafi til dæmis verið í Edinborg. En við sjáum að hér er verið að keyra þetta verkefni, það er verið að keyra þetta verkefni gegn korter fyrir kosningar. Þetta var afgreitt í umhverfis- og skipulagsráði á miðvikudaginn í síðustu viku og daginn eftir var það komið í borgarráð. Voru lögð mikil gögn fyrir borgarráð og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskuðum eftir frestun málsins. Bara eins og venjulegt er og yfirleitt þurfa menn ekki að gefa skýringar á því. Það var að minnsta kosti hefðin í borgarstjórn að menn reyndu að vinna saman þannig. Frestunartillagan okkar var felld, við máttum sennilega þakka fyrir að fá hana bara tekna fyrir því að það var nú ekki ætlun, formanni borgarráðs var mjög illa að taka hana fyrir, en við fengjum svona gegn með herkjum að frestunartillaga okkar var tekin á dagskrá og afgreidd, það sjálfsögðu felld.
það var áfengi að ná henni bara í atkvæðagreiðslu. Þannig að meirihlutanum liggur mjög mikið á með þetta, væntanlega til þess að nýta þetta í kosningabaráttu. Þrátt fyrir að það sé fjölmörgum spurningum ósvarað og þeim er engan veginn svarað í þessu plaggi sem liggur hér fyrir. Þessi plögg sem er lögð fyrir okkur svara einhverju spurningum, en við höfum komið með spurningar áður og það er eins og við fáum ekki svör. Hvað með kostnað og kostnaðarskiptingu? Hver verður kostnaður Reykjavíkurborgar af þessu, eins og við gátum áðan? 70 milljarðar talan var nefnd þegar að leggirnir náðu ekki eins langt eins og en á núna. Komnir í eitt leggurinn sýndist mér komin í Norðlingaholt og sem sagt upp í Efra-Breiðholt og svona, sem er kannski ágætt að þjóna þessum hverfum, en kostnaðurinn hlýtur að aukast á við verkefnið. Ég hef ekki heyrt inn en hærri tölu en 70 milljarða. Ég veit bara að þegar að svona stór verkefnir annars vegar eins og bara mann eftir Hörpunni, kannski hægt að nefna Vaðlaheiðargöng núna, þá það er eiginlega einfaldasta leiðin til að finna út kostnað að taka upphæðlega kostnaðaráætlun og margfalda með pi, eða 3,14. Ég vona að það verði ekki raunin þessu tilviki, maður spyr sig þegar að upplýsingarnir eru svona litlar. Og svo spyrir bara, hvað er borgarlína? Erum við að tala um lest eins og var lengi talað eða sporvagn, raflínuvagn, nýja tegunda strætó sem er ekki byrjað að framleiða, eða erum við kannski bara að tala um gamla góða strætó? Ef við erum að tala um bara sem er stefna okkar sjálfstæðismanna, gamla góða strætó sem við viljum bara efla, þá þarf við ekki að fara okkur menn þá að finna upp eitthvað nýtt nafn á þetta, borgarlína. Og borgarlína fyrirbrigði sem að veit ekki hvort endar sem bara venjulegur strætó eða lest eða sporvagn. Ef þetta snýst bara að búa til ekkur sagði nú við með þetta væri bara nýjar forgangsakreinar, nei, þetta er spurning það, okkur þarf þá að kalla slíkt borgarlínu. Við höfum lagt forgangsakreinar í góðri pólitískri sátt í áratugi. Allir flokkar hafa bara alltaf samþykkt þær. Líka spurningar sem við höfum spurt, þessi borgarlína, það er ljóst að taka frá rými umferðinni. Þrengir hún annarri umferð, það er augljóst að rýmið er ekki ótakmarkað. Til dæmis á Hringbraut og í Hverfisgötu, Suðurlandsbraut og svo framvegis. Mér finnst mjög líklegt að þurfa að taka minnst kosti heila akrein, ef ekki tvær undir borgarlínuna, svokölluðu, sennilega tvær akreinar, hún nefndar sem strætó, þá það er alveg ljóst að þetta með þrengjað annarri umferð og setja umferðin í borgina í eina flækju. Og þannig að það er mörgum spurningum ósvarað. Menn hafa gert mikið úr því að þetta hefur viðjaflotið samþykki í nágrannasveitarfélögunum. Ég hef nú rætt við ýmsa sveitarstjórnarmenn þar og þar líta menn, þetta hefur viða verið samþykkt en sums staðar með semingi, eins og til dæmis bæjarstjórn Seltjarnarness samþykkti en bókaði leiðinni að hún legði megin áherslu á frekar eflingu strætó. Bæjarstjórn segir í bókunni, með leyfi forseta, bæjarstjórn telur hugmyndir nýja borgarlínu hæpnar, ekki síst forsendur heildarkostnað við verkefnið, áætlaða nýtingu og rekstrarkostnað. Það er alveg ljóst að það er forsenda held ég margra sveitarstjórnarmanna í nágrannasveitarfélögum að taka þátt í þessu verkefni. Þetta sé fyrst og fremst Reykjavíkur verkefni. Reykjavík að draga vagninn, þetta sé í lagi ef ríkið og Reykjavíkurborg geta. Ég sé ekki, margir sveitarstjórnarmenn í nágrannasveitarfélögum sá ekki fyrir sér að þeir þurfa að borga í þetta. Þeir líta á það sem nánast sé ekki greiða, en þeir séu eitthvað litið skuldbundnir til þess að taka vel í hugmyndir Reykjavíkur vegna þess að í samgöngumálum og allavega leggjast ekki gegn þeim hugmyndum sem Reykjavíkingar hafa, borgarstjórn Reykjavíkur hefur þó séu stórtækar, vegna þess að þessi sveitarfélög þau duttu í þann lukkupott varðandi sína samgönguframkvæmdir að sömu menn eru núna að beita sig fyrir borgarlínu hér. Þeir beittu sig fyrir samgöngustoppinu fræga árið 2012. Þá gerði borgarstjórnin hér samning við ríkið, meirihluti borgarstjórnar, samning við ríkið að vera ekki með stórar samgönguframkvæmdir Reykjavík í 10 ár. Og þar er með náttúrulega, og ég man að Dagur Bjarkjarson þegar hann kynnti þetta fyrir okkur sín tíma, þá var þetta í form á borgar, og svo sagði okkur Sigríður hrósandi sagði hér í borgarstjórn að sjálfstæðismyndir í nágrannasveitarfélögum heilanum væri mjög ánægðir með þetta. Ég get alveg vitnað það var alveg rétt hjá henni. Þeir náttúrulega voru í skýjunum með það að Reykjavíkurborg hafnaði samgöngupenningur frá ríkinu því þá höfðu þeir auðvitað meiri möguleika á að ná sínum málum fram. Meðast ágætt sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði, hann
Hann svona vóga málflutningi annarra borgarfulltrúa með því að saka þá að segja ýmislegt en nefna síðan ekki heimildir fyrir máli sínu. En sjálfur upplýsti hann okkur það að hann hefði lesið mikinn fjölda greina hitt og þetta, en gat að sjálfsögðu ekkert greinarnar. Þannig að þeir sem gera kröfu eru með heimildarýni og gera kröfu tilvitnanir hjá öðrum, þeir getur byrjað á því sjálfir. Og hann sagði meðal annars hafa lesið ekstra að sjálfkeyrandi bílar, ef þeir eru allsráðandi, þá eru það ekki fyrir 2075. Það hefur nú verið þannig, held ég bara í öllum tækninýjungum að þær verða að gera svona hraðar heldur menn spá fyrir í upphafi. En ég held að hins vegar hljótu öllu vera sammála það að það verður bylting með sjálfkeyrandi bílum, og eitt af því sem mun gerast, og ég held að gerist, það að strætó og einkabíllinn þessi tveir kostir renni saman. Fyrir 30 árum trúði enginn að tölva og sjónvarp myndu renna saman. Ekki enginn, ég man þegar maður heyrði það fyrst að það fráleitt hugmynd. Það hefur gerst. Sama með þetta, ég held að það verði gífurlega tækninýjungar eins og á þessu sviði, eins og öðru. Og ég held að strætisvagnaþjónustan muni gerbreytast. Ýmsir spáði hins vegar að hún muni lifa af. Og ég held að við ætlum að setja okkur orku og okkar peninga í að efla strætó og láta strætó verða þátttakanda í þessari byltingu að miklu afli. Því að ef hann gerir ekki hætta á að hann bara sitji eftir. Vonandi tekst okkur þannig að efla almenningssamgöngur, fjölga fólki í strætóum og svo bara þróa strætó í einhverja átt sem við sjáum ekkert fyrir núna. En ég held að það muni snúast um það að fólk mun nota öppin sín bara eins og þeir sem taka Uber í útlöndum þekkja. Fólk bara pantar strætóna heim til sín einhvern tímann í framtíðinni, þeir geta verið með bílstjóra eða mannlaust, þetta verður með einhverjum hætti. Eina sem við vitum, ég held að þetta verða miklu framfarir og tæknin muni leysa þessi samgöngumála miklu leyti fyrir okkur. En með því að fara með þessari borgarlínulausn eins og hún hér teknuð upp, og ég verð nú gefa meirihlutanum það að gefa nú vafann í málinu. Þetta allt svo óljóst og við vitum bara að þetta kostar mikið pening. Það eina sem við vitum í þess að þetta kostar gífurlega peninga, annars þetta allar útfærslunar eru óljósar. Og ég tel að við höfum frekar að efla strætó og stefna í þá átt með að leysa samgöngumálin, en ekki í þá átt sem lagt til í þessu plaggi sem hér liggur fyrir, því að einmitt með því verið að stíga skref aftur á bak. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er rétt, maður á að yrka það sem að predikarar. Mér minnir að það hefði verið Lilja K. Karlsdóttir, umferðarverkfræðingur, sem að nefndu þessa tölu 2075, ekki 25, 2075. Þá mætti kannski búast við því að það yrði orðin sjálfkeyrandi bílar í sjálfkeyrandi kerfi ef svo má orði komast. Það eru til aðrar niðurstöður sem eru eldri reyndar, frá hópnum Rethings og Boston Consulting Group og OECD, og þær eru svona misbjartsýnar. Rethings er langbjartsýnust, telur að 10% bíla verði sjálfkeyrandi minnum mig 2025, en hinnir hóparnir búist ekki við því að það gerist neitt marktækt fyrir kannski 2035, 2040. En ég kom reyndar hér upp til þess að mótmæla því að það hef ekkert verið gert í strætó. Mér finnst það ósæmilegt hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni og mér finnst að eiginlega bara, já, svo segið hann bara svolítið ólíkt honum að fara með rangt mál. Það hefur verið gerðar verulega miklar breytingar til þjónustu aukninga í strætó síðastliðið ár og á þessu ári. Þá er ég að tala 10 mínútna tíðni ásins og sexunar á háannatímum, á morgnana og síðdegis. Það eru strætóar farnir að ganga á allmörgum leiðum til klukkan 1 á kvöldin. Það eru næturstrætisvagnar byrjaðir að ganga
það búið að leggja af sumartíman. Öll þessi skref, hvert sig, eru nú bara ansi róttæk skref. Þannig að það svo sannarlega verið að taka stór skref núna árið 2018 og það að það skildi verða breytt fyrirkomulagi á sexunni til þess að tala niður allar þessar breytingar smá mikið ómerkilegt. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita andsvar, það svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég man nú reyndar ekki eftir að ég hafi sagt að það hafi ekkert verið gert í strætó. Það hefur auðvitað verið breyting á þróun en bara því miður eins og ég kom frá í máli mínu hérna áðan. Sumar þessar breytingar hafa bara ekki verið til góðs. Þjónusta við eystri hverfin hefur verið skert. Þjónusta við nýja biðtjaldins í Úlfarsárdal. Þetta hefði mönnum hérna í gamla strætó og aldrei dottið í hug að gera. Það var oft, þá settu menn góða þjónustu, góða þjónustu við ný hverfi til þess að venja íbúana þar á strætó. Það hefði aldrei verið gert hér áður held ég, sama hver hefur verið stjórn á strætó að draga úr þjónustu við hverfi eins og Úlfarsárdal, meðan hverfi ennþá í bullandi uppbyggingu. Og það má líka við Grafarvog, líka við Selás, það má nefna fleiri dæmi, þar sem þjónustunum er skert. Maður getur nefnt þjónustu við strætisvagna farþegana, óskiljanleg ráðstöfun að til dæmis loka þessu glæsilega biðskýli í Mjódd, fjölförnustu umferðarmiðstöð landsins, loka henni klukkan 6 á kvöldin, af því að hér var að tala um annatíma, skilgreindur annatími í strætó og síðdegis var síðast í vissi frá 4 til 16 til 19 og ég held að sé ennþá þannig að Mjódd sé lokað klukkan 18, fólk bara má bíða út í kulda og trekki. Hlemmurinn, það hefur verið kvartað með að breytingar á Hlemmi hafi gert það verkum að strætisvagnafarþegum finnist þeir ekki verið lengur velkomnir þar inni. Þeir eigi að borga sig inn á klóstið þar en ekki, ef þú ert viðskiptavinu veitingastæðarins á Hlemmi, þá færðu ókeypis á klóstið, ef þú ert viðskiptavinu strætó, þá ert að borga. Ýmsar svona breytingar sem hafa ekki verið til góðs, en ég viðurkenni það alveg fúslega, það hafa sumir hluti verið gert þegar það horfið til bóta, en þegar maður horfir þetta allt í samhengi, þá finnst mér strætisvagnaþjónusta ekki hafa batnað hér á síðustu 4 árum. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara andsvari, þá veitir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson andsvar öðru sinni. Já, ágæta borgarstjórn, þetta svona undarlegt hvernig þessi stóru mál svolítið, ég ætla ekki að hæðast að því, en þessi stóru mál virðast hafa tilhneigingu til að smættast niður í örplast og klósettmál. Varðandi klósettmál og þá vil ég benda á það að eftir því sem ég best veit þá var klósettið á Hlemmi lokað í 10 ár vegna fíkla. Og ég kann ekki alveg skýringuna, en strætó reyndist vera hörmulegu rekandi skálansana, þannig að það var eins gott að þetta tekið úr þeirra höndum. Og ég hef heyrt, og ég veit ekki hversu oft borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fer á Hlemm, en vill svo til ég gegna fram hjá 2 til 3 viku og ég sé að það er að því þú getur rauninni sest nánast hvar sem er þar, fengið bara vatn að drekka, komið með samloku á borðunum í miðjun og út úr gluggan og eftir því sem ég heyri frá starfsmönnustrætó þá er svona fólk bara frekar ánægt með þetta og sumir strætófarþegar eru reyndar mjög móðgæðir yfir því að sumir þeirra sem að tala fyrir strætó en nota kannski aldrei strætó sjálfur þeir tala alltaf strætófarþegi eins og það séu einhverju svona þurfalingar og það séu fólk sem treystir sér ekki inn á svona staði eins og Hlemm. Það myndaði svolítið merkilegur umræður þráður í fyrra út af þessu þar sem að einhverjir notendur strætó móðguðust og sögðu hvaða mynd hefur þetta fólk eiginlega af almennum notendum strætó. Það er bara sko venjulegt fólk sem nota strætó. En burtséð frá öllu þessu að þá og það er gaman að ræða bæði stórt og smátt hér í borgarstjórn. En ég hlakka til að taka þetta mál til afgreiðslu og afgreiða. Þá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið.
er borgarfulltrúinn að óska eftir því að komast á mælendaskrá. Það eru 2 aðilar í andsvörum. Ég skil ekki hvað þú ert að biðja um. Viltu fara á andsvar við hvern? Andsvar við Kjartan? Já, þannig að næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Það er sannarlega búið að vera áhugavert að fylgjast með þessum umræðum hérna í kvöld borgarlínuna. Og þetta við farum víðan völl. Mín sýn á þetta er sú að við erum í umræðinu borgarlínuna. Auðvitað tengist þetta alveg svo borgarstjóri bentir réttilega inn á næsta dagskrárlið hjá okkur sem er samþykkt á breyttu svæðisskipulagi fyrir höfuðborgarsvæðið þar sem gert er ráð fyrir borgarlínu. Og alveg eins og allavega borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon benti á að þá var hann að draga upp það mynd. Alveg erum við að fara að samþykkja það skipulag og það er strax verið að fara í tryggja fjármögnun fyrir verkefni eða ekki. Ég vil taka þann pólinn í hæðina að við verðum að horfa þær staðreyndir sem eru fyrir framan okkur að umferðarkerfið í borginni er náttúrulega mjög erfitt og miðað við þann fólksfjölda þar áætlanir sem eru að koma sem skýrslur eru að þá verður að gera eitthvað. Við getum ekki lokað augunum fyrir því og það er ekki minn háttur á að loka augunum fyrir því sem er staðreynd og liggur á borðinu. Með því að samþykkja þetta skipulag þá er alls ekki verið að samþykkja það að fara í samt sem framkvæmdir fyrir borgarlína vegna þess að til þess að taka ákvörðun það að þá þurfum við einmitt að vera með miklu nákvæmara kostnaðarmat. Það þarf að taka ákvörðun hvernig og hvaða vagnar og tegundir og týpur eru að fara að keyra þarna og síðast en ekki síst skiptingu þessa kostnaðar á milli sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Það er bara gríðarlega mikilvægt mál, alveg svo hugmyndirnar að byggja brúna frá Kársnesi og yfir í Nauthólsvík. Mér myndi finnast alltaf bara Kópavogur ætti að borga það meira og minna. En það er annað mál og ekki efni þessara umræðu. Í starfi mínu í borgarstjórn síðastliðin 4 ár hef ég náttúrulega alveg séð fjölda margar áætlanir verið gerðar sem síðan er bara slegið á frest. Alls konar áætlanir húsnæðisuppbyggingu og fjölguninu þessa húsnæðis og hins og svo er bara í staðið fyrir að vera á þessu kjörtímabili þá er þetta fært plan frá 2018 til 2024, 2022, það er alltaf verið að breyta þessu. Þannig og alveg svo borgarstjóri sagði upp og jafnvel það að verið samþykkt Sundabrautin, þá er hún ekki risin á næsta kjörtímabili. Það eru tækninýjungar sem fóru á töluverður tími í umfjöllunni hjá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og andsvörum hjá borgarstjóra og fleirum. Það er alveg rétt, þetta er alltaf teikniborður og við höfum ekki hugmynd hversu hratt þetta gerist. Mér finnst samt sem áður skammsýni að ætla ekki að horfa á bara hlutin eins og er akkurat núna að við getum hort á það að við þurfum að breyta skipulaginu, til dæmis þess að hugmyndinu Miklabraut í Stokk, hún er bara rosalega góð, sama frá hverjum hún kemur og ég hugsa að hugmyndinu Miklabraut í Stokk hafi komið á síðustu 20 árum frá öllum flokkum sem hafa setið í borgarstjórn á einum öðrum tíma. Þannig að það að setja það sem eitthvað parta af borgarlínu, það er bara því það er verið að skipulega ekki setja þetta núna inn á skipulega og ég fagna því. En ég mun aftur á móti ekki, fyrir þessari borgarstjórn kemur bara öllu líkindum kemur bara ekki fyrir að við komum til með að fara að samþykkja það hvort við sem að fara í vinnuna við borgarlínuna.
Það er bara alltaf stuttur tími til stefnu, það er bara alltaf lítið eftir. Þannig að við erum að fara samþykkjuna breytingu á skipulagi sem að síðan borgarstjóri kemur til með að drífa áfram samningaviðræður við hin sveitarfélögin. Og hvort sem það er þessi borgarstjóri annar, þá náttúrulega verða hagsmunir borgarinnar alltaf að vera í fyrirrúmi og okkar skattgreiðenda. Og það eru ekki bara borgarbúar vegna þess að alveg svo borgarstjóri fór inn á og okkur öllum kunnugt að þá náttúrulega ríkið að fara að taka stóran þátt í þessu og það er náttúrulega bara landið allt sem það undir, fyrirtæki og einstaklingar. Og það er auðvitað þessana sem þetta sama tilfinningamál og næra að vera svo tilfinningamál eins og kannski bara flugvöllurinn. Að það þetta snertir alla landsmenn með einum öðrum hætti. En ég allavega get ekki séð að þrátt fyrir það að ég muni samþykja hérna á eftir, og nú ég aðeins að fara inn í umræðinu sem verður á eftir, skipulagið, það sem við gerum ráð fyrir hérna forgangsakrunum. Við skulum ekki gleyma því að jafnvel þó að vera komið sjálfkeyrandi bílar, svo lengi sem að vera ekki setti sporvagnar þarna inn í, þá gæti mögulega þessar akruna verið notar þá fyrir sjálfkeyrandi bíla þegar að þeim kemur. Þannig að vill borgarfullurinn koma upp í andsvar við mig á eftir? Af því ég bara heyrði ekki athugasemdina úr sal, en þannig að við þurfum bara að huga að því þegar að því kemur að taka ákvörðun. Og enn og aftur segi ég er ekki tilbúin að skuldsetja framtíðar skattgreiðendur, útvarpsgreiðendur Reykjavíkurborg með því að fara í þessa framkvæmd, þannig að ég vil að við eigum fyrir henni. Og kannski og vonandi getum við einhvern tímann dregið upp arðgreiðslur úr Orkuveitunni sem kannski réttlæta einhver fjárútlát í þessa veru. En kannski verða líka aðrir við stjórnvöld þá sem að vilja peningarnir séu frekar notar í aðra innviði heldur en samgöngur, skóla mögulega, uppbygging á velferðarsviði. Ég segi svona, þetta er allt spurningu forgangsröðu fjármuna. Staðreyndirnar tala sínu máli, það þarf á við þurfum að taka til í samgöngumálunum. Ein lítil tillagi þá verið var svo tillaga sem ég flutti hérna fyrir á borgarstjórnarfundinum, varðandi að breyta vaktarfyrirkomulagi á Landspítalanum, það má alveg tengja það saman og mögulega viðræði við háskólann aðra breytingar til að nýta innviðina betur. En það er algjörlega skýrt í mínum huga að það er ekkert skammarlegt eða óvarfæri eða hættulegt eða samþykkis að breytingu á skipulaginu. Það er þá bara alltaf hægt að breyta því aftur. Við erum alltaf að breyta skipulagi, gera atvinnúsalóðir og íbúðarhúsalóðir og fleira. En þegar kemur að fjárútlátunum þá verðum við að eiga fyrir þessari framkvæmd og þeim þætti sem liggur sem að snýra að okkur í Reykjavík. Og við þurfum að huga að uppbyggingun og framkvæmdinni þannig að hún rúmi líka framtíðar veruleika sem að verða þá mögulega sjálfkeyrandi bílar eða eitthvað í þá áttina. Kæra þakkir. Það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætlaði bara aðeins að benda á að þó að því miður verði nú öllum líkindum ekki farið í sporvagna sem að var auðvitað besta lausnin, en hún er nokkuð dýrari og áhættan er aðeins meiri. Þá langaði mig bara að ítreka að þó svo að væri lögð spor fyrir sporvagna þá myndi það ekki hindra umferð bíla það, því að þau eru grafin, þau eru sem sagt liggja algjörlega ofan í og eru á sama fleti og yfirborðið. Þannig að það í sjálfu sér er ekkert sem að eitt og sér sem að þarf að hafa ágjur á. En því miður þá er eins og ég segi nokkuð útséð að það verði farið í vagna af því tagi. Þetta verða væntanlega vagnar á hefðbundnum hjólum. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Þessi mótsvör borgarfulltrúans Björn Blöndals voru að mörgu leyti áhugaverð og til mikilla umræðna sem kannski ekki rétt við tökum núna. En
það einmitt kannski partur af því að ef að við hingrum með verkefni þá getum við mögulega séð fyrir okkur að það verði kostnaðarlækkun í framleiðslu sporvagna vegna þess að það eru aðrar lausnir sem að koma til, bara út svona samkeppnissjónarmiðum. Við getum líka sparað okkur pening og safnað fyrir framkvæmdinni meira og þá að byggja kerfi sem að einmitt umhverfisvænni eins og að koma inn á hérna áðan, en því að sporvagnarnir eru umhverfisvænni heldur en strætó. Þessar tegundir af strætó sem er búið að kynna vegna þyngsla þeirra og hvað þeir spæna upp malbyggið sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn á. Þannig að ég segi, við þurfum ekki endilega að flýta okkur að þessu, við erum að samþykkja þetta núna, það verður eftir að fara gríðarlega mikil undirbúningsvinna í gang, það verður að fara gríðarlega miklar skoðanir á því hvað er hagkvæmast að kaupa, hagkvæmast að gera og ná samningu við nágrannasveitarfélögin. Það er engin að samþykkja það með því að samþykkja liðin sem fer á eftir. En leiðréttið með við ferum með rangt mál þar. Þá hefur borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari. Það veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Jú, það er auðvitað kannski dálítið hæpið að fara að týna sér í mjög tæknilega umræðu hér. Að sama skapi má segja að það er ekkert sem mælir gegn því að leggja spor fyrir sporvagn síðar á þau svæði eða á þær reinar sem að væru settar fyrir vagn á hjólum. Þannig að þú græðir í sjálfu sér ekkert á því að bíða, þú tapar bara á því að bíða. Það er alveg augljóst og það er auðvitað fyrst og fremst með því að þú munt aldrei vinna upp þann tafatíma í umferðinni sem að verður óneitanlega til með fólksfjölgun án þess að flytja fólk í stórum skömmtum milli staða. Þannig að bið er ekki ávinningur í þessu tilviki og tæknilausnirnar munu ekki breytast sem því nemur að það taki því að bíða í 20-30 ár. Það er alveg ljóst. Og þú getur algjörlega fengið vagna á hjólum sem eru mjög umhverfisvænir og auðvitað er það þannig og þetta vita borgarfulltrúar hlýtur að vera sem er allavega að slá sig með spæningum malbyggs af þungum faratækjum að dekkjaframleiðendur eru auðvitað komnir mjög langt með það bæði að þeir eru komnir með dekk sem að eyðast minna, hafa styttri heimlarvegalengd og eru auðvitað hljóðlátari. Og það er lögð mjög mikil áhersla á það í dekkjaframleiðslu í dag að þau gefa ekki mikið hljóð frá sér vegna þess að rafmagnsbílarnir og rafmagnsvæðing faratækjanna hún hefur tiltölulega lítil áhrif á hljóðmyndina ef að keyrt er hraðan 35 km hraða nema menn breyti hönnun dekkjana og það er það sem er verið að vinna að fullu krafti. Þá er borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Má ég þá spurja borgarfulltrúana því hvort að því sem nokkuð fyrirstöðu að þess háttar dekk sem var lýsað sér bara keypt inn strætisvagna sem nú þegar eru? Spurning nummer 1. Spurning nummer 2 til borgarfulltrúans Björns Blöndals er sú þegar hann talar að við eigum ekkert að vera að bíða á þess að leggja sporvagn hérna seinna. Er þetta raunverulega bara forgangsakreinar strætó 90%? Það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það svara andsvari öðru sinni. Nei, jú, það ekki. Forseti, allir þetta sé já og öðru sinni líklega. Eða athugasemd? Stutt athugasemd, gjör svo. Ég þekki ekki alveg með dekkin hvernig hvort að þau eru komin á þann stað núna sem að ég var að lýsa sérstaklega hvað var það hljóðið en ég tel að svo sé og ég vonast nú til þess að forsvarsmenn strætó sé alveg á tánum með það og gefa mér það. Þannig að svarið við því er svo sem ekki alveg ljóst. Varðandi það hvort að þetta sé 90% bara forgangsreinar, þá held ég að við getum nú ekki sagt það. Þetta er auðvitað ákveðið leiðakerfi sem er verið að byggja upp. En jú,
eitt stórt og veigamesta atriði í því auðvitað að þetta sé hindrunarlaus leið. Það lykilatriði. Það var borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið við það, veita stutta athugasemd. Þá veitir borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir stutta athugasemd. Þá liggur það alveg ljóst fyrir að þetta einmitt aðalega forgangsakreinar Strætó og stjórn Strætó getur tekið ákvörðun að kaupa sér dekk sem eru umhverfisvænni og við erum búin að leysa málið. Takk fyrir. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að gera stutta athugasemd og þá er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér í dag að ræða borgarlínuna sem er stórt samstarfsverkefni allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og hefur verið undirbúningi í mörg ár. Mér finnst það því vandræðalegt að heyra borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur tala hér borgarlínuna eins og þetta sé eitthvað sem Samfylkingin sé að draga upp úr hatti núna fyrir kosningar. Það sérstaklega vandræðalegt það sem að borgarfulltrúin Mörtu Guðjónsdóttir hefur setið í umhverfis- og skipulagsráði og fengið fjölmargar kynningar á verkefninu. Vandræðalegt vegna þess að þetta unnið, eins og ég sagði, í þverpólitískri sátt með öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og á sér margra ára aðdraganda. Að tala hér eins og engin gögn liggi til grundvallar eiginlega til skammar því ég trúi því varla að borgarfulltrúin hafi ekki fylgst með þessum undirbúningi því hún hefur sannarlega haft tækifæri til þess. Ég ætla rétt að fá að renna yfir það skýrslu sem hafa verið unnið á seinustu árum og myndið þann grunn sem leiddi til þeirra ákvörðunar að fara í borgarlínuverkefni á þessum hátt sem nú liggur fyrir. Mat á samgöngusviðsmyndum sem var nokkurn veginn svona hvað er best að gera til framtíðar kom úr 2014 við fengum kynningu á. Næstu skref í þróun samgöngukerfa kom síðan. Umferðarspá svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins 2015, borgarlína greining á bestu legu 2015, fjármögnun almenningssamgangna 2015, Public Transport Choices Report 2016, borgarlína High Class Public Transport in Reykjavík Capital Area 2017, borgarlína Workshop and Seminar 2017, borgarlína frumniðurstöðu valkostagreininga 2017, Íslensk þýðing á KI-skýrslunni, borgarlínan kennisnið á kostnaðarmat 2017, umferðarspá ný til 2030 og síðan borgarlínan, KI-skýrslan. Að tala hér að það þurfi bara að skoða málið aðeins þegar þetta er búið að vera í víðtækri skoðun í fjöldamörg ár með erlendum ráðgjafafyrirtækjum, með íslenskum verkfræðistofum, með öllu sviðinu, með svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins, með sérstökum starfsmönnum á vegum þess er bara, ég veit ekki hvað að segja. Ég er erfitt með að trúa því að borgarfulltrúin sjálfur trúi eigin málflutningi af því þá hlýtur hún að vera teflonhúðuð fyrir þeim upplýsingum sem hafa demst á hana á seinustu árum. Á sama hátt er það bara mjög vandræðalegt þegar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon kemur upp og segir í 100 skiptið. En hvað er borgarlínan? Er þetta lest eða hvað er þetta? Ég segi á móti, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, er þetta brandari eða hvað er þetta? Hefur þið tekist raunverulega að setja í borgarstjórn allt þetta kjörtímabil og taka þátt í ótal umræðum borgarlínuna án þess að vita nokkuð málið ennþá? Að standa hérna upp ítrekka og segja, er þetta kannski bara lest? Er alveg furðulegt. Furðulegt líka því var sýnt vídeo bara rétt áðan sem var að kynna borgarlínuna. Rétt áðan að þú stóðst upp, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon spurði, er þetta lest? Þá vorum við saman að hlusta á skýringarvídeó borgarlínuna sem fyrir nákvæmlega yfir það að þetta sé rafmagnar. Ef ekkert af þessum upplýsingum sem eru alltaf að koma fram í borgarlínuna síðastinn, þá hef ég raunverulegar áhyggjur af hæfileikum borgarfulltrúanna til að meðtaka upplýsingar. Og það er áhyggjuefni. Það er áhyggjuefni ef við erum alltaf að ræða málin en meðtökum ekkert af þeim upplýsingum sem við fáum til að leggja til þess að dýpka umræðuna. En hvað er borgarlínan? Borgarlínan er massaflutningur fjölfarnar leiðir milli fjölsóttra staða.
Borgarlínan besta leiðin til að stytta ferðatíma fólks á höfuðborgarsvæðinu. Borgarlínan leiðarkerfi fyrir rafvagna sem munum keyra á sérstökum akrunum á tíðinni sem hefur ekki þekkst áður í almenningssamgöngum á Íslandi. Borgarlínan kemur ekki í staðinn fyrir strætó, heldur verður hluti af almenningssamgöngukerfinu. Ef við ímyndum okkur þetta, ef við sjáum þetta fyrir okkur, þá borgarlínan slagaðarnar. Stóra skiptistöðvar eru púlsarnir, svo mynda stræta þekjun út í hverfunum sem þjóna fólki á styttri leiðum. Borgarlínan mun minnka höfuðborgarsvæðið, hún flytja hverfi nær öðru, hún stytta ferðatíma allra og auka lífsgæði borgarbúa, allra búa höfuðborgarsvæðisins. Það sem meira fleiri munu hafa tækifæri til að ferðast á annan hátt en í einkabíl. Og ég segi tækifæri að mér finnst stundum eins og fólk upplifir sem að taka eitthvað af fólki. Það ekki verið að taka neitt af neinu, það ekki verið að pína neitt, það verið að gefa fólki tækifæri. Það verið að gefa fólki tækifæri að velja sér samgöngumáta. Þau tækifæri eru mjög háð búsetu fólks í dag. Það sem líka áhugavert að þegar við ræðum ferðatíma hérna, þá erum við venjulega alltaf að tala ferðatíma akandi fólks. Við erum að tala ferðatíma fólks sem eitt í bíl. Og hér koma borgarfulltrúar ítrekku upp og tala að það sé hræðilegt að vera í 20 mínútur í bíl að keyra milli borgarhluta eða milli hverfa. Það sem mér finnst alltaf svo áhugavert að þeir sem kvarta mest undan ferðatíma fólk sem að keyra eitt í bíl. Einkabíllinn býður upp á stysta ferðatíma á höfuðborgarsvæðinu. Það flestir lengur á leiðinni sem hjóla eða ganga eða fara í almenningssamgöngum. Þetta fólk samt kátar á sinni leið. Að það einhver einstakur pirringur sem byggjast upp á því að vera einn í bílnum og vera lengi á leiðinni. Það geðrækt fólkin í því að geta skilið bílinn eftir heima. Það geðrækt fólkin í því að fá að gera eitthvað annað og horfa beint fram fyrir sig þegar maður að ferðast. Að gera sem sagt ferðatíma að gæðastund en ekki bara truflun eru lífsgæði. Þess að tala þetta sem tækifæri. En það ekki bara út af forgangsraunum og aukinni tíðni sem farþegum fjölga. Þeim fjölgar ekki síst að því að borgarlínan líka skipulagsverkefni og hún ekki síst skipulagsverkefni. Borgarlínan liggur eftir skipulegu þéttingar ásum sem akkúrat ástæðan fyrir því að þetta þarf að fara svona skýrt inn í svæðisskipulagið. Ef þetta væri bara forgangsraunar og við værum að mála nokkrar stofnbrautir, þá væri þetta ekki svæðisskipulagsmál. Þetta skipulagsmál af þetta skipulagsverkefni. Það verið að skipuleggja byggð fyrir þúsundum manna á og við borgarlínustöðvar. Það verið líka verslunar þjónusta. Þannig hefur fólk raunverulegt val ferðamáta. Uppáhalds spakmæli mitt kínverskt og það hljómar svona. Besti tíminn til að planta tré fyrir 20 árum síðan. Næst besti tíminn í dag. Það svo skrítið að segja, ég styð ekki borgarlínu í dag af því að þetta kemur hvort ekki. Eða ég vil ekki styðja borgarlínuna af því þetta mun bóka kosta mikið. Eða ég vil ekki styðja borgarlínuna af því ég skil hann ekki og ég hef ekki áhuga að kynna málið. Ég vil ekki styðja borgarlínuna af því ég vil ekki bíða eftir henni að það tekur svo langan tíma að gera þetta. Ég held að þeir sem voru í öflugum mótmælum gegn hvalfjarðargöngunum á sínum tíma, og já, það voru öflug mótmæli, það voru undirskriftarlista, fólk var svo á móti hvalfjarðargöngunum, að það var bara rugl, heitt hópur, öflug þrýstuhópur. Ég held að allt þetta fólk sé ennþá með aularhroll yfir því að hafa verið á móti hvalfjarðargöngunum, að þetta var gríðarleg samgöngubót. Ég held að þeir sem ætli í alvörinu að vera á móti borgarlínunni, að þeir hafa ekki áhuga á að skilja hvað þetta snýst, eða það hendar þeim ekki pólitískt, munum við með algjöran aularhroll að þetta bylting í samgöngum og ég bara vona svo innilega að eitthvað svona afturhald og léleg pólitík ná ekki að stoppa þetta, að þetta mikilvægasta skrefið til að viðhalda lífsgæðum allar borgarbúa. Takk. Það var Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsöguræðu borgarfulltrúa, svo fyrsti þessi Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin Kristín Sofía Jónsdóttir, hún nefndi hér margar skýrslur. En skýrslurnar sem hún bendir á ekki samanburðarskýrslur, heldur bara skýrslur einn kost. Finnst henni það vera ásættanlegt?
Er það mjög fræðilegt? Er það mjög faglegt? Að draga fram skýrslur sem benda bara á einn kost og eru ekki samanburðarskýrslur. Mér finnst það ekki. Úr því að borgarfulltrúinn telur þetta vera svona góðan kost, borgarlínuna, þá spyr ég hana, mun borgarlínan standa undir sér þannig að það muni einungis vera notendur borgarlínuna sem muni standa undir rekstrarkostnaðinnar? Eða mun sá kostnaður leggjast á alla aðra sem ekki nota hana? Ég vil gjarnan fá svör við því. Varðandi það að borgarlínan stytti ferðatíma, þá dreg ég það efa. Einfaldlega vegna þess að það er töluverður spotti fyrir þá sem ekki búa nálægt stoppistöðunum að ganga að þeim stað þar sem þeir taka borgarlínuna. Síðan mun borgarlínan fara hægt yfir, hún mun stoppa mörgum stoppistöðum, þannig ég sé ekki að borgarlínan muni stytta ferðatíma. Borgarlínan mun ekki gera það og borgarlínan mun jafnvel auka ferðatíma þeirra sem ekki fara með henni vegna þess að við erum að fækka akreinum til þess að koma borgarlínunni fyrir. Það snýst þetta. Þetta þurfum við að skoða. Við þurfum að skoða heildarmyndina borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvör svara Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur bara kærlega fyrir þetta andsvar af því að þótt ég hef hent spurningunni fram í hæðinni áðan hvort borgarfulltrúin ætti erfitt með að meðtaka upplýsingar, þó eiginlega svaraði hún þeirri spurningu játandi bara með þessu andsvari. Fyrsta skýrsla sem myndist á, sem myndagrunninn, er sviðsmyndagreining. Það sem dregnar upp 3 sviðsmyndir af því hvernig höfuðborgarsvæðið geti þróast. Það samanburður á því hvernig umferðin þróast og hvernig þetta lítur allt út. Þannig að fyrsta skýrsla sem lögð til grundvallar er nákvæmlega það sem þú vilt kalla samanburðarskýrsla eða sviðsmyndagreining. Og ég mæli með því að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lesi þessa skýrslu af því hún er mjög áhugaverð. Og það hefur líka verið gerðar ábatagreiningar þar sem allir þessi kostir eru kostnaðarmetnir. Spurning 2 var: munu notendur borgarlínunar standa undir henni að öllu leyti? Nei. Ekki frekar en að notendur bíla standa undir nokkru af kostnaðinu við veg eða vetrarþjónustu eða malbikun. Það vita kannski ekki margir en sveitarfélögin fá engar tekjur af bílum. Við fáum engar hluti í olíugjaldinu, það engar tekjur, það sko þeir sem eru að aka einkabílnum sínum, þeir leggja ekkert til sveitarfélagana. Þannig að allt vegakerfið innan sveitarfélagana er borgað með útsvari. Þannig að sá kostnaður leggst jafnt á alla, sama hvort þið nota sér það ekki, líkt og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir reyndi að draga fram á svo dramatískan hátt þegar var að ræða notendur borgarlínunnar. Ég verð að viðurkenna að mér finnst bara ekki svaravert hvort að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, sem hefur verið mjög skýr með það og hún hefur ekki kynnt sér neitt efni borgarlínunnar, trúi eða trúi ekki á hvernig verkefni verði. Hvort hún trúir eða trúi ekki á það hvað þetta muni gera eða ekki gera, finnst mér bara svo rosalega, hvað segir maður, merkingarlaust. Að það alveg komið skýrt fram að hún leggur engar upplýsingar til grundvallar þessari trú sinni. Já, þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og andsvari öðru sinni sem veitir Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ágætt að vita það að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir viti betur það hvað ég hef kynnt mér og hvað ég hef ekki kynnt mér. Ég kannski bara leita í hennar smiðju til þess að vita það hvað ég hef kynnt mér. Þetta er orðið bara stórfurðulegu málflutningur. Auðvitað hef ég kynnt mér skýrslur borgarlínu. En við höfum ekki fengið sérstaklega mikla umræðu borgarlínuna hér í borgarstjórn. Það er vegna þess að meirihlutinn hér hefur viljað keyra hann í gegn án þess að það færi fram mikil umræða. Það er svo aftur allt annað mál. Ég var til dæmis að tala það hvort að við hefðum þurft að ræða kosti þess
skoða innviði fyrir sjálfkeyrandi bíla? Höfum við verið að gera það? Hefur það verið kannað? Við þurfum að taka afstöðu til sjálfkeyrandi bíla og hvernig við ætlum að koma þeim fyrir í samgöngukerfinu. Það hefur ekki verið rætt. Það hefur ekki verið borið saman við þessa borgarlínu hugmynd. Og talandi það, hverjir greiða hér gatnaframkvæmdir, þá veit ekki betur en þessi bílaeigendur. Ef að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir veit það ekki, þá skal ég upplýsa hann það. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lóki við að veita andsvara öðru sinni og andsvara svara borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir. Jæja, takk fyrir þetta borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Nei, bílaeigendur borga ekki fyrir neitt á vegakerfinu í Reykjavík. Olíugjaldið fyrir alfarið til ríkisins. Einu vegirnir sem ríkirnir sjá í Reykjavík eru stoppvegir, þjóðvegir, þéttbýli. Öll restin af gatnakerfinu er rekin fyrir útsvar sem leggst bent á alla. Þannig að nei, ég verði að upplýsa þetta tilbaka. Nú ætlum ég að segja þér líka hvað þú veist. Þú veist það ekki að bílaeigendur sé að borga þetta, það er bara ekki rétt. Það er það ekki. Mér finnst líka skrítið að vera að tala um það núna, við höfum ekki rætt þetta nú oft af því að það var áðan verið að grínast með það hvað borgarstjóri Dagur Bjargeirsson væri búinn að vera með mikið af glærukynningum málið. Það var svona næstu ákveðin þreyta og svona pínu hlegið á enn ein kynning á borgarlínuverkefninu. Við erum komið nóg af þessum kynningum borgarlínuverkefnið. Búið að koma eitt nýtt myndband, kosningamyndband, þú veist. Hvort er það? Erum við ekki að ræða þetta nóg eða borgarstjóri Dagur Bjargeirsson að drekkja okkur í kynningum borgarlínuverkefnið? Ég veit ekki alveg hvort það er. Varðandi sjálfkeyrandi bíla, þá er gaman að segja fyrir því að Uber var að cancela sjálfkeyrandi bílaprógramminu held ég bara í dag út af banasleysi sem varð. Auðvitað verður þetta einhver hluti af framtíðinni, en að segja það sé óraunhæft að Reykjavík geti byggt upp borgarlínu, hraðvagnakerfi, líkt og fjölmargar borgir í heiminum hafa gert, þá eigi að presentera framtíðarsýn sem engin borg í heiminum er fann að nýta sér. Þannig að það er óraunhæft að byggja upp gott almenningssamgöngukerfi, líkt og næstu í alla borgir í heiminum, en það er brjálæðislega raunhæft að treysta á framtíð sjálfkeyrandi bíla sem hafa ekki náð að sanna sig neins staðar í heiminum. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi loki við að svara andsvari öðru sinni. Ég ætla að minna borgarfulltrúa á að ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli og stutta athugasemd gerir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að ítreka það að það er rangt að það er rangt hjá Kristínu Soffíu að það sé ekki bílaeigendur sem að greiði sértæka skatta. Hvaða skatta greiðir borgarinn? Það er allt annað. Þú talaðir hér um stoppvegi. Það er allt annað hvernig skiptingin er á milli ríkis og sveitarfélaga. Það er bara allt önnur umræða. Það eru bílaeigendur sem að greiða fyrir stofnbrautirnar, fyrir þjóðvegi í þéttbýli, ef að borgarfulltrúin veit það ekki. Og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi loki við að gera stutta athugasemd og Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi gerir einnig stutta athugasemd. Ég er ánægð að ég náði að koma inn hérna hugtakinu þjóðvegi í þéttbýli, af því það er alveg rétt að þeir eru reknir af vegagerðinni sem fær olíugjaldið frá ríkinu sem leggst á eldsneyti sem er selt og bílaeigendur greiða þar leiðandi. Í Reykjavík eru nákvæmlega 3 stofnbrautir sem falla undir þessa flokkun, sem er þá Miklubrautin, sem verður að Hringbraut, Kringlumýrarbrautin að hluta og síðan Sæbrautin. Restin af öllu vegakerfinu, fyrir utan þessar 3 brautir, er greitt. Allur rekstur, nýlagning, malbygg, allt saman er greitt af sveitarfélaginu Reykjavík sem fær enga hlutdeild í olíugjaldinu. Enga. Þannig að
Það fer bara úr sameiginlegum sjóðum borgarinnar að reka vegakerfið. Ég er ekki að koma með, ég lofa því að þetta er ekki leyndarmál. Þetta er tiltölulega opinberar upplýsingar. Ég vissi ekki ég væri að færa neinar fréttir, en þetta er svona. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd. Ég ætla líka að biðja borgarfulltrúum að ávarpa bæði forseta og borgarstjórn þegar þeir taka til máls. Næstur til þess að koma upp í andsvör er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, við erum hérna komin greinlega út í tekjustofnaumræðu, bara örstutt það. Ríkið felur sveitarfélögunum ákveðið vald, þar á meðal skattlagningar og innheimtu vald og ætlast til þess að þau sinni ákveðnum málaflokkum á móti. Þar á meðal gatnalagningu. Og ég held að það sé mikil einföldun að halda þér fram að borgin fái einhver tekjur frá bíleigendum, náttúrulega bíleigendur borga skatta, jafnvel þeir sem eiga ekki bíla, þeir borga líka skatta eða útsvar. Og ég held að hugsunin hjá ríkinu sé svo að ríkið sé með flækjukerfið í skattkerfinu en að tekjustofnamál sveitarfélaga séu tiltölulega einföld. Og það er auðvitað hægt að finna svo marga málaflokka sem hægt var að segja að segja að væri ekki fjármagnaðir vegna þess að við tökum ekki beina skatta af einhverjum ákveðnum notendum og hinn þessi þjónustu, en allt er þetta samt fjármagnað í gegnum útsvarið. En ég kom líka aðalega upp til þess að minnast á það og mér er sérstakt að Kristín Soffía Jónsdóttir, hún grípur gjarnan til þess í málflutningi sínum að gera lítið úr þeim sem hún ræðir yfir í borgarstjórn með því að gefa í skyn að þeir séu tregir eða heimskir eða bara vittlausir. Ég vona að hún verði svona með stórmannlegri málflutningi í framtíðinni. En hún brigslaði mér þetta með því að vegna þess að ég hefði spurði hér hvað er borgarlínukerfið, er þetta lest eða er þetta strætó, ég hef oft spurt að þessu og það segir hér á síðu, þessi 2.2 í skýrslunni sem liggur hér fyrir borgarstjórn. Borgarlína hágæðakerfi almenningssamgangna er stærsta sameiginlega verkefni sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Með hágæðakerfi almenningssamgangna er átt við hraðvagnakerfi, Bus Rapid Transit eða léttlest, Light Rail. Í undirbúningsvinnu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu er miðað við að borgarlínan verði hraðvagnakerfi. Það er semst miðað við það, en það er ekki kveðið mjög sterkt upp úr með það. Og ég hef sótt nógu marga fundi oft spurt að þessu. Menn hafa alltaf léttlestina í bakhöndinni, þó þessi miðað við hitt, þá sér maður líka það oft miðað við lestina í þessum umræðum. Það hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, lokið við það að veita andsvarræðu. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúa og svarar hún andsvörum borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það er algjörlega rétt. Fullt af hlutum sem við borgum fyrir borgum og sameiginlegum sjóðum og það er ekkert skrítið við það. En það var ég ekkert að segja að það væri eitthvað skrítið að við varum að greiða fyrir vegakerfið. Ég var einfaldlega að benda á það að það er ekki bílnotendur sem greiða fyrir það í Reykjavík. Það var svar við spurningu borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur sem spurði munu notendur borgarlínunnar standa algjörlega undir borgarlínunni. Þannig að þetta var einfaldur samanburður og svarið var nei. Hluti af kostnaði borgarlínu mun leggjast jafnt á alla, líkt og kostnaði við vegakerfi leggst jafnt á alla, líkt og kostnaði við malbikun bílastæða leggst jafnt á alla. Það var samanburður. Gott að heyra við sammála. Já. Varðandi það hvort þetta sé lest eða ekki, þessari spurningu hefur oft verið varpað fram og henni hefur oftar verið svarað. Hraðvagnakerfi, Bus Rapid Transit, það sem við erum að ganga út frá er hraðvagnakerfi, Bus Rapid Transit og hefur verið gert lengi. Þetta á ekkert að vera óskýrt. Ég hefði stundum bara tilfinningunni til þess að afvegaleiða umræðunni eða draga úr trúverðuleika verkefnisins í heild sinni að vera alltaf að varpa þessu fram eins og að sé einhvern veginn óákveðið og óvissa með þetta þegar hún er ekki til staðar.
Og Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við það að svara andsvari og andsvari öðru sinni veitir Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla með leyfi forseta bara að vitna í þá skýrslu sem hér liggur fyrir, væntanlega nýjasta plaggið í þessu máli og sjálft svæðisskipulagið. Þar stendur 2.2 borgarlína. Borgarlína hágæðakerfi almenningssamgangna er stærsta sameiginlega verkefni sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Með hágæðakerfi almenningssamgangna er átt við hraðvagnakerfi, Bus Rapid Transit eða léttlest, Light Rail. Í undirbúningsvinnu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu miðað við að borgarlína verði hraðvagnakerfi. Síðan sér maður sér orðinu léttlest oft bregða fyrir. Þetta er ekki komið meir út á borðinu svo. Bara í næstu setningu til þessu þá bara segir þetta svona óháð því hvort það verða hraðvagnar eða léttlistir. Þá og á þessum fundum hefur við spurt þetta og ég færi sér bara svipið fjóra í skýrslunni. Að já, við miðum við þetta verið svona vagnarkerfi núna en hitt er ekkert útilokað. Þannig að já, þetta er sérstætt en þetta stendur bara í svæðisskipulaginu en kannski má breyta því. Kjartan Magnússon lokið við það að veita andsvar öðru sinni og andsvörum er lokið. Það hafi ekki fleiri hvatt sér hljóðs. Jú, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, svona til upplýsingar fyrir borgarfulltrúan Kristínu Sofíu Jónsdóttur varðandi þess að sértæku skatta á ökutæki og þetta er úr fjárlögum 2018, vörugjald á ökutæki 7 milljarðar, vörugjald af bensíni 5,1 milljarður, sérstakt vörugjald af bensíni 8,2 milljarðar, olíugjald 11,4 milljarðar, bifreiðagjald 7,4 milljarðar, leyfiskattar á bifreiðar 800 milljónir, skráningargjöld 1 milljarður, svo eitthvað sem nefnt, en þetta er rúmið 40 milljarðar og ofan á þetta má svo bæta óbeinu sköttum svo sem virðisaukaskatti. Eitthvað af þessu hlýtur að fara í vegakerfið, ef borgarfulltrúin veit það ekki. Það var Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans, það er Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta var fín upptalning á þeim sköttum sem ríkið tekur af bílkaupendum og bílnotendum. Ekkert af þessum peningum fer til sveitarfélagana. 0. Ekki 1%, ekki 1 króna, 0. Mikið af þessu peningum fari til vegagerðarinnar sem reka þjóðvegi. Af vegakerfinu í Reykjavík, öllu eru 3 þjóðvegir. Restin af vegakerfinu í Reykjavík er lagt, viðhaldið, að öllu leyti fyrir peninga sem koma úr sameiginlegum sjóði borgarbúa og það er engin sérstök gjöld eða sérstakir skattar sem bílnotendur eða bíleigendur greiða umfram aðra. Þannig að við ímyndum okkur, þannig geti kannski mögulega komið með eitthvað dæmi til þess að skýra mál mitt. Ef ég myndi borga borgarlínuskatt til ríkisins og hann færi bara til ríkisins og síðan væri við að reka borgarlínu í Reykjavík og þú myndir spyrja mig, þú borgar enga sérstaka skatta til að reka borgarlínu í Reykjavík. Þá myndi ég segja, jú, ég borgar borgarlínuskattin, hann veitir ríkisins. Og þá myndi þú segja, nei, við notum hann ekki til að reka borgarlínuna. Svona svipað. Ég er eins og fullkomlega á því að Reykjavíkurborg og sveitarfélögin eigi að fá hlutdeild í olíugjaldinu. Mér finnst alveg fáránlegt að það sé ekki þannig, en það er hins vegar ekki þannig. Þú sem bílnotandi í Reykjavík borgar ekkert meira til Reykjavíkurborgar heldur en sá sem notar ekki bíl að neinu leyti. Það er bara staðreynd. Þá hefur Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við það að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og
Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, svarar andsvari öðru sinni. Minna borgarfulltrúa á að kalla aðra borgarfulltrúa fullum nöfnum og til í. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir var í mótsögn við sjálfa sig. Hún sagði að færi 0 krónur til Reykjavíkur. En í sama orðinu sagði hún að það væru 3 þjóðvegir í þéttbýli í Reykjavík. Það hlýtur eitthvað að fara til þeirra þjóðvega. Þetta er afskaplega einkennilegur málflutningur. Þetta eru mikilvægir þjóðvegir. Þá fara fleiri 1000 bílar á sólarhring. Fleiri 1000 bílar og það hlýtur að skipta máli. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita svara andsvari öðru sinni og... Já, forseti ágæta borgarstjóra. Ég sagði að það færi 0 krónur til Reykjavíkur af því að það er nákvæmlega þannig. Það er Vegagerðin sem rekur þessa þjóðvegi. Þannig Vegagerðin sér það fyrir hönd ríkisins að reka þessa þjóðvegi. Ég sagði einfaldlega að það færi engin peningar til Reykjavíkur til að sjá gatnahaldan einu leyti. Það er rétt. Vegagerðin rekur sína eigin þjóðvegi, Vegagerðin á höndum ríkisins, Vegagerðin veghaldari í Reykjavík, Vegagerðin fær peningarna og sópar göturnar og þvær þær og malbika þær og gerir allt. Reykjavík gerir það við hina vegina, við fáum ekki peninga frá ríkinu til þess. Mér finnst þetta virka svo ofboðslega einfalt að mér er svo skrítið ef við séum í þessum díalóg. Takk. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Andsvörin telst lokið. Þarna var þetta borgarfulltrúi og umræðu borgarlínu einnig í bili. Og við vindum okkur yfir í 7. lið á dagskrá og þar eru lögð fram fundargerð borgarráðs frá 12. apríl. Þar undir eru 2 liðir sem við þurfum að samþykkja. Annars vegar 10. liður sem er svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins til loka afgreiðsla og svo er 14. liður framtíðarsýn hverfisráða fyrir 2021. Og er umræða þetta. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að taka til máls. Við vorum að tala það í rauninni heilum lið. Mjög lengi. Mjög lengi. Borgarlínan? Jú, en Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, tekur til máls. Forseti og borgarstjórn, ég ætla sem sé að tala 21. 14. lið. Ég meina 14. Já, 14. En þetta fjallar hins vegar framtíðarsýn hverfisráða til 2021. Það er mögulega það sem ruglaði mig. Hún sem sé tilkomin út frá samráðsferli milli stjórnkjörs- og lýðræðisráðs og hverfisráðanna og tillagna sem að þar hefur verið kastað á milli og vinnustofu sem var haldin í fyrra. Þessar tillögur hafa ennþá ekki farið í formlegt umsagnaferli en hins vegar hefur verið haldið frekar þétt samráð við fulltrúa hverfisráðanna og þau fengu að sjá drögin og gerðu við þær athugasemdir sem að leiddu til þess að þetta eru lokadrög sem að fulltrúar hverfisráðanna eru almennt frekar sáttir við en það eru líka reyndar þarna nokkrar málamiðlanir og atriði sem að ekki tekin endanlega afstaða til. En stóra myndin er hins vegar komin upp og hana ríkir ágætis sátt. Þetta byggist á því að innleiða svona í skrefum það að hverfisráð fái aukið forræði bæði yfir fjárveitingum og síðan útfærslu á stefnumótun og að þau setji sér sína eigin stefnu og
áætlanir og fái síðan ábyrgð á því að reka nærþjónustu. Þetta tel ég vera í ágæti samræmi við áherslur í þjónustustefnu sem að borgin er búin að marka sér, sem að fjallar nærþjónustu og að færa þjónustu nær íbúum þar sem að þeir eru. En þetta náttúrulega þess eðlis og tímaramminn er þannig á þessum stærri tillögum að ég ætla að leggja það til að á þessum tímapunkti þá fari umsagnaferli hjá fagsviðum og þá við lið 3 til 10, þar að segja aðgerð 3 til 10. En hins vegar að aðgerð 1 og 2 sem að fjallar að setja hverfisráðin í skipurit og að vinna drög að nýrri samþykkt. Fyrstu 9 drög, það fari hins vegar til meðferðar í stjórnkjörs- og lýðræðisráði og það sé þá átt að klára fyrir lok kjörtímabils. Og ég tel þessa meðferð svona í ágætu samræmi bæði við eðli þessara aðgerða og tímaramman. Þetta sem sé það sem að ég ætla að leggja til og vona að það ríki sameiginleg sátt. Takk fyrir. Já, Böður Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þess. Já, stutt borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka Halldór Auðar Svanssyni, formanni stjórnkjörs- og lýðræðisráðs og öðrum sem hafa komið þessari vinnu fyrir hana. Ég held hún sé mikilvæg og þó að núna dragi að lokum þessa kjörtímabils þá er þetta mikilvægt nesti inn í upphaf þess næsta, þó svo að umsagnarferli sé eftir, að þá er umræðan búin að vera mikil. Það er aðeins skiptar skoðanir en það er bara allt í lagi og það er þá bara til þess að taka afstöðu til þeirra valkosta sem að hér eru. Þannig að ég þakka fyrir þessa vinnu og styð þessa málsmeðferð. Já, það er borgarstjóri lokið máli sínu. Við þurfum að greiða atkvæði. Borgarfulltrúar vinsamlegast komið inn í sal og hér liggur fyrir málsmeðferðartillaga Halldórs Auðar Svanssonar, borgarfulltrúa. Hann hvatti sér hljóðs undir 14. lið framtíðarsýn hverfisráða 2021 og við ætlum að byrja á þeirri atkvæðagreiðslu. Ég vona allir borgarfulltrúar séu með. Það er málsmeðferðartillagan svo að 1. og 2. liður er vísað til meðferðar stjórnkjörs- og lýðræðisráðs og 3. til 8. liður aðgerðanna til umsagnar fagsviða Reykjavíkurborgar. 3 til 10. 3 til 10. Já, 3 til 10. Ég endurtek, góðu borgarfulltrúar, 1. og 2. liður aðgerðarinnar í framtíðarsýn hverfisráða til 2021 er vísað til meðferðar stjórnkjörs- og lýðræðisráðs og 3. til 10. liður er vísað til umsagnar fagráða. Og ég ætla að biðja borgarfulltrúum að greiða atkvæði núna, þau sem að samþykki það gefumerki. Þetta telst samþykkt samhliða. Þá þurfum við að greiða atkvæði 10. lið sem er svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins og til loka afgreiðsla. Þau sem að samþykki það gefumerki. Einhver á móti. Það er samþykkt með 10 greiddum atkvæðum og 5 greiða atkvæði á móti, Sjálfstæðisflokkurinn og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óháður fulltrúi. Þá vindum við okkur í 8. lið. Þar undir eru hér áskilja borgarfulltrúar sér eftir bókana.
Þar eru fundargerðir. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 13. apríl, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 23. mars, fundargerð mannréttindaráðs frá 10. apríl, fundargerð menningar- og ferðamálaráðs frá 9. apríl, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 11. apríl, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. apríl. Það verður engin hvatt til hljóðs. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég tek hérna til máls undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 11. apríl og það er undir lið 2 en þar var lögð fram tillaga skóla- og frístundaráðsfulltrúa meiri hlutans sem var svo hljóðandi. Með leyfi forseta, skóla- og frístundaráð felur sviðsstjóra að setja í gang vinnu við að endurmeta gildi og gagnsemi samræmdra prófa í grunnskóla Reykjavíkur. Skoða verði hvernig niðurstöður samræmdra prófa hafa verið nýttar á undanförnum árum og hvaða breytingar þurfa að gera á framkvæmdinni, jafnframt hvort tilefni til þess að óska eftir því við mennta- og menningarmálaráðuneytið að samræmd próf í grunnskólanum verði lögð af en önnur próf og skima nú til þess að þjóna sambærilegum markmiðum og leita verði eftir viðhorf nemenda, foreldra, kennara og skólastjórnenda í þeirri vinnu. Tilvitnun lýkur. Og þetta var samþykkt og þessi sömu flokkar og reyndar síðan Sjálfstæðisflokkurinn gera bókanir þetta og ég kannski veit það er langt á liði á fundin og ég var svona vonast eftir þess að umræði verið kannski klukkan 6 hjá mér, þannig að ég ætla bara að hafa þetta örstutt. Sko, við erum hérna hverju einasta ári að ræða þessi samræmdu próf og niðurstöðurnar séu einhvers veginn ekki í takt og þetta sé tímaskekkja, en stundum er þetta ekki tímaskekkja okkur það sem við viljum gera og mér rekur minni til þess að í borgarráði held ég haustið 2016 hafi ég lagt fram tillögu sem sneri að því að Reykjavíkurborg myndi að minnsta kosti ekki fara fram með gagnvart yngstu deildunum þessi samræmdu könnunarpróf á tölvu, það sem var þetta á tölvu. Ég hef oft velti fyrir mér, veit þetta á ekki við Reykjavíkurborgar, en þessi fyrir nú vantar rétt með Menntamálastofnun, heitir það ekki? Hversu miklu fjárhæð hefur verið eytt í þessi tölvukerfi til þess að gera þessum blessuðu nemendum okkar tækifæri til að taka þessi samræmdupróf sem við erum svo aldrei sammála hvað ég að gera við niðurstöðurnar. Ég veit þetta skiptir bara máli. Reykjavík, við erum stærsta sveitarfélagi, við erum með langflestu skólana og auðvitað gagnrýndi ég 2016 að tölvubúnaðurinn var ekki með nægilega góðum hætti og þau höfðu ekki þessa grunnþekkingu, fingrasetningu og annað slíkt til þess að taka þessi próf. Látum það liggja milli hluta. En síðan þegar við erum ekki að tala samræmdu prófuna þá erum við að tala PISA-könnunina. Þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að það er verið að leggja stað í enn eina vinnuna enda með þetta gildi og gagnsemi samræmda próf og eitthvað. Reykjavíkurborg verður bara dálítið að taka af í forystu hlutverk og ég ætla að vona að það verði niðurstaða menntastefnunnar sem verður væntanlega bráðlega kynnt, sem er búin að vera að vinna þverfaglegt á alla flokka í borgarstjórn, að við bara dálítið tökum forystuna gagnvart menntamálaráðuneytinu og Menntamálastofnun þegar hvernig við viljum hafa þetta. Það er alveg ótækt að vera að eyða tímum og fjármunum kjörinna fulltrúa embættismanna og þeirra sem vinna í endalaust þref þessa hluti sem virðast svo í raun og verulega engu skila nema það við getum þref fyrir kosningar. Ég vildi bara benda ykkur á þetta, ég veit að Skúli Helgason er fjarverandi, þetta hefði viljað kannski fá hann aðeins upp í umræðinu hvernig hann sæi þetta fyrir sér en hversu marga starfs- og stýrihópa ætlum við að fara að stofna með þetta, við erum með vinnu í gangi varðandi endurskoðun menntastefnunnar en samkvæmt öðru leiðir við að setja einhverja enn aðra í vinnu í gang í tengslu við menntamálin. Þannig að takk fyrir. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir,
óháður borgarfulltrúi lokið máli sínu og forseti búinn að telja upp alla fundargerðirnar undir 8. lið og enginn hefur hvatt sér hljóðs. Þannig að umræða telst lokið og þá eigum við eftir að lesa upp bókanir. Og eru borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Nei. Þá gerir forseti stutt hlé á fundi á meðan við göngum frá bókunum.
Forseti setur aftur fund eftir bókunarhlé. Klukkan 28 mínútur yfir 9 og Sjálfstæðisflokkurinn gerir grein fyrir bókunum sínum. Og mætti ég biðja borgarfulltrúum að senda okkur bókanir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hér fyrst bókun vegna framtíðar sínar hverfisráð og bókun svohljóðandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja rétt að framvegis verði fulltrúar í hverfisráð borgarinnar kjörnir beint af íbúum viðkomandi hverfa með sérstakri kosningu. Svo er það næst bókun vegna Eilstranda sem svohljóðandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja hugmyndir Eilstrendur við Gufunes og Skarfaklett en telja að eðlilegt hefði verið að kostnaðaráætlun fylgdi framlögðum tillögum máli. Vegna umræðan örplast skal tekið fram að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur hafa frá árinu 2016 ítrekað lagt fram tillögur að ráðist verði í aðgerðir til að efla hreinsibúnað veittina í því skyni að lágmarka það magn plastagna sem berst út í sjó frá skólpreinsistöðvum fyrirtækisins. Þessar tillögur hafa þó ekki enn hlotið stuðning fulltrúa Samfylkingar, Vinstri grænna, Bjartra framtíðar og Pírata í stjórn Orkuveitunnar. Svo er það bókun vegna borgarlínu. Sjálfstæðisflokkurinn vill nú þegar hefjast handa, þar verði að biðja ritarinn að bæta við Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur óháðum borgarfulltrúa. Sjálfstæðisflokkurinn og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óháður borgarfulltrúi vilja nú þegar hefjast handa við að bæta almenningssamgöngur í Reykjavík með því að efla núverandi strætisvagnakerfi. Með svokölluðu borgarlínu verkefni kýs vinstri meirihluti Samfylkingar, Bjartra framtíðar, Pírata og Vinstri grænna hins vegar að vísa brýnum úrbótum í almenningssamgöngum til óljósar framtíðar. Svokölluð borgarlína er óskýrt og að stórum hluta óskilgreint verkefni og fjárhagslegt feigðarflan. Verði borgarlína að veruleika er ljóst að gífurlegur kostnaður vegna þess mun leggjast með fullum þunga á skattgreiðendur í Reykjavík. Núverandi vinstri meirihluti hefur árabil notað borgarlínuverkefnið sem afsökun fyrir því að almenningssamgöngur í borginni hafi ekki verið eldar á valdatíma hans. Vinstri meirihlutin hefur markvisst skert strætisvagnaþjónustu í eystri hverfum borgarinnar og notar glitríkar glærusýningar borgarlínu sem villuljós í því skyni að draga athyglina frá slælegri frammistöðu í málefnum almenningssamgangna. Kjartan Magnússon gert grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sem gerir grein fyrir bókunum sínum. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Þetta er bókun undir lið 1. Ég fagna þessari tillögu sem hér er fram komin. Mikilvægt að þegar Reykjavíkurborg tekur að sér að veita þjónustu til eldri borgara að huga sér öllum þáttum þjónustunnar og þá ekki síst félagslega þættinum. Félagslega einangrun eldri borgara er því miður staðreynd og hinna vestræna heimi er það risastór áskorun allra þeirra sem koma stefnumótun í reyka samfélag því að félagslega einangrun og vanlíðan leiðir oftar en ekki til meiri sjúkleika. Þeir sem sinna heimaþjónustu við Reykjavíkurborgar eru að gera mjög gott verk og mikilvægt er að þeir fái frekari stuðning og liðveislu til þess að sinna ekki aðeins grunnþjónustu eins og lyfjagjöf, umboðsskiptum og hreinlæti heldur líka félagslega þættinum. Þjónustugerð að hjúkrunarheimila eru liðir í því en betur má duga skal. Bókun undir lið 2. Hugmyndin er góð og hún á að vera framkvæmd til Reykjavíkurborg hefur efni af þessum útgjöldum. Ég tel að miklu mikilvægt sé að koma upp síum og vinna að endurnýjun og endurbótum af frárennslu skolpmálum í borginni meðal annars með tilliti til örplastmengunar í stað þess að lofa að byggja tværnýjar ylstrandir. Loforð nú rétt fyrir kosningar, það vantar í þetta hérna án kostnaðar greiningar. Síðan er ég með 3 fyrirspurnir í lok fundar núna. Ég var ekki búin að ná að sjá þetta frá þér, Helga.
Nei, viltu kannski skoða það? Og hleypa meirihlutanum á að koma aftur? Já, takk. Og þú ert líka eftir að senda með nummer 1 aftur. Já, kannski ég klára að lesa nummer 3, sem er svo hljóðandi. 17. mars 2015 var lögð fram tillaga í borgarstjórn Reykjavíkur sem hljóðaði svo. Í tilefni þess að í ár fagnað 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna á Íslandi samþykkir borgarstjórn að gerð verði jafnlaunaúttekt hjá Reykjavíkurborg sem staðfest verður með jafnlaunavottun á afmælisárinu. Samþykkt var á fundinum að vísa tillögum til borgarráðs. Þann 17. september 2015 var tillagan ítrekuð í borgarráði. 7. október 2016 var lögð fram fyrirspurn í borgarráði og tillagan ítrekuð enn og aftur. 20. október 2016 var samþykkt í borgarráði að undirbúa þátttöku Reykjavíkurborgar í jafnlaunavottun. Í millitíðinni tóku í gildi lagabreytingar á lögum númer 10/2008 jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla, þar sem fyrirtækjum og stofnunum skylt með jafnlaunavottun að sýna fram á að þau greiði jöfn laun. Aðlögunartími fyrir Reykjavíkurborg til ársloka 2018. Ég óska eftir upplýsingar hvar þessi vinna er stödd, hvort óskað hafi verið eftir jafnlaunavottun fyrir Reykjavíkurborg og hvenær það þá verði gert. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa upp bókanir og fyrirspurnir frá óháðum borgarfulltrúa og Hjálmar Sveinsson. Já, Sigurður Björn Blöndal, formaður borgarráðs, les upp bókanir meirihlutans. Bókun. Það skal ég gera. Þegar að lestri er lokið. Þetta er tímamótabókun, eins og við erum að búast, og erum svæðis skipulags samþyktina og hljóðar svo. Tillaga að breytinga á svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins 2050-2040 er mikilvægur áfangi í undirbúningi borgarlínu. Í undirbúningi að borgarlínunni skulum við hafa það. Hún á sér langan aðdraganda og vandaða undirbúningsvinnu. Tillagan felur í sér. Og byggist á vandaðri. Og byggist á vandaðri undirbúningsvinnu. Já. Það er náttúrulega alltaf þannig. Og vandaðri undirbúningsvinnu. Tillagan felur í sér framtíðarsýn skilvirkar og hraðvirkar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Borgarlínan er komin á skrið, því geta allir íbúar höfuðborgarsvæðisins fagnað. Send, takk. Það er Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókun meirihlutans og lestir í bókana er lokið og einnig þessum fundi og ég slít honum. Sveinbjörg átti að lesa 2 fyrirspurnir. Það eru að lesa fyrirspurnir ekki lagað fram í fundi. Ég veist það alveg. Já, veist. Hvað er sendum? Akkurat. Forseti hefur enn ekki slitið fundi. Hér á eftir að lesa 2 fyrirspurnir frá Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur, óháðs borgarfulltrúa. Og það er beðið eftir þeim. Ég kann góðan brandara verkfræðinga. Já. Nei. Það. Við í VFG erum líka búin að semja lag borgarlínuna sem við ætlum að nota í kosningabaráttunni. Þessi var mjög góður. Sleifarlag. Ég er komin Kvöldúlfur í borgarfulltrúa.
Það má líka bíða með að leggja fram fyrirspurnir og senda í forsætisnefnd til dæmis. Það í boði. Gott. Börnin mín verður sofnuð þegar ég kem heim. Núðlur. Þá Birna Sveinbjörnsdóttir tilbúin með fyrirspurnir sínar sem hún leggur fram. Þá það svo. Ég óska eftir að tekið verið saman yfirliti við kostnað yfir aðkeypta þjónustu allra starfshópa og stýrihópa sem stofnað hefur verið á kjörtímabilinu, hvort sem vinnu við þá lokið ekki. Ég óska eftir að svari verið sundleið eftir hvort starfshópa eða stýrihóp sé að ræða undir hvaða sviði eða skrifstofa borgarkerfis fjárhæðin fellur, hvort hafi verið nýtt innan ramma sviðsins eða fengin hafi verið sér fjárheimild. Móttakandi greiðslunnar, hvert var verkið og hver var fjárhæðin. Síðan það fyrsta. Í stefnu skóla og frístundarsjóðs Reykjavíkurborgar segir: skólan, aðgreiningar og sérstaka stuðningur við nemendur í grunnskólum gert ráð fyrir því að úthlutun fjármagns til grunnskóla vegna sérstaks stuðnings við nemendur sem þrennum hætti. Í fyrsta lagi stuðnings við nemendur með almenna og sértæka námserfiðleika vegna raskana á hreyfifærni og mál- og talörðuleika. Í öðru lagi til þjónustu og sérstaks stuðnings við mikið fatlaða nemendur og nemendur með alvarlegar þroska- og geðraskanir. Og í þriðja lagi til skóla sem víkur vel frá því sem almennt í skólu, svo sem varandi fjölda nemenda af erlendum uppruna. Nemendur með þroskaraskanir, erfiðar félagslegar aðstæður og fjölda barnatilkynninga. Foreldrar barna sem þurfa sérstaka stuðning hafa vakið athygli mína á því erfitt sé að fá slíkan stuðning í grunnskólum borgarinnar þrátt fyrir að búið sé úthlutað til skólanna fjármagn í því skyni. Með vísan til þessa óska ég hér með eftir að upplýst verði hvort og þá hvernig haldið utan það hjá skóla- og frístundasviði, hvernig þeir fjármunum varið sem skólarnir fá úthlutað og eiga að renna til sérstaks stuðnings fyrir nemendum með sérþarfir. Skilað til skóla- og frístundasviðs skýrslu hvern og einn nemenda sem með sérþarfir eða skilið heildar skýrslu hóp nemenda í skólanum sem með sérþarfir. Slík skýrsluskil árlega eftir önnum. Takk fyrir. Eins og lög kveða á þá þessu vísað til forsætisnefndar, þessum þremur tillögum til afgreiðslu forsætisnefndar. Fyrirspurnum. Fundi slitið. Klukkan 21:42.